Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam, a hau a lian pil a siam Zomi hi hang. Muhna tawh kalsuan hi lo, upna tawh kalsuan Zomi, Topa muang lametna tawh by faith being full. Kim le pam a namdangte, i kiangah thu um lote, Pasian Pasian a nei Zomite hi. Hong mu hong thei tel mite, thupha ngah minamte hi. Hong ci le thupha ngah Zomi i pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Hello, hello, dam maw Zomite? Ko tuni Zomi Women Power page pen maw, lem lo va daihte hia We Love Zomite page ong na kawm pak ung e. Na hoih sem lo ding i cianga mate ze et nang lut ina a taktak nai 8 a kipan ding ka cih uh pen ong lem thei pak lo ahih teh bangci ding ci ka ngaihsut laitak una We Love Zomite in a page ong kawm thei ahih manin a nakpi takin a lungdam ung e. Tua hina tuni hia live ah ong lut tu laitak mi 118 ten hehpihna tawh share na na meksak un la mate. Na hoih sem khawm ding hiang e. Dena kei kong dawk ma a mawtaw lim khat mu ding nai ve vua maw? Zokhan Khual number 1 ci lian ina ken zong tua pen a khiatna thei nai lo a bang ahi a. Tua mawtaw pen Zokhan Khual a ci mihau pan pia hiam? Bang hiam cih khawng pen dente hiah. So interesting maw? En zong sei winsa, kei nong audience zong sei winsa. Ina dente tuate khawng pen find out toto ding cih dan hena. Lamen vet lopi mate tuni hiah, We Love Zomite page pana live kong khah vat uh hi na, ong etsak a kuamah peuh tungah nakpi taka lungdam. Page ong kawm, makai mate, panmun len khempeuh tungah zong nakpi takin a lungdam ci ong gen nuam ung. Tua in ah patna penpen in ah ei Zomite, ei Christian-te dan mah in ah mate, kalsuan ni in ah hiah, Nuamtung panin ah mate patna thungetna ong nei ding hi ei maw. Amah patna thungetna khit ciangin i hunte zom toto ni. Mic ki-mute kha ei. Ina hehpihna tawh dim a kote nuntakna hong sem khempeuh Pa Pasian, lungdam ung Topa, tuni in ah sun hunte Topa, nuamtakin Topa nangmah nong zawhpih a Topa, hih ci bangin ah Topa nupite Women Power te i makaihna le vaihawmna tawh hih ci bangin ah Topa ka gam ka lei hua ding le Topa minam a dingin ah Topa thungen thei ding le Topa hunte a pia thei dingin ah Pa Pasian ka nuntakna tawh thupha nong pia a Topa, tuni in ah zong ka hunte uh Topa thugen dingte ahi zongin ah Topa thugen nadingte, hanthot nadingte a kipan Topa sepna sa tungah Topa pulak nadingte ahi zongin ah Topa ka hihna bangkim uah nangmah na Kha Siangtho in ah ong makaih ngiat in ah Topa, kote i Topa ci le sa i deih luatnate khempeuh Topa nangman hihte a om khak leh zong Topa nangman ong maisak in ah Topa, tuni in ah ka hihna, ka vaihawmna, ka sepna, ka bawlnate khempeuh uah Topa nangmah Kha Siangtho in ah ong makaih in ah Topa nangman ong ompih ngiat in ah Topa, kote in ah Pa Pasian pilna siamna kicinna khat zong nei lo ka hih manun ah Topa nangman ong zang in ah Topa, ka kam ka muk tawh Topa nangman ong zangsak in ah mi tampi takte a dingin ah Topa thuphate ka suah theih ngiat nading uh le Topa tuni in ah ka hih nading, ka vaihawm nading, sep ding bawl dingte khempeuh uah Topa nangmah na Kha Siangtho in ah ong makaih a Topa nong kithuahpih a nong gualzawhpih ding lungdam in ah Jesu Khrist khat bek min suangin thu ngen ing. Lungdam thu kong hehpihna ong phat uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam lua ei, dena hiah thungen ding Nuambawi in ka mel kidawksak ngam ken ci-in ah thunget taktak ciang kidawksak ngam ahih teh mate nakpi takin ah lungdam ing ei. Ke, mi zong ong tam tektek ta, mi 250 maw. Tuni pen hiah live ah nong lut uh ciangin ah maw, na hoih sep ding ni hi ei ci-in ah mate, cui caw sa in ah ong lut bo maw, Kawlpau tawh ong helh kawmkawm ning ei, Zopau a cik luate pawl pen kei zong thei lo pahpah, ong pusuak lo pahpah mawk in maw. Mi 250. Tuni sumtang tawh kihel ding maw, comment hoih tawh kihel ding maw, ahih kei leh share tawh kihel ding maw, khat sangsang tawh mate kihel ding in ah na lungsim kong khak teng uh na hong un la, ong lut khempeuh in share na na meksak photphot vo. 265. Tua khit ciangin ah khat huhna ong ngen lai ning ei maw. Na lawm na it penpen aw, tu laitak hiah Zomi Women Power ten thu gen ei, zaknop tuak ei, dena a gen Zo Khan Khual number 1 a cih pen bang hiam, mawtaw lim pen. Hih nu hih pan zong thei nuam inteh, kihel nuam inteh, ci-a na upmawh a om leh na lawm it penpente uh mate, na mention vo a min uh maw, hiah a nuai-ah comment box ah na a minte uh na mention sak vo ci hih teng panin ah ong thum nuam ung. Tua khit ciangin ah, sawl tam, a na pen sawl ziahziah di, kei pen na sawl hat pian sa ia zong live kong nong et ciang thei di veu te mate, ka gei a te sawl sawl kha ci dan ah live a teng zong ong sawl gawp mang ning in ah maw. Na hoih sem dei ciang kisawl ziahziah ning ei maw. Tua hi in ah hih live ah ong lut tun mi 300 pha tai ve ka pau sung mate, minute 2 khong ai ve ka pau sung a. Mi 300 pha tai in ah koi teng panin ah ong en nai vuam, nong enna gam uh thei nuam ing ei. Bang hangin ah tua pen thei nuam ka hiam cih leh nunga live a mate, lamet lohpi a India gam pana maw, India gam pana thum in sum ong luh lian ai ve. Mi thum in maw, mi thum in ong luh lian in ah lamen vet lo mate, US teng bek ka sak, US teng bek lametna tawh ka don uh pen India gam pana zong ong kilu ziahziah i cianga tun na muan na suan teng uh, na lawmte min teng na share, hiah, comment box ah na at ziahziah un la, na share ziahziah vo ci hih teng pan ong thum nuam ing. A masa penpen in ah nungkal live a en ngei, a en khaten bel thei nu cin maw. Singapore pan cia, wow, Singapore mihau teng zong lut ziahziah ong muang ung ei. Tua hi in ah nungkal live a en teng in thei ding nai ve ua. A lamdangpi na tampi tak piang mate. Cycle nga project ka nei uh pen cycle guk dong kilei zo. Bang hang mi khat pia bekin cycle khat man a pia geu om e. Tua dan tawh kiciang India pana i lamet vet lo mate aw, India te le ei bangin a huh zaw dinga a kilawm cia i ngaihsut ten zong amau India sum tampi tak mi thum in hong lu ci dan a na lamdang tampi tak hong piang ziahziah e. Tua hi cianga tu kal pen tua sanga na lamdang hong piang zaw ding na lamen hang e. Mate, ko zong hiah hong tu dimdem. nu teng mate man lopi tate zing ciang sang kah ding a lup hun ta cih teng mah. Ko zong hanciam kai ve ua, hanciam a ong tu buang kai teh. No a en ding ten na phone uh hi ci ong en ziau ding pe hamsa na sa kei un la. Ong etsak un la ong share sak un ci zong gen nuam ing. Taki ciang khat ong gen lailai ning ei, kei bel ka gen ding tam lua, tu zingsang lai khat share kai ve maw. Den ciang ciang hi live kipat ma ciang ciang kei ka lungkia pian e. Tu zingsang a Pu Thangpi lai share. Tonzang a te buai lo in a ei buai cih khat pen. Tua pen sun thapai ngaihsun kai ve. Hi Zomi Women Power kei host sem ding. Bang hang a hi dan ang kicial le lawp zel ka hia. Om hi thiat leng. Sum khak khong sem ding. Ai kei le muksan za khong caw nya nya leng sum lut zaw ding. Tun hian live ka khah pen den teh ka live man ma khong a fake account ten ong ko ding hi lel di ai ve ka ngah ding pen. Lo lo se lat ta lo. Ka at kik lian ding thupha ci pa ko ka at kik lian ding side effect pen tua hi zen ai ve. Ong kiko ding lel tak pen kei bang hang lawp ka hia kei a lupna tung khong a Korea movie khong en leng a nop di ven a nial ziau ning cihna khong ka lungsim a om. Tuni hi live khah ding program pen khat zong kithei khol lo den a tuma minute 5 ciang ciang khong a kithei pan e. I zo kei ning Lulun gen ziau ning Lulun bek ken a lawp deuh ei ca amah bek a vei ngiat ciang a i sun kei bek a huh dan e kei bek a helpa dan a ama ding kei pen dau tai khat a kei a kingaihsun e na. Nial ziau mai ni hi mah ei a tu a Tonzang a te a Tidim a te zong buai lo a kei bang lak buai den. Ko thuak ding lel tak a kei bang hang buai cia tam vei tampi tak tuni sun thapai ngaihsun. Ciang a nitak lam zong kei lum hi tiat maw lum hi tiat in a cancel mai ning ka cina ci ziau ning ci pian ka ngaihsutna. Tua ka ngaihsut sut ciang a aw kei dan khat a om kei leh a piang lo ai ve maw cina tha san kik ina maw. Bangbang hi leh kithawi ning ei ci kisil ina makeup khong kizem ina. Tua pana ka thalak kik pen nai 1 khong pha pan e. Tua ma kei ka lungkia e. Tua hi ko dana mate gam a ding minam it a volunteer taka a nasemte i ka thalakna pen bang hiam na thei uh hia? No. Live ente i good comment mate. No i comment hoih no no. A sum 10, 20 nong kihelna no no te uh pen ka thalakna uh hi e. Khat veivei ciang kei a mai pan phu kei in a nung pan a hong kizui zo kei le kei zong ka lungkiat hun tampi tak om mate Zomi nasemte ai e. Gam it a nasemte ai zong minam it a nasemte ai zong lungkiat hun tampi tak om. Tua tengah no a fan te cipak ni a pareitat audience ten tampi tak nong support ding uh zong kisam ci hi teng panin ah tua khat tuni mate ka lungsim ah hong kilo va dai ciang ang gen nuam ing. Okay, tua hi in ah i lawp theih ding in ah nungkal a i sum ngah zah tawh i nasep zah mate bangteng Zomi Women Power ten semkhia cih pen ko a ding ka muan mahmah uh. Hiah U Cinpi in mate aman sum kempi hi in ah amah pen kician lua sum pek khat zong ne sim thei dingte pawl hi lo ama sum hih dan pen a pia kipan a Facebook pan sum lut hi leh tua zah e ahi setset kei bang khat vei ciang a lom a khak in a khat vei ciang man lo aman hong gen zel cih dan a kician mahmah mate accountants lam ah zong a kizang mahmah U Cinpi in detail in ah nungkal a sum ngah zah tawh bangteng sum ngahna tawh bangteng semkhia cih thu shortcut in ah gensak hen aw ma lungdam ei ma. Hello, hello, Zomite i dam tek hiam aw? In tun ma su in hanthot nang piak le kei zong ka tha khawng om gawp ei maw? Ka tha khawng om gawp in ah i nungkal a, nungkal hi kei maw, nungkal sawn a i live lai in ah pen a lamdangpi khat maw, tua ma su ong gen dan mah in ah US pan bekbek a tua nitak a ong piakhia kamciam ong pia pen 35 pha. Ciang India pan zong maw, a sum li pha, sanggamte li pha. Tua khit ciang Singapore pan hi lai, tua khit ciang Sen gam pan hi lai maw, nungkal, nung i live pen bel tha ngah cih taka ngah ung ei maw, in lungdam mahmah ung cih zong ong pulak phapha nuam ung ei. In nungkal a ong piakhia teng khat vei lungdam kohna maw, ko i kong lungdam koh theihna uh pen tua ciang ahih manin ah lungdam kohna in khat vei simkhiatna ong nei kik lai ning maw. Dongno maw, Texas pan 100, tua ciang Pau Sawm Kan Hatlang maw, Orlando pan 100, ciang Gin Sawm Lian 50, Siama Koino 20, Mamoy 50, Haunu 30, Lunboi 50, Lian Tawng RCM 200, ka live sim buang pia den maw, amah zong Doctor Nuampi 50, Masu 100, tua ciang min gen lo maw, Portland pan 20, Naukham 50, Khualno Nu 30, tua ciang Ong Khante 50, tua ciang a Sia Disciple Kap Sian 20, tua ciang David Kam Tuang 50, DS Lalpu 50, Piangpi 50, Jasper Sumpi 70, Siampi 20, Pi Zam Nu 50, Lulu Nu 20, Dal Tawng 40, Pu Sawm Lian 50, Zomi Piang 50, tua ciang min gen lo maw, Texas pan sanggamte khat in 20, SB Dai Kim 20, Hau Vung 20, tua ciang Siama Niang Go Man 50, Yong Chi Lun 20, Nuampi 50, tua ciang Son Pau maw, Arkansas pan in ah, aman cycle khat ai ci ngiat in 1000 ong pe ngiat maw. Tua khit ciang Lia Vung Nu 30, tua ciang Sawmpi 100, tua ciang min gen lo khat mah maw, 40. Tua le India pan a Thang Cin Tuan maw, India sum 10000, tua ciang Siam Ching 2000, Ciang Huai Kok 2000, tua ciang Didim 500 maw, tua le Singapore pan sanggamnu Nuam Boi in 50, tua ciang Ni Boi Sengam pan maw, Sen sum 300 maw, tua teng in ah nungkal in ah ong piakkhiat ziahziah ciangin ah cycle project i neih lak pan nih bek a kilei zo khin hi in ah, nga a kinei hi in, tua lak pan thum lei beh ding a kici pen nungkal a hi dan a i sep khop ngeingai ciang li kilei beh zo maw, li kilei beh zo in ah tun cycle a masa nihte tawh a vek a cycle guk a kipia zo hi ta maw. Tua hi in ah i vekpi a i pankhopna ahih manin ah lungdam mahmah hang maw, lungdam mahmah ung ci ong pulak phapha nuam ing ei. In tua khit ciang tuni tak zong cycle pan a pen ei kah to mate, tun mawtaw a pai ta, mawtaw pen khauh pai mahmah maw. In hi dan in ngaihsun leng ko nupi teng tha tawh bel mawtaw ci thadah, ko cycle nangawn zong baih a sa lo ding e. Hang i pankhop ciang a a piang zo lo ci om lo maw. Tua hi in ah mawtaw tuni tak a i fundraising ding pen mawtaw hi geu ahih ciangin ah i vekpi in hanciam mahmah ni ci zong hanthawn nuam ing. Tua khit ciang ei Zomite ci ni maw, a diakdiak in ah US a omte bang pen piakkhiatna zong kihat maw, piakkhiatna zong kihat in, nidang tawh tehna a kuakua kihat zaw hi ci-in kei muhna maw, lamen ing, in zong kihanciam zaw. In ah i win-ngui lak panin ah i ngaihsut kik ciangin ah, i win-ngui lak panin ah minam ading, tu laitak pen i minam pen hi i siate khawng mate ong gengen dan, emergency mate i gam ah pen a hi pawh a ci ni om hi in ah. Tua ciang Sia Pau Khai in ong gen mate, no zong na za khau tam maw. I Zogam pen, Zogam tun nu pen tu laitak pen a zahmawh dawk, zah dong a, a ci ni a siat mahmah laitak ahih ciang a, nidang a i panpih kei zong tun pen i ngaihsut hun maw. Tu laitak pen a nidang a Zogam ading hi ta leh, minam ading hi ta leh, i panna om ngei ta kei leh, tu laitak pen i ngaihsut a lo a phamawh maw, a kuakua. Hi in ah khatvei vekpi in ngaihsun kik ni. Kum khat a i win-ngui pen 50000 zong hi thei, pawlkhatte 100,000 zong hi thei, pawlkhatte 200,000, 300,000 zong hi thei ci ni. In tua lak pan ka win-ngui 1% ahih kei leh 2%, 3% beek Zogam adingin ka pia hiam ci khat ei le i kisit kik ni mate. In tu laitak a a hi pawh mahmah hun in ah pia kei leng en bang hun a pia nawn ding maw, mailam ah i Zogam hong khangto ding. In amah le amah hong din zawh ciang i huh zawh not kei phial le zong ci ni, tua ciang thu khat ci ni. Tu laitak hi zah ta haksatna namkim gal le sa tawh a om a mate, haksatna namkim in a tuam laitak a i mipihte lawmlawm i et kei leh mate, leitung bup ah buaina tampi tak om mah, leitung bup huam in zong sem zo kei kha mah ni. Ahi hang ei tawh kisai i mipihte adingin ah hi zah ta a hi pawh laitakin ah khatvei ngaihsun kik dih ni cih hong hanthawn nuam ing maw. Ei a tamzaw pen Christian i hih ciangah i biakinn ah pen sumpi i piak pen seh sawm suah seh khat pia, tua khit ciang sumpi tuamtuamte i piak pen mi khat in biakinn ah pen a tawm pen ci ni 10% to 20% kipia ding maw. Tua pen i win-ngui bup i 10 to 20% pen biakinn tawh kisai, biakna tawh kisai a pai. Tua hileh i minam sungah, i gam sungah hi zah ta haksatna a om laitakin e, ka win-ngui 5% ahih kei leh 3% beek e ka pia diam cih mate, tuni in ah hi US a omte hong challenge nuam ing ei, hanciam ni mate. Nidang ciang i gam hong khantoh khit ciang pen en zong i et zawh not kei leh phamawh kei, tu laitak pen a lo thei lo in ah hanciam ni. I win-ngui i 10%, 20% ci ngam kha, i win-ngui i 3 to 5% ta bang hanciam leng maw, tua i project te hi ta leh tua ZDF te i project ahi zong ei a tuamtuam hi Zogam tak kik nading ci ni maw, Zogam phuk kik nading i ci zong maw, Zogam lei kik nading i ci zong tua pen hih zawh loh nading om lo hi ci tuni takin ah, i tha kipia hi ni maw, i vekpi in tha la khawm ni ci tuni kei hun tua teng ci ni, lungdam. Ka lai sai, na sia lua ei, zang nop lua ei. Tua live a en mi 450 in a diakdiak in USA te bang 2000 a lut lo kuamah om lo maw, kha khat 2000 lo tawh a kinungta nawn vet lo in ah. 2000 i 3% zong ci kha mang e. 2% pen na minam a ding, na gam a ding na pia khei a hiam? Tuni tua a ki challenge ahi ve mate. 2% bekbek, se sawm sua se khat khong bel 10% bek ei mite bel citak mahmah maw kipia. Ina i gam a ding, i minam a ding, a gentheite a ding i pia khia hiam ci tuni live ente in na lungsim uah calculate na bawl vo mate. Na income uh 2000 bekbek tawh, mi khat income 2000 bekbek tawh na tuat leute 2% pen bangzah na ngah uh diam? Tua na kipia khia hiam ci tua na ngaihsun ne, na kipiak khiat nai kei le dente hiah mawtaw project ah pia khia lian ding e. Zogam a khuh mah, Zomite i gam a ding, i minam a ding a khuh mah i ca koikoi a na khuh uh zong mate. A hoihna a kizang a i ca hiah ko kiangah hong huh leute zong hong hoih mahmah ding hi ci khat hong gen nuam ing e. Ok, lungdam ei, mi 461. Zomite live kikhahte lakah lawlawse bang bel mi teng dai pian maw, 200 tung ding zong hamsa mahmah laitakin ah ko nupi thilthel li kong tut uh pen mi 470, mi 470 nong et uh ciang bel kipak mahmah ung ei maw taw. Nungak zong hi dek lo hi lai ven nupi e. Ta nga nei, ta li nei khawng hi na. Tua nong et ngeungau ciang pen kipak lua hang ei maw. Tua hi na lungdam mahmah. A share nai lo ten zong na share sawnsawn un la tuni pen na sem khawm ding, na hoih sem khawm ding ang kizawn ding hi maw, na thupha kong hong kihong ding hi. Minam thupha cih pen na suan na khakte, na tate a ding thupha, thupha a dawhdawh a bawlbawl khol, a sit a tuh kholkhol hi uh ci, ci-in ang gen nuam hi. Ok, tua hi leh tun SB Tin maw, ka ni Tin uh zong tu in ah, amah zong Zomi Women Power a active mahmah khat hi in ah. Tuni bang hangin ah mawtaw khat dong ding a kizo i hia? Bangin motivation ei nupi teng ong pia hiam? Tua khit ciang a tua den a ka na le lo Zo Khan Khual nambat 1 bang hang kici hiam? Zo Khan Khual in lu ding maw, ahih kei leh Zo Khan Khual cih pen a min i a khiatna bang hiam? Cih maw? Ong shin pia le teh ut hang e. Ni ci-in khutbetna tawh muang ni leh. Hello, hello. Zomi i dam kim tek hia guai, kibuh loh sawte. Khatvei hih ci bang hang kimusak ahih manin i lungdam maw. Tun kei hong pai kaih ciangin ah bangci zel ding i hiam cih leh, i kammal mah khatvei tha la khawm ni, cimhuai de duh pian in ah, ka omna mun man hi, Zogam, Zomi ka hi hi, nih vei ci masa dingin tua ciangah hih live sungah hong en tengin papi khempeuh in ka omna mun man hi, Zogam zuapa ka hi hi maw. Nungak tengin Zogam liapal ka hi hi, lianu ka hi hi, tangval tengin ah Zogam tangpa ka hi hi, ci ding maw. Nupi tengin Zogam tunnu ka hi hi, ci ding maw. Nih vei ta ci ding. A masa pen ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi, nih vei maw. Tua ciangah nih vei ta ci leng bang ci lel a, nih vei na ci sese. Khat vei a kiza kim kei kha le maw. Tua Zomi ka hi hi zong nih vei, tua ciang, den a i gen mah banga nupi tengin Zogam tunnu ka hi hi, pasal tengin, papi tengin Zogam zuapa ka hi hi maw. Tangval tengin ah Zogam tangpa ka hi hi maw. Nungak tengin ah Zogam lianu, liapal ka hi hi ci. Khat vei mahmah ci khe ngeingai phot dih ni leh. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Tun comment ah zong tua no i ciat ciat na ziahziah uh e, ong at ziahziah uh e. Pel lo, pel lo, tua teng na at khit masiah. Zogam zuapa tam mahmah ei, Zogam zuapa ten dente lungsim kongkhak na hong ziahziah vo ke ni cin. Tua na hong ziahziah dih uh leh. Tua na ci lian vo, kei zan lam thu ka gen ciang man baih thei luan, tuni bel hong ciakciak ding dan hi ina. Bang hiam cih leh, Tu laitaka i hua Zoga ei lo, Zokhankhual cih gen masa leng maw, Zokhankhual tawh kisai pen mi min hiam, bang min hiam cih leh kuan thei cih ding, kuan ummawh, bang hi dingah ummawh, ZOZO pen Zomi ka hi hi a cihna maw, ai diam, Zomi cihna maw, ZO pen maw, Zomi ka hi hi cihna hi in cin, kei khiat dan hi phot ei maw, dente makaite deihna tawh kituak kei leh la amau dandan cin hi in la, Zomi ka hi hi, tua khit teh khan a cih leuleu pen i khan sung, i dam sung mate, i dam sung, tua bek hi lo, ei khan khit cianga ei khang pan kipana mailam khang tampi a ding khualna maw, khual cih ciang khualna hong hi phei pah ei maw, Zomi ka hi a, kei khan sung le mailam a ding thu lianpi khual in ah, khan khual in i tu i ta khang dong ding maw, cih dan khata Zokhankhual a kici hi in cin, tua pen dente bang hong suak diam, mi khat khawng zong hong suak thei maw, van khat peuh zong hong suak thei in, tua pen surprise sak mahmah ni in la, tua hi phot in cin, dena mah suang dotna kei kong khiat thei a maw, Zokhankhual hi phot ei, tuni i thumapi ding maw, na ciamteh vo, comment ah zong Zokhankhual na ci pah suk zeizai phot leu te zong hoih sa lai ing. Zokhankhual, Zokhankhual na at suk ziahziah lai vo phot in. Hi na, tu laitaka i vai dena U Cin Pi in gen mah bangin ah, i gal i sa i haksatna teng bei le zong hih nupite nasep pen i tu i ta khang donga Zokhankhual maw, pai toto dinga i nasep lianpi tampi tak hong om to lai ding, maban ding lian mahmah in ah, i na hoih sep ding tam sansan ding ahih manin ah, tuni in ah a kuamah peuh hong zawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu laitaka ko pitek phialphial ta ci ni, kum 40 tung siah lam te pawl in ka ngaihsutna uh zong manlang nawn lo, ka kam uh zong manlang nawn lo, a na khempeuh ahi cipi hih banga hong tu phiphiai huai phinphen si zena mate, hong tu phiphiai teng pen ko a ding zong hi, tu le ta khang a ding zong maw, ko i ngaihsut theih zah tawpa kong hanciamna uh hi in, tu laitaka nungak tangvalte, naupang laite, a suaktungte, hong piang lai dingte a ding ngaihsutna lianpi tawh hih ko bangmah thei lopi, Zolai pai takpi nangawn zong kiciana thei lo cih zah khat teng pen hong kipankhia hi in, mailam ciang no khangthak ten ah a hoih zaw sem, a hoih zaw sem a hong bawlto dingin ah ma hong panto lai ding. Tua ahih manin tuni takin a diakdiakin ah tangvalte aw, hong zawn ing, ko na maivuai hi dan ah hong awng tuaituaite mate, i hate zong kim lo nawn lo ahih cianga khat veivei ciang i aw bang hong siang nawn lo e. Cih dan khawng hong hehpih dingin a thang pia ding maw, in ah den cianga i makaite hong auto dingin ah a kisam bang sep to uh teh, ei, dena na ci uh maw, Zogam tangpa ka hi hi na cihte pawl uh, no tua tangvalte nungakte bang diakdiak in ah tampi taka nong panpih kei vua le ko na nute uh na mai sum lo ding kei uh ciang vua maw. Tuni tak pen a dikah nungak tangval a hong ngen kha na om vua le tuate pen pel lo in hong kisung se masa un cih zong hong gen masa nuam ing maw. In ah tua ahih manin ah ko nidang cianga bang khat zo nawn lo ding kei uh ciang vua, tua hih i Women Power te pen tua khangthak ten, nungak tangval ten, hong pai lai ding nungak tangval ten zong idea nono hong pia thei maw. Women Power cih cianga nupi teng kipawlna hi khin tuan loin nungakte zong nong lut nop vua le hong welcome veve ka hi uh maw, numei khempeuh hi lelei maw. Nungakte bang hong lut dingin ah idea hoih nono neiten zong hong pia ding, tua hileh makaite thapiakna maw, thapiakna makaihna nuai-a i om zawhna in pen sum le pai piakkhiatna bek hi het lo in ah, ngaihsut piakna hi dana live cianga comment hoih tawh thapiakna ahi zong, tun kei bang ci leng hia Women Power sungah pen member khat kai ve maw? Member khat hihna tawh i makaite tha i piakna a hih dana ong pau zel, a lut zel hi na. Tua mah banga ei i nungzuite lam pan zong maw, i makaite tha a nem cianga tha i piak theih nading tampi tak om hi na. Tua dan mah a i kipat toh kei leh i makaite bek hihsak leng, gelsakin semsak bawlsak leng dena lungkiatna cihte khawng ong lut lua e maw? Den mahmah zong i zetna lianpi ong lutin ko zong ahi thei teng live kong khah mah vua maw? Nakpi taka thu ngen in ah kisiangsuahna cih dan khawng, a setkan pai nangawn ah zetna ong lut, thadahna neng, thusia lasia neng tawh ong lut cih danin tuate khempeuh pen ko bekin nawk zo lo ding, nang thei lo ding, nang zo lo ding ko man un ah tua khangthakte ong lamen mahmah ung, Women Power sungah khangthakte ong nak lamet mahmah hi ung ci zong ken tunin khatvei ong gen nuam ing. Ina, i tua ciangin ah, hua inn lama om i Zogam nungak tangvalte zong ko hih lam panin ah nuten ong na muang mahmah in ah, note a ding thu ngetsakin ka theih tawp uh suah in ma ong pansak in ah, ka na om uh tak ciangin note tungah keute khamuanna om in note i sep zawh zahzah le note i mainawt zawh zahzah ko nute i lungmuanna le khamuanna bulpi hi cih zong na na ciaptehsak le uh cin, gentehna bangin ah na, no pen bang lo khat liam le bai in om leute zong ko a ka lungtang uh maw? A kisat zan phim in ong sut mah banga a na na pahpah ahih manin ah, nungak tangvalte zong i nakpi takin ah Pasian zahtak kawmin ong hanciam un, note tungah kote lungsim kinga hi cih zong ong gen nuam lai ing. Tua khit tak ciangin ah i sum le pai pen, hih ciang tung hih cianga maw, ei bang ei nupite deuh diakdiak bang na kisem lo, mi dana ban le ban khawng sumah kikhak thei zialzialte zong hi lo, ban kat zong kikem kim lo, na kisem lo, sum kinei lo. Ahi hang pek khat, pek nih, pek nga bek ahi zong maw, i tua, a zir khawng pana kikhak ding hi leng lama i zumhuai ciaucuau mi a buai huaisak kei, pek nga bek pe nuam tentan mah hi veng, kihel nuam tak hi ngei, ahi hanga la sum tanga nei. Mate, innkuanpihte kiangah ong khaksak lete zong, ong khaksak in ci leng zong tua pek nga 10 lawmlawm cih khat khawng tawh piak zawh loh i thuahthuah sangin a maw, a munmun ahi Women Power sunga member om khempeuh makaite bek hi tuan lo, member om na theih khempeuh uh tungah pek khat, pek nih, pek thum, pek nga, 10, 20 pan kipan ahi zong cash zang zaw deuhte maw, na ap ziauziau lelleute, na ap ciauciau lelleute, pel lo, pel lo a ko member-te khempeuh un zong makaite tung na tun sitset ding hi ung cih zong hi tak pan khat vei ong pulak nuam ing. Tampi takte banah hua Tennessee pan tua dana kong gente tungtawnin ah TL Tawino kiangah bang maw, gentehna bang hi leh ei, banzang khol lote pawl a ding ai maw, tuni a kong gen pen. Ina pek nga tua, tu kal ina i hua pa mah, lotion khat deih ci ni ei gentehna. Pek nga, pek nga man ai leh tua va lei dinga va pai ina ngaihsunsun in na lungsim khawng lawn na va tom kha leh hih lotion pen tu kal in i pek nga man lei leng, lei leng ma kal nih sung kikhom ding ina, tua kal nih sunga pen, kal nih sung kikhom ding, tua kal nih sung pen kei zang lo in om ning inla, hih ka pek nga pen Women Power a ding ina pe ning e, tua taka cash tawh kipia thei ci mai zumhuai kei ci lel ding ina maw, tua a cash pen va pe ziau ding. Member khat peuhpeuh tungah tuate ong pe lelleute zong, pel lo, pel lo a makaite tung na tung ding hi cih ken hi tak panin tua zong ong pulak nuam ing ei maw. Ina makaite thapiak theihna i cih pen nam tampi om a, tua i tuan, tua dana na ngaihsut uh sangin ah tua ci zaw deuh un cihna zong, a hoih mahmah lama ka na lak uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim khawng a buai ciang, masa ding peuh kinunun in, a nunung ding peuh kimasak kha thei ahih cianga, ngaihsut piaknate zong ko deih mahmah hi ung. Tuni takin a diakdiakin Zogam tangvalte pawl, den khawng ciang na min khawng uh hong kilawh khak vat le zong kisungsia mahmah unla. Tua ciang hiah member te na, i paipaina ah, i kikhopna nengah ahi zong khua sungah mai ngap peuhpeuh kiangah ei, pu aw, pa aw, tangval aw, lawm aw, gual aw, ko fang sum kisam ung ei maw. Ai kei leh i mawtaw lei nading, koizaw khat peuhpeuh hong pau-an dih aw, pek khat pek nih kong cih khak bua le kuaman zong na maizumsak kei un, damdam in hong paipai ding hi. A munmun pan Malaysia ahi zong, Aussie pan ahi zong, gam tuamtuam a Kawlgam, Vaigam dongah maw, hiah, USA gam sung mahmah zong member khat peuh in hong cih keuh le pen hong na maizumsak kei un cih zong hi tak pan khatvei a kicial nuam hi hang in. Tua ciangin ah bangci dia, i makaite pen khat veivei tha, a tha uh na zawm thei maw, a tha uh zong na nem thei ahih ciang tua ciangin ah kim le paam panin ah nakpi takin ah i pan khuapa tha i piak ding, lunggulh mahmah hang cih kei kiang pan tuni takin hih teng hong gen thei hi ning inla, hiah, i comment te ah Zogam zuapa ka hi hi cih khawng a tam hia, dena i hotte. Tam cih taka tam ei, dena a at teng pen a min kisim kik ding e. He, Zogam lianu ka hi hi, Zogam liapal ka hi hi, Zogam tangpal ka hi hi cihte. Hih mawt, hih Zokhan khual tungtang a pen tangvalte bang na min uh hong kilo setset kha ding ai maw, dente hong kilo setset leh na ready ziahziah maw cih khat maw. In tua Zokhan khual pen a khiatna Zo pen Zomi ka hi hi a cihna maw. Khan cih pen i khan sung, i dam sung maw. A khual cih pen mailam saupi ding khual hi, women power pen, bei nawn lo ding. A khang a khang a kizom to ding. I ut penpen in tu laitaka i buaipihpi, i gal i sa vai hong veng le zong vai sah to semsem ding. Na, i nasep dan hong zai semsem ding. Maw, a khang a khang a kikhom ding hi na, den ciang Zokhan khual zong, hong kimu biangbuam in cin maw. Tua ciangah deng ziahziah ni ai maw, tua Zokhan khual nang maw kiphasak tak ci ding hi na, deng phei ziahziah, deng phei ziahziah ni maw. Hi ven, hi ven. He, hi teng kei lam pan hong gen ning ei, tuni tak bang ka hun hong sau zen ei. Lungdam lua ei, ni cin, kicing mahmah mate, zak nop mahmah, dena amau ngotsak teng, dena at ziahziah teng pen dente thasan ziahziah dih hi hang ei maw, thasan ziahziah dih hi hang ei. Tun kei kiang bang sum hong lut ta maw, ka min hong gen ken la, tua zah, tua zah ci hong lut ziahziah ta na, tuate pen dente sim vet ni na mate. Hong lut ziahziah lai ding a zong lamen hang in a, messenger min gen nuam lo. Silent Zomi zong nak tam lua. Pawlkhat ten ko a bel silent ko pawl tam lua. Silent Zomi tam zaw lai e. En ziau leng kithei maw. En ziau leng kithei hi ziau le le na khat limlim. Tua live ko zaw en ziau leng kithei e. Tua dan hi na, Zomi tha pia tam lai mahmah, lungkiat ding hi vet lo mate. Lungkiat ding hi lo, thasan tektek ding. Tun Zokhan khual number 1 tuni zan a i vek a live mi 437 om i ve a. Khat vek a gen na, na dollar 10 ta bek kheleng zong dollar 4500 bang a kingah to ding cih dan hi maw. Tuang dena ka en le a share pen 200 val bek om pan. Mi 444 in tu laitak en ahih ciang a, a tawm pen 444 in share ding ut hang ei maw. Na share sawnsawn lai vo. Hih pen na hoih sepna hi ei mate. Mi gensiatna live hi lo, hih pen mi kona live hi lo. Zogam tangvalte a ding mawtaw khat a kizongsak ding a ko nu teng hiah hong tu hi ung ei. Ko pilna siamna hang om lo. Mate khaini bung group khawng, some women power group khawng ciang kiko ko hi na, tuang a no hi dan a tha nong piak lingling uh ciang ko tha ngah mahmah e mate. Hong kiko kawmkawm a ka hih uh pen cycle guk a lei zo hi zen ung ei. Cycle pen maw, a thak sinsen pen maw, ko lei ciang bek a om dan hi tuak lai, tu laitak a thak penpen ko a te. Hi na ko Zomi Women Power ten na tampi tak sem khin maw. Tun Malaysia zong, homeless innkuante zong hun khia zo khin. Cycle guk leisak khin. Zogam nungakte mate a kitangsap mate, underwear a kipan a so mate basic thing khawng zong a kileisak ziahziah kha sum, kha sim a ko le ko ka kidot uh. Tun mah a lamdangpi e, ken mang nunga zong lai khat a ding ei mate. Hi Women Power Group sunga kha sim a don khawng pen ken la, ei ngah ding la hi khol lo, le lai ca kin khol lo a ka koih hi na, kei piang nop zah pia. Hi na, Kha khat 200 300 khawng om inteh ka cih leh nung kha. Aya, U Cinpi in list ong khiat, ong khah leh 800 val bang om mawk e. Mate hin, Women Power Messenger group khat pana mi 100 khawng bek om kai ve ua, tuang a tamzaw Kawlgam lam, Malaysia lamte khawng mah ong pia dinga zong lamen lo. Ko US sunga te hi dana mi khat in 50, mi khat in 20, 10 ka piak uh pen dollar 800 kingah zo ei ve. 800 val bang ngah inteh tuang kha lai-a 800 hi ta ina. Tua pen monthly a ka luna uh maw. Zogam a ding, Zomi a ding cia ko nu tengin ka piak khiat uh pen kha khat 800 phamawk ei ve. Hih pen nupi 50 pan 100 kikal ka thutuak uh ka sep zawhna e. Tua hi cianga Zomi volume tam mahmah, i thutuak a tuni zana pia kha ziahziah leng mawtaw khat bang hang pia zo lo ding. Ei a mawtaw hoih penpen a tuang zihziahte ve US ah ahi a. Mawtaw bangzah nei no inntek a ngaihsut vo. Ei mite tuan mawtawte a hoih penpente hi lai ei. A tawm mante khawng a kideih nawn hi lo. Tun pen a tawm man piante khawng kuaman deih nawn lo. Latest model. Mate a model, tua khit ciang a mawtawte khawng pen 0 mile khawng en tuang hi thiat e. Tun, i don ding, Zogam tangvalte a ding pen, mawtaw lulun, nang na mai ong hong pianpian uh le maw. Mipi a cim loh nangin a ken zong a question tuamtuam tawh ong dong khawm ning ina maw, talk show dan ina. Tun mawtaw en mawtaw leisak ding cia gel i ve maw. Tua i leh, i leisak ding ten mawtaw nei lo maw, ai kei leh bang hanga leisak ding kisamsa. Hih project ong piang khia. Hih project pen a tunga ei zong kingaihsun masa het lo mate. Ina cycle ciang hina sen khat i kahtohna hang bel dena lawmte ong gen mah banga, mipi tha teng mah tawh. Ina i piak nop nak leh mipi in zong pia nuam mahmah venven ding mate. Comment te ah zong mawtaw ong vaihawm to un cih teng mate. Ina Zogam tangvalte in zong mawtaw kician nei nai lo. I gam sunga a ven nadingah cycle bekbek tawh zong hi thei sam lo mate. Sane yei kha a puak uh ciangin mawtaw mah ong kisam veve ahih maninah cycle a tainta le mawtaw a tainta kibang thei lo ahih maninah hih pen leisak lehang amau zong nak lungdam mahmah ding hi cinah, hih bang project nei un cin i genkhiat ciangah nak lungdam lo mahmah uh mate. Amau zong na a lungdam a ngah dingte zong tun kuaman nong piakkhiat lian nai lo huang. Zogam tangvalte a ngah khin dana a na ngaihsun uh hi maw kai ve. Tua i cianga eite zong a nak piakhia nuam lote hi hang mate, Zomite i kipumkhatna lak lehang, i gam sunga gam venga om, i gam cinga om tangvalte nuamtuam na sa mahmah ding le phattuamna lianpi na ngah ding hi cihna tawh hih project ong kipankhia hincin, tua hanga number one kici mate Zo Khan Khual dena Cin Lun in ong gen khin ta ina. Neih man sangin a phal man le it man a ong kipiakkhiatna tampi ong kingah ding ahih maninah mailam ah hih bek tawh zong hi thei, hi lo thei ahih maninah i min mawtaw ahih zenzen hangin min mah vawh ding. Ong piakhia dingten zong amau a sumval a neihval ong piakhia ding hi peuhmah lo a mate. Zomi a it man, Zo khan a khual maninah, Zomite khan a khual maninah ong piakhia ding ahih manin hih pen Zo Khan Khual number one ci ni cih tawh a kibang khat hinah, a neite in zong a kisap leh Zo Khan Khual nambat khat ken tavuan ong la ding ci le zong kithukim mahmah ding hi cih mate. Inah personal in zong kipia zo kha thei ding hi pen i phal nak leh mate. Mi pen neihna sangin phalna tungah kinga zaw ahih maninah i Zogam a ding ma pangkhawm nuam tekte a dinginah ei palai hi lel lehang mate, en palai sem lehang amau zong a deihna mun va tu lianlian ding hi cih lametna tawh hih project ong kipankhia hi. Lungdam lua. Ke break phot ziahziah ni, sum pen comment ang kipia ziahziah ta maw. Nakpi takin a lungdam ing ei. Tuni sum pia teng pen a min bangza vei ta ong lawhsak ding ka hia guai. Lamen nai vet lo, a kidong nai hi vet lo pen tun comment a mi nih mu ing ei maw. U Cin Pin mi bangza mu hiam thei lo, ken bel mi nih mu ing ei. Do Khan Mung in dollar 25 ci. Ken zong mi mu ing ei. Ok, Do Khan Mung nakpi takin a lungdam ei maw. Nakpi takin a lungdam. Tua khit ciangah hiah Banzal Kap No ci, kei zong RM 500 tawh ong kihel nuam ing ei ci. RM 500 pen dollar 150 bang kha in ci, tu laitak Malaysia te sum ci kah mahmah in maw. Tua in a Malaysia pan a zong kipia thei ziahziah ei maw, nakpi takin a lungdam hang ei. Hih dan na hoih i sep ciangah maw, no hih dan a nong kihel uh ciang kei bang maw, Dena ka thadahna teng bang tun a lai sai tua lai thadah lo ni na, na ready khol leng cia ba. Tun kisik sansan kei, kei bel nitak tunga thadah kei a cancel mai ning cih dan khong hi kei cia maw. Tua hi na lungdam mahmah e. Tua hi le, tua le, banga. U Cin Pin na na ciapteh sak o le mate. Ken bel comment pawlkhat pen maw mu lo thei kai cia maw. Mi nih mate no kiang e a kidawk beh om hia? Cin Lun in a, Cin Lun le U Cin Pi hong kituai leute maw comment at ding. Cin Lun nang hong etpih o le, tua comment te maw. In ken he thum hi tua India pan tawh maw. India pan ci Malay pan tawh thum maw. Vungpi zong 20 ci pai. Vungpi he, Vungpi 20, Dokhan Mung 20, ciang, Malay pan 500 maw. In tua ciang hi tengah, tua kong gen sawk pak tet nop a. I Zelle tawh maw, Zelle pen bel zomiwomenpower@gmail.com hi pah in a. Tua Zelle tawh nong khak khit uh ciang, ko sunga khat peuhpeuh maw, i message tawh, i kei ka, ken tua kei hi, tua hi maw, i ka Zelle min tua hi ci khat zong hong gen thei lai leu sin lungdam mahmah nung ei ci, hong gen, hong zasak lai ning ei le. Ka lai sai hia khat, tun mi thum maw, dena ken khat mu lo kai ciang a, U Cin Pin hong gen khin tun RM 100 ci leuleu ei khat in maw. Ngaih lang ci ei nakpi takin a lungdam ei maw. A zah 10000 ZDF ten thupha hong piak dan in a, a zah 10000 na at. Betna tawh muang ni ei. Na minam, na minam na panpih nading, na gam hoih nading na panpihna hang a maw. A zah 10000 na at kik limlim un ci-in a ko nupite mate Zogam tun nute panin a thupha hong pia ung ei. Ke, khat hong lut leuleu, Ngaih Mang dollar 50, Zomi Women Power pan hi ei. Nakpi takin a lungdam. Lungdam lua, lungdam lua. Tua le kei Khual hong dawk khiasak di ve, bua le. Zo Khan Khual zong lak kawm, ka gei a kidawk mai, kidawk mai, kei gei a kidawk in a. Ok, Messenger pan a min gen lo ding a maw. U Cin Pin na ciamteh pau kei piak ding ci ni ei na mate. Min gen lo ding in a dollar 30. Hi na, ka min hong gensak ken ci maw, anonymous khat panin a 30 kei kiang lut in a. Hong khak nuamte, min gen nuam lote zong, kei kiang personal a zong message thei a. U Cin Pite, mate a, Lulunte kiang zong message thei ci-in a hong gen nuam ing ei maw. A kidong nai lo, tua thu pen ko mah ka gen nopte a gen man nai lo, tua pen tun sum hong kipia ziahziah cia lawp lo ta ci dan hi lo maw. Bawi Mung zong gen pak o. Bawi Mung a zong. Khupi Muan Thang pa a 50 nga te maw. Wow, Khupi Muan Thang pa ci ken zong simsak kik tektek ni kei. Sum a pia zo lo ten zong maw, like na meksak ziahziah vo. Tuzan pen maw, en hi i sep i bawlna khempeuh pen history maker. Kei ka ut pen maw, kei pau in na khempeuh ah cikmah hun ah a piang ngei nai lo pawi khawng a nopci mahmah ci khawng kei ut e. Tua dan mah in a tuni zan i mawtaw man pen dollar bangzah? 15000. Ka lai 15000 ciang ciang pau kei aw, ko biakinn ah bang e na gen. Ni khat ah ka don ziau uh teng khat le lang kingai ven biakinn khat. Hih pen leitung bup Zomite nong et pen bang hang a 15000 ngah zo lo ding hiam? Mate i upna pen sangsak mahmah ding, 15000 i ngah ciang bek in a i mu ding hi a ngei maw? 15000 ngah lo in a tuzan live kikhak lo ding hi ei. Ok, hiah Lun Bawi, kei zong 50 ci ei maw? Hi Lun Bawi pen Korean nungak a bang khat hi, a mel hoih mahmah. Zomi nungak ahi hang Zomi a vei mahmah, amah pen Tonzang lamte hi in a, gam sung i hamsatna teng a man thei ei ciang vei ci taka vei hi. We Love Masu group te hi in a nakpi takin a lungdam ei. Hiah live a hong en den a, a awng ziahziahte mate Zomi ka hi in, Zogam tangpal ka hi hi a citen zong at ziahziah vo. Hiah Zolia khat in dollar 50 at ahih ciang a maw, dollar 50 nuai bel hong at kei vo mate. Zolia, Lun Bawi in hih Zomi Women Power live sial a hong kihel den ei maw. A kei nunga zong pia khin tuan a ci kei vo. Hih den a U Cin Pi gen dan a i Zogam tun nu a na mawh dawk laitak mate. Tu hun ma mailam ciang a huh nuam ing ka hauh ciang na ci uh leh tua ciang zong huhna kisam lo thei. Tu laitak hih mawtaw khat 15000 i lei ding laitak mate. Mailam ciang 15000 na khak hang tua mawtawte kilei thei nawn lo thei, kizang thei nawn lo thei. Tun i lei ding mawtaw lian pen a kizang thei ding lian mate. A kizang thei ding lian, a kituang ding lian mawtaw, a zang ding mi om. Tua laitak a kilei ding hi in a, hong kihel ziahziah un cin hih teng pan hong sam phapha ing ei. ML Tuangpi in, Zokhaipa in 50 ci ei ci, Zokhaipa ken mu lo hi lai ve, tom ve. Khupi Muan Thang pa na mu na? Mu mah. Gen khin ta. Zokhaipa pen ken zong mu kha kei mah ing ei. Zokhai pa in aman hong atsak ai tam mate, Zokhai pa in 50 ci ei ci a hong gensak maw mai tam. Hong gensak hi. Oh, hong gensak maw, okay. Zokhai pa tungah zong nakpi takin a lungdam ei le, 50 hong lut beh leuleu ei. Hong lut ziahziah mai ei mate lamdang ei. 15000 tuzan pen. Hunpi pai nai lo maw. Mawtaw khat a kilei ding hi. Hunpi pai nai lo a, a sum tawh buai hi tai. Hi ve. Hunpi pai nai lo. Zokhai pa bel, Tennessee pan hi ngiat in ci ei. I gen ding teng bang mangngilh gawp ta ngei, sa kha lo tai kei tai potpot e. Lungdam lua. Kei i mah hi e, i lunggulhpi thupha lianpi ci te hi e. Hi ven, hi ven. Thupha ngah hang ei mate, thupha ngah kisa hang ei. Dena lungkiatna teng tangvalte zong a lungdam si tawh mate. Lungkiatna teng cycle i leisak ciang a maw, Zogam tangvalte bang dan lungdam cih pen a taktak bel Niangsen Zomi hong lut man le gensak nuam maw, tua nga themkhat introduce in a Lulun in nang bel video khawng man khawng na mu nai ciangin a maw, koi zah ta in a amau tha nga lungdam hiam cih khat themkhat nong gen thei dia. Ka zi in a cih tua sim po. Ka zi in a. I sim ma in a, i gen ma in a, a piakhiate gen lai phot ni, zazen ei ve. Oh, ya. Elem Lian in a, ka zi in nung a 50 hong piak, kimu lo dan hi, tun 100 hong pia vet nung. Ei, ci ei. Oh, Elem Lian in a. Elem Lian, 100 ci ei. Ka zi in nung a 50 hong pia mu lo. Ci ei, tun 100 ci ei. Ka lai. Sum a piate lim maw, love, love na na pia ziahziah vo, love, like. Love na piaksak ziahziah vo. Love, love na pia ziahziah vo, love. Na share ziahziah vo. LM Lian. LM Lian maw, ken LM Lian hi. Tua khit teh, tangvalte lungdam dan pen amau live na en a lung uh dam lua mahmah, um mawh vet lo maw. Tua zah i ngah ding a, a cycle mit a mu om lailai maw. Mit a mu ciang nak lungdam lua, cycle a nei nai lote in a, amau tun nuam taka mi a, a kawmkawm pen kawm kul nawn lo hi ta, tua guk teng tawh mate, nasia mahmah hi. Cycle guk hi zo cih pen nasia mah hi hang e mate. Australia panin na zong maw, kei kiangah message hong lut, i kipat lian ding a, min hong na gensak kei un, dollar 50 ci lian ei guaite. Wow, Australia pana dollar 50 ci ei leh. A min nong na gensak dah un cin maw, dollar 50. Live kha, kipat lian le message hong lut, nakpi takin lungdam. Aman zong na en in teh ci, lamen ing, nakpi takin lungdam. Tua khit ciangin a, hia a lai, ML Tuangpi in a dollar 100 ci leuleu ei. Bang ci. Tangmungpi ci mate, Tangmungpi a ding. Tangmungpi a ding. Tangmungpi in 100 ci leuleu ei ci mate. Dena Zokhai pa bel, U Zam Pau hi ngel in ci ei, Tennessee ah nakpi takin lungdam mate, Zokhai pa 50. ML Tuangpi pen amah pen a lai pana min na gensak zel dan hi inteh mate. Oh. Ok, tua le maw, ken hong sim ning ei, ka muh loh teng hong sim vo maw, i pau cianga aw teng aw kai cia maw. Vanlalmanga, ken 50 hong ci vang ei ci ei maw, Vanlalmanga, nakpi takin a lungdam. ML Tuangpi dollar 100, aman Tangmungpi a ding hong cih pen zong lungdam. Tua khit cianga hia Rebecca Muang in aman pin thau kik in a maw. Cin Lian in zong 100 ci ei ci, kei kiang kidawk lo, pin a thau ciang bek kimu maw. Cin Lian in zong dollar 100 ci ei ci mate, a Cin Lian a na pai kik leute maw. Cin Lian in zong 100 ci ei ci. Tua khit cianga kei kiang khat hong dawk leuleu. Niangnu, kei zong dollar 50 ci ei. Niangnu dollar 50 ci. A ciamtehte, U Cinpi dan a account hen lo ten beh a zo di lo. Wa Lulun te pawi la Lulun ngam gawp di ta tun beh U Cinpi om ai ciang muang i ngei maw. Na, na, inn nih nei hang ei. Ong sim bo ken na an ni ngei he. Hi mah ei, dena Cin Lian 100 zong om mah ei, lungdam lua hang ei. Ka sim man lo om le tua dana huh, nong huh nau napi nong thausak kik vo maw, bang hang ci le comment khempeuh pen dawk khol lo maw. Comment pen ki-at ziahziah le kidawk lo, ko a me phaute zong tua dan mai kam comment mu lo cia mi a nuak kei ven, tua dan ai cia ka muh kei zenzen le. A na na hihsak o. U Sawn Pau in kei zong dollar 100 ci leuleu ei, bang ci di ei, pawl khut beng ziahziah vo. Na ni ei, Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih mah ei. Mate Sawn Pau. Dena ko thu ngen a ki-ap ziahziah e. Dena Lulun bang thu a ngen ziahziah a kap dek. Bang hang ci le ko ka live uh khah thei lo e. Ka Zomi Women Power uh kisia. Ka page uh kisia cia kikhah thei lo. Tua hi cianga We Love Zomi pen a ready a om ai ciang ka zat uh hi ei maw. Hia zong khat in, oh, okay, mukhin ta, Sawn Pau a pen mukhin ing ei maw, Hap Happy Thang maw, aman ong pin thau kik in a, na mukhin ing ei. Sawn Pau pen ong pe zen le kilawm deuh mate. 1000 hong pe pen ai na. Nunga 1000 hong pia pen hi le kilawm a ci mah kai ve. A min kibang ahi kei le maw. A mel zong tua dan mah hi Sawn Pau pen maw. Oh, lungdam lua hang e. Nung khau a. Lungdam taktak ei mate u Sawn Pau. Cycle khat hong lu pen zong amah hi le kilawm ei maw Sawn Pau maw, dollar 1000 hong pia lian hi na cycle khat a pau win lian hi. Tulaitak Zomi Women Power te i nasepna hangin a cycle guk a kinei hi na. Ko bel ban a kong sua dollar 200 zong nei ngei khol lo ko Women Power te bel ka neih zahzah huh, huh den. Ka neih val uh huh nuam i lai bel lulun in tua project om zia tua project. Project teng khempeuh na khawl phot aw a kici zia. A man bel huh nuam lo den ahi cia maw a kihanciam in a. Ban sungah zong om lo ka neih zahzah uh khak, khak khol bat khak khol i zia nei ka. Nupite, nute in a vei dan pen tua dan hi maw. Hih tengah Kam Mang a cih pen na na block sak ve vua mate. Kam Mang a cih pen na sum uh pammaih taktak ci-in ah mi na hoih sem khawng pen hih dan ah hong om nak leh, page admin ten na block ziau vo, hih dan mi khat in hong et loh hang a poi nang khat zong om lo pe khat zong pe lo dia cia maw. Na ban leklek ziau vo page admin ten maw. Lun Bawi in 50 pia ei, Pa Mung nang e bangzah pia nuam na hiam? Pa Mung in a piak nop zah ang gen o maw? Pa Mung 100 pia o. Sia o cia kihanthawn o hi. Tun nading aw. zomiwomanpower@gmail.com ah hong na thunsak vo maw? Hua bang khat ah zong om pah in cei zel, live khahna tungah zong zomiwomanpower@gmail.com ah maw? Ina. Hi ziau ding hi. He, tua tengah hong na khak pah leute, tua khit ciang na Facebook min uh hehpihna tawh hong na gensak un. Na Zelle min uh maw, na Zelle min uh. Zelle min uh. Ka Facebook min tua hi, Zelle, ka Zelle min tua hi, tua tang khak hi ning cih khat hi le maw, ko na Facebook min uh le na Zelle min uh khat vei ciang a na tuah thei pak lo ka hih ciang ua maw, tua nge. Hong at ziahziah lai vo le, hong at ziahziah lai vo. Ka gen ding uh bang ko sum ka muh ciang khawl kha pahpah ka hi ciang ua. Hong at vet phot ding nai vo ci. Nungah na cycle te uh a nuam dan nidang a hi leh amau khua sunga mite kiangah mate khuanu khuapate kiangah cycle hong leisak un, hong zangsak un ci-in ah, thum ngaungau a na zangsak un mate a zi pai nading a kipan tun ahih leh, tua bang hi nawn lo amau kurai a nei ngiat ahih ciangin nakpi takin nong piakkhiatnate vuah lungdam mahmah uh hi mate. Tua khit ciang ko ka hih uh leh a palai a sem bek hi ung a, tun ka va na piakkhiatte uh a list zong a na koihsak sitset ding hi ung, bang hun bang hun ah min a et kik theih dingin mate. Ina cycle pia dunate i list pen na koih sitset ding hi ung cih tua hong zasak hi ung. Tua khit ciangin ah hih bangin nong piak ziahziah uh ciangin ah, dena thu ka ngetna baw zong, nungin ah, hih project kam ciangin ah hamsa sa lo mahmah e. Cycle khat zong hamsa sa in ah bang hang mawtaw ki hih banga om zezen hiam ci a ka ngaihsun ciangah, aw hih pen Pasian in lungsim sungah cycle sangin ah, mawtaw cih mate lungsim sungah hong suahsak ciangah hih project hong kipan khin. Hong kipan khia, genkhia khin, i mai hong zum kha le maw ci nakpi takin ah ka dah a. Lawmte ken thu hong na ngen ning, i Pasian in hih thei hi mate, Pasian i mai-ah, Pasian hoihna i mai-ah a na pai khit nak le gualzawhna i mu ding hi ci-in ah thu tang ka ngen vua. Topa aw nang ding ahih nak le mate, hong kipansak in. Tuni na ki ka kipat uh ciang ka nangmah hoihna ka mai uah hong paisak in ci-in ah thu ka ngetna lian pen Pasian in ah hong hihpih, Pasian hong ompih nak le bang hang phul zo lo ding i hiam ci mate. Thu ngen kei leng khat veivei maw, hih mawtaw khat ngah ding hamsa hi. Ahi hangin thungetna tawh, i gam i itna tawh i pankhop ciangin mawtaw khat bek hi lo in ah number one a kicihna mate, number, Pasian in ah, cycle nga bek hi a na project uh guk na ngah ve vua leh mate. Tun mawtaw khat ding ci ken la number one ci-in cih khat mate, sunglam panin kilawh mahmahna om ahih ciangin hong piakhia ding ten zong itna, deihna, khualna tawh hong piakhia ding ahih manin, Zo khankhual number one hong piang ahih manin, tuni in ah ko hong en leute bangmah hi kei ung, hong thuk kik ding Pasian hi. A gah Zomi a dingin ah na khah na tuh khaicite mawk na het lo dingah a kizatna munah man nei takpi ding hi cih lamet mahmahna tawh, hong pulak phapha hi ung ei mate, ka lungdamna uh hong pulak phapha hi ung, hong at un, nasepna ah hih hangin ah Pasian hoihna na lianpi i gam sungah mu ding hi hang ci hi ei. Hong at ziahziah lai vo guaite. Hi mah e, hi mah e. U Cinpi zong na na gawm uh le mate tua ka pau kikal in a bangzah ngah khin ci khat mate update na na bawlsak in la. Tua teng tu ciang ka i ngah 820. Hi US lam pan 820 maw. Tua ciang tu ciang kamciam i ngah tua ciang a Malay lam pan bel 600 suak ve maw, 500 a hia banzar kap lo 500 le ngaih lam. Dollar 1000 a ngah khin i ta ziau maw. Australia pan 50 tawh maw. He, tua Australia pan 50 bel ei a laka guang maw. Ong kipia to leuleu ei, masu en dio na mu hia. Nang kipiang si, nang kipiang in dollar 50 si. Nang kipiang. Hi ei, Portland pan hi ei. Portland pan hi ci. Nang kipiang, lungdam ung ei, nang pitakin a. A Muan Thang pa Khupi zong Portland pan hi ei, guaite Portland pan mi ni hi tai maw. Wow, Thomas Dong kei a lem 50 ci. Nakpi takin a lungdam ung ei, a lem 50 ci pen zong Malaysia ding tam mahmah maw. Nong kihel zawh zahzah uh hi ei. Ko Zomi Women Power te pen Malaysia zong member om ei maw, amau ong kaikhawm in ci maw, na patau vet kei vo. US koi cia khak ding kai vua ci khong na patau vet lo, ko tua tengah mi nei. Ken zong dollar 50 ong thun khin i ngei ci Dam Hau. Wow. Ai som khin maw, ai kei la man ong thun khin ziau dan ai ve. Dam Hau. Ken ong en ning ei. Wow, lungdam. Nang na buai leh maw. Lun Bawi in zong a Suan Lun min tawh 50 ong thun khin ci maw, dena ama bel li zong pe khin maw. Lungdam lua, Lun Bawi zong nunga zong pe khin nei khat ve. Aman beng pe den ei, pe den. Nunga ka hiang. Ong lut lian mah ei, ong lut khin ei, zel tawh ong thun khin lian lian te. Ong lian ei. Zogam bia pal ka hi hi a cih pe a sem khe taktak te ve maw, a sem khe taktak te hi. Zomi Women Power a sawt lo in a nungak hon khat a kiguang ding ei maw, list a bawl khin kua tengin Zomi vei hiam, ong panpih thei ding hiam, a pil a siam, mel hoih, thacing, duangcing, a kikhawi kholkhol tai e. A list a kinei lua. Hi na, tun bang a le, mi 468 ai ca them khat pau leuleu lo dia, mi 500 hong kah to na hi na. Hong zel ci na hi na. Ei US a zong mate a kuamah peuh i theihsa dan a i bil tek tawh kihamsa e. Hi Zomi Women Power ten dong zel, ZDF ten dong zel, hua lam hi lam te sum dong zel a tam ciang khat veivei ciang bel a pia khe ding lam ten zong hamsa sa in cia maw. Tua nga, tua na hamsa i sat hun ciang a i ngaihsut ding pen Kawlgam a te i dinmun ngaihsun ziau leng maw. Piak loh theih lo hi. I lungsim ah ong lawng mahmah aw, i mipih i sapihte hi dan a gen thei kei ve maw. Tun nung lam a, nungkal a bang amau video ong thot ai ve maw. Zogam tangvalte guahzu lakah training man. Guahzu pi ai ve. Ngaihsun ve vua bangzah ta a mu a kam a sih. Tua zah hamsa. Zogam a it man ai ve. A taktak galkap khong lut lo in a, a dang na sem le amau a ding bawa tetlan tampi om e. Amau pen minam it niat, gam it niat ai ca a kipia khete. Ei pen a mipite pen ei pen a support dingte maw. Ei pen a support dingte i cianga ei pen thasan tektek ding. Hamsa mah inteh, bilte khong zong ngak kha mah inteh, tua nga ei i 10, 20 tawh mate, mawtaw khat bang leisak zo leng bangzah ta lungdam ding cih pen maw ngaihsun leuteh. A lawp dan ding mawtaw mate, mawtaw thak litlet khat a kileisak ding hi lian ahi cia maw. Hanciam ngeingai ni, thasan lai ni, ngat ziahziah lai vo ci-in ah gen nuam ing. Zotang hel lo ding maw ci, Zotangte pen tawm lai e, tampi tang pia lai vo mate, Zomi ka hi hi. Awng ziahziah lai ding, pia ziahziah lai ding. Zomi ka hi hi a ci peuhpeuh in piak theih hi ei, Zotang hel lo cih bang hi peuhmah lo maw. Hel lua a pia dingte maw. Na hel lua, na hel lua, Zomi ka hi hi a ci peuhpeuh in piak theih ding hi. Pia ziahziah lai vung, ong ngak tite lai ung ei. Cih khat ong gen nuam ung ei. Tua hi le maw, mipi maw, a cim kha le ken question themkhat, talk show dan ci phot ni mate. Lulu no. Tulaitak e. A gen gen uh, a gen gen uh, a mite bek gen dah ni maw. Thuman galdona pen, ko pen thuman galdote hi ung. Ko pen thuman galdote hi ung. Tawlnai hi a semte hi ung. A cihcih i definition, thuman galdo taktakte i definition nang muhna themkhat nong gen thei dia? Hi bel muhna tuamtuam zong om kha in cin maw. Tua leh ken ka dot kik nop ah thuman galdo i cih leh, en koi teng a do i hiam mate. Thuman i galdona a mun koi teng hiam, pawlkhatte in ah thuman galdo ci-in ah mun khat bek a do sawm e. Thuman galdo hi leh a veka thuman galdo ding, galdo khawm ding e. Gentehna ban tun bang hi leh SAC do hi ung ci. A SAC maw a do uh, thuman lo maw a do uh, koi hiam cih tel masa le hang zong kilang ding mate. Gentehna bangin thuman galdo i hih leh SAC ten a hoih lo ahih leh i do mah bangin ah, ei sungah zong thuman lo a kigamtat ciang bang hang do lo ding i hi hiam? Ina, thuman i ut hun cianga do ding maw? Thuman pen i ut loh hun ciang do lo ding maw? Hi lo mate, thuman galdo i hih leh koi mun koi mual ahi ta leh thuman lo khempeuh i genkhiat ngam kul a, i do ngam kul a, ei lam cianga selbawl ina, thuman galdo hing, SAC galdo hing cina, ngongtatna galdo hing ci, ei lam pana ngongtatnate bang hangina sel veve ding maw? Tua hi ciangina thuman galdo i hih leh i Pasian bulphuh le hang, Pasian ina bang gen hiam cih leh i minam i it ding, Pasian i lungsim i pumpi tawh, a kha tawh i it ding ahih ciangina, thuman galdo i hih leh Pasian i it masak kul a, Pasian kiang pan hong pai itna ina i minam, i leitang, i gam it theihna pen Pasian kiang pan bek a hong kingah ding ahih manina, Pasian pa lo ina thuman galdo i cihna, i cih hangina piang het lo hi cih khat mate, thuman galdo tawh kisai ina tua Pasian hong kihel teitei kul ding hi. Hih Pasian a omna munah ngongtatna khempeuh tawh, ngongtatna, hua lam hih lam ngongtatna khempeuh i do kul veve ding hi cih khat hong gen nuam ing ei le lungdam ei. U Cin, nang na gen nop om leh thuman galdo tawh kisai ken hong hawm, hong dong sawn ning ei mate. Definition bel tampi tak om in cin. Tua tawh kisai bel he definition tampi tak om man te maw in. Kei bang hi leh zong ka gen ding zong, bang cia tua bang a gen kei ding a, hi minam tawh kisai zong, naingan tawh kisai zong, a tuih cong zong nei zong hi keng maw, a hang nupi khat le mi mawkmawk khat ka hihna tawh kei ngaihsutna thuman galdona i cih cianga pen a mi tawh kisai lo ding, a sep tawh kisai ding. A mi in tua in a sep cianga man in, tua in a sep cianga la man lo zel cih dan hi lo ding, a man lo ahih leh kuakua sep ahi zong a man lo hi ding maw, tua pen kei ngaihsut dan maw. In tua thuman galdo i hih leh pen a mi do ding hi lo ina, a mite i a man lo, a man lo ahih leh tua a man lohna do ding maw, kuakuan a sep ahi zong sepna man lo ahih leh tua a sepna man lo pen do ding, a mi hi lo ding maw. Tua hi cianga kuakuan a sem zong a man lo, a hoih lo, mipite gim nading ahih leh tua pen a man lo maw, kuakua sep ahi zong cih pen kei ngaihsutna thuman galdona cih tua hin cei maw, a mi hi lo zaw ina sepna tungtawn maw, i sepna a man hiam cih tungtawn ah do ding cih kei ngaihsutna hi e. Hiah, Giasuan Guite, hong sim dih aw le. Sum pen hong lut thak tawm ve, kei Facebook ah ka mangngilh mai na maw. Anonymous tawh ei sungah 50 hong khak khin tuang, min gen nuam lo cin a man tawh dan note khat tawh hong khak maw, 50 hi na, Florida lam pana te hi maw. Tua khit cianga Kawlgam panin ah 100,000 kipi panang kikhak ei maw. Kawlgam pana, tua zong min gen nuam lo ma, 100,000 hong lut. Tua te nih hi photphot maw, na na ciapteh sak uh maw, Cinpi, tua teng kei piak ding dan. Kei piak ding lo maw, dena pen Zomi Women Power khak khin ei maw, 50 pen maw. Dena Anonymous na cih pen, dena Anonymous nang kiang hong lut ding na cih pen, a khat om den maw, tua hi lo khat om, tua pen 30 pen tattat kei kong piak ding, tua 50 pen bel i group, tua tengah hong khak khin ta zel maw, dente screenshot hong khak ning ei maw. Okay, okay. Live i khana pen Thomas Dongpi, alem 50 ci. Thomas Dongpi maw, alem 50. He, he, tua bel ngah ta mah hang ei. Okay, ngah ta mah. Tua ciang. Gia Suan 100. Gia Suan. Hong piak nading pen Gia Suan in ah, Zelle, we love zomiwomanpower@gmail.com, tua Zelle tawh hong khak thei hi ci, ci hong gen nuam ing ei maw. Oh, Gia Suan 100 ci nia guai tua thak pen. Gia Suan 100. Gia Suan hi kei, Gia Sum hi. Oh, Gia Sum maw. Gia Sum. Oh, Gia Suan. Gia Sum maw. Gia Sum maw, Gia Suan. Pa Gia Sum Guite pen Australia ci, Australia te hong thahat kei siu cia. Australia Zomite thahat lo ci maw, ka lung na nuam het lo ei maw, Zomite thasat lai ni ei guai. Thahat mahmah ei, Australia pan in ah na khak nading uh zong om in ci ei maw, we love, Zomi Women Power te Australia om. Masu ya, Malaysia Women Power te i sam pak dia le. Amau zong a nasepte uh. Hi lo, amau hong lut maw le, hong lut tau maw le. Ok, ya Malaysia khat maw, a lem 300 hong simsak pak ni ngei maw, Samuel Lal ci ei. Ka om zo nawn kei, kei zong a lem 300 tawh kihel ning ci. Khat hong sim lai ni ngei, hong lut beh lai. Yemi James, kei zong a lem 50 ci ei maw. Malaysia pana a lem 300 khat. Yemi James a lem 50 hong lut ziahziah ina. Tua Malaysia sum teng a kaikhawm ding ia Malaysia pana Zomi Women Power member ahi a min pen bang hi pak a Lulun? Ni Nuam. Ni Nuam. Ok, khutbetna tawh hong buak ung ei, tuni Malaysia pan hong kipia ziahziah ina. Nang koi cia hong contact ding, koi cia pia ding cih khat Malaysia Zomi Women Power bangzah khawng na om vua. Bang teng nunga mate. Sumte na piak ua, ZAM te khawng tawh koi cia kimu cih a tom ina ang gen samsam aw le maw, lungdam ei. Lungdam ei le maw, tuni bang hun ngah thei ngen thei kai mana lungdam ing. Malaysia panin pen maw, Women Power pen Messenger group khat na nei ung, tua sungah pen mi 31 maw, tu laitak 31 na pha ung e. Tua hi na, tua khit ciangin ah Malaysia panin ah bang project nei kai uh hiam cih pen a masa in ngen masa nuam ing maw. Malaysia panin ah tangvalte a dingin ah lukhu na vaihawm ung. A masa in ah nga ciang na khak khin maw, tua khit ciangin ah a kik ciangin ah 30 vaihawm in ah, a sum sayan lem bel, a sum sayan a kem pen Malaysia pan a Sian Hoih maw, Sian Hoih hi na amah zong tuni bang lut thei lo. Ahih ciangin ah kei ama tang ang lut suak phot ve maw. Hi na, a kik bang ka vaihawm uh pen quarantine hoih pen teh mah kivaihawm hi na, 30 kivaihawm hi. Tua lai-ah a lukhu tungah zong tua i lan maw, i Zo ngam lan. Tua mah koih nuam ka hih manin ah tua tawh 1600 RS a India sum a maw, tua na bei hi photphot ung. Tua khit ciangin ah bang hanga hih lukhu pen post khia lo ka hi uh hiam cih leh, tua lai-ah a tunna maw, Delhi pana kivaihawm ahih ciangin ah tangvalte kiangah a tunna man le video pen tua lam lai hoih lo ahih ciang ngah zo nai lo ka hih manun ah post khia thei nai lo maw. Tua khit ciangin ah sum ngah a za ahi zongin, sum a pia khiate ahi zong, bangmah kipost khia nai lo ahih manin ah na lunghimawh peuhmah kei un. I video le i man tun ciangin ah maw, post khia ziahziah dih hi ung. Zomi Women Power panin maw, post khia ziahziah dih hi ung cih pen maw, tua zong ngen masa nuam ing. I sum umna mah i lungsim um a cih mah banga mate, i sum a piasate in zong mate, ka sum piak koi lai a om ai tam maw, bangmah report na um lo na cih khak uh leh, pek khat zong pe lem lo a i zatna pen a sawt lo a ang kipost khia dih maw, tua ang zasak masa nuam ing. Tua khit ciangin ah tun hih lai panin ah tua mawtaw, tua project vai tawh mate, sum pe nuam i um a leh, kei kiang ahi zong maw, Malaysia Women Power panin ah kei kiang ahi zongin ah, tua khit ciang ka lawm dangte zong maw, um in ah, Messenger pan zong kei kiang ah bang kiho thei hi, Machine theih pan kikhak thei maw. Cih dan tua ciang Sian Hoih, tua zong hi na, Messenger pan hi leh, ka Facebook min hi leh pen Ni Nuam. Ni Nuam hi na, tua khit ciangin ah phone, WhatsApp khawng pan nong ho nop uh ahih leh zong, bem khat ngiat maw, na na asak mai ve ua mate. Phone pan zong hi leh senpi zaw dei teh, ka phone number hi leh comment ah khat in na atsak vo leh nang gen in la, comment ah na at pak vo leh khat in maw, Ni Nuam na contact nang hiah, Malaysia ten contact nuam kei ta dan hin maw. Na phone number ngaih takin nang gen vo leh kei dan in ah. 01836109558 maw. Tua hin cei, tua lai pan nong contact nop uh leh kingah dih hi. Tua lai pan na sum khak na dih mun ahi zong, sum piak na dih mun maw, ken zong ngen thei. Cih dan hin cei, tua teng hi phot mai lo dia maw, lungdam ei maw, kei kong ngen thei. Tua leh nang na sem kawm leh ciang ken themkhat interview a tom no ang gen pak ning ei. Tua na gen vat pen maw, a ngaiten tel kei kha leh mate. Lukhu nga na cih pen kuate a ding lukhu nga hi a, bang dan lukhute, no, Women Power ten kuate pia na hi vua ci a kician a detail khat in ang gen pak o maw. A masa lukhu nga pen, a masa a lukhu nga ka khak uh pen, kua hi pak a leh a min, Pu Suan Mang te. A min te, a min kisam lo, kuate khak. Tangvalte a ding mate. Zogam tangvalte. Zogam tangvalte a ding mate. Lukhu nga. A masa kikhak in ah, tua a kik pen 30. Tua a masa pen nungak Facebook a mu kha dih ve hang maw, a kuamah tekin post hi. In ah tua a masa, a nunung 30 pen, a man le a video pen nei nai lo ka hi uh ciangin ah bangmah kilakkhia zo nai lo ci mai ni maw. Delhi pan a ki order hi mawk ahih ciang tu laitak India lam, Lamka lam a sinpi loh tawh ei deih bang a hi zatzat thei lo. Tua hi mawk in ah, tua a tun ciangin ah, nasiatakin report pia khe dih hi ung cih. Tua ngen Lukhu na cih ciang koi dan lukhu, hi dan shatho lukhu maw, koi dan lukhu? Galkapte zat dan lukhu maw? A galkapte zat bangci dih hia, tangvalte zat dih maw, a ngak khang ning in ah. Cika lukhu maw? Cika lukhu maw? Okay, okay. Na min maw hi a ngaite khong hua dan lukhu yoyo khong sakha le ka cihna in ah cika ok tho hi maw? Cika lukhu nga hi na. Khat ciang a lem bangzah khong tung ei a na khak uh ciang? A masa pen khat a, ko, tua 30 bang lian a pen maw, a masa bel ken nga tungtang a bel ken zong mangngilh ci pi in ah, kei zong a sum se len hi lo ka hih ciang a mate. Tua lian pen kizing zaksa kihih teng tawh zong ngen a ti cia le na ngen thei keng in ah, a nunung hi le pen RS, India sum hi le khat ciang in ah 2900 hi ei. A quarantine hoih pen pen mah hi pah. Ci dan hi na. Tua man maw. Hi na a hon a ka lak uh ciang bel themkhat niam zo uh ci dan maw. Aw, khat ciang 2900. 30 tak no Malaysia Zomi nupite a leisak zo hi zen ci o. Tua le ko USA ten kong delh ziahziah uh kul lai ven mate thupi lua uh ci. Mi 30 val Messenger group ah om lian ci o no pawl. Good job mahmah uh ci le maw, lungdam ei. Amah pen zong maw hia, Zomi tawh kisai post te ah lone wolf keyboard fighter khat hi ei maw. Ni nuam a ci khat hi na, na follow ziahziah vo. Keyboard fighter pen Zomi lakah tampi tak kisam. Keyboard fighter i cih ciang mi do nang, mi ko nang hi peuhmah lo. Tua ngah hong kisukha le su en zong vik kik lianlian ding, at kik lianlian ding. Ei mite pen kimaizum in ah maw, a hua lamte pen bel fake account tawh mi kap ziahziah. I siate khong man pen bawlsia ziahziah. Kei bang nisim a, pu gen pu a mai a tu zel, a gei a tu zel, a tung a tu zel in ah. Nisim a ka man a bawl loh ni om lo. Tua zahta amau hong bawl in ah. Mate, tua en pen tua dan a thu hi lo tawh fake account khong tawh bawl vet lo ding. Ei account lian tawh, ei Zomi hong kikapna om lele dawng kik setset ding. Keyboard fighter, Zomi nupi ahi zong mate. Zomi vei, Zomi in, keyboard fighter tampi tak kisam ei. Ka nung hong zui ding tampi tak kisam uh ci cih khat hi ei maw. Kei dan mi 10 khong om leh, Zomi langpang teng pen a dep lian ding hi na maw. Hong hanciam ziahziah lai vo. Lungdam ei, ni nuam nang Facebook ah hong mu zel ing ei maw. Tua hi na lungdam mahmah ei, tuni hia Zoom ah nong kihel thei maw. Thank you, sumte na kaikhawm ziahziah leh. Tua hi na hia, comment ah mate, Siampi ko zong dollar 20 ci maw. A dang om lai a kei kiang tuang dong pat ei maw. Jamie, James zong. Siampi 20 maw, ken kei kiang mu het kei sing Siampi. Siampi nunga zong na khat khin a ya le, khat hi ko, Siampi 20. Tua ciang bangci pak na le, cin nang kiang, nang mu pen. Jamie, James. Jenny, James. Na khol pak Ya, Lunbawi kiangah maw, Lunbawi kiangah Pa Mung maw, dena Pa Mung a cin Lunbawi kiang khak ci se, tangvalte ciangah nungakte khak masa nuam zaw hinteh. Tua zong na hoih sem kawma mate na sep ni e. Na thei a, a sem siam hi ei Pa Mung. Bangbang hileh, Lunbawi in hong khak kik ding ahih teh lungdam mahmah ung, 50 maw. Lungdam mahmah ei, tua dana. Nungakte tawh kiho theihna peuh ah zong nungakte kiang khawng zong tasina na kawi tot sak nuam gawm uh le zong kingai. A sum hong lut ding limlim thupi maw. Tuan Dam in kei a kong jail a lut hia cih den pek a dotna om e. Tuan Dam he, hong dongdong mai. Tuan Dam maw, na khat a lut ci, i Tuan Dam lungdam hang ei, tua zong gen ning ka ci, Tuan Dam pen Khan Lun kiang a lut khin ci e. Oh, okay. Tua i le jail pana Vung Niang 50 hong lutna ci e. Vung Niang 50. Sum bel kikhak ziahziah dan hi. Pen bangzah cina le muk pak kik kei sing. Hih dena Jamie James pen amah koi a, amah koi a na pia ding ka hia ci kei ve. Pen bangzah? 50 ci ven. Oh, ken tak e kile mu lo. Tua khit ciang i he dena, Koi a na pia ding cih gen vo ci. Tua lai sai, min gen vet lo khat in zong maw, Zomi Women Power 100 hong khak hi ne. Kei kiang receipt om ta. Oh, 100 hong anonymous khat in dollar 100, anonymous khat in na dollar 50 maw, kei kiang receipt nih om ei maw. Lungdam lua. Min gen lo khat nak lungdam lua. Min na gen lo hang na khaici tuhna man mahmah ei, hong po kik ding ei maw, nakpi takin na lungdam ei. A ciang hia Texas pan maw, Hau Niang, Hau Niang 50, ma sung nang simsak aw le. Ok, tam ve. Koi a kei kiang dawk nai kei diau. Hau Niang e. 50 pen kei kiang a message ang khak hi e. Oh, Hau Niang 50 ci ei maw. Ya, Texas pan. Ucinpi message a kikhak ci ei. Message a kikhak ci ei. Suan Muan Tuang in zong Lun Bawi a bua ci, Lun Bawi kiang pan a maw, tasin a na kawi, na kawi, na kawi paisak nop uh le zong khak lel vo ngah lel e. Ken zong thun khin ing ei, 50 ci ei, Van Lal Mang a, den a sayin hong pia khin ai tam maw te, Van Lal Mang a. Sim khin leng kilawm ve aw. Van Lal Mang a pen a tung om mah e, den in sim sa. Aman hong khak khin a ci dan hi. Tua le den a hong kidot khat e, tua bang a, Tuan Dam a 50 hong lut hia, bang min tawh khak ai tam bel thei lo maw. Tua Khan Lun kiang a lut. Oh, lut khin, ok, ok. Lut khin cian a dawn hong pak ni ngei le lut khin kei. Pu Thangpi in zong 100 hong pia ei. Kilawm vo. Wow, Pu Thangpi e. Tuni ka share pen maw. He, he, he. Star long pia te zong lungdam mahmah ei guai, hi sungah zong star long pia vo, phan sum zong kong kiat pak theih lo a kinak sam mahmah ei ung ei. Mawtaw lo bek zong ka kisamna tam lua ei, star zong pep. Tuai le Thang S Sum a ci khat in a e le ong pia om ia, i list a min piak sang na 50 om ia. Thang Sum. Sayin tuin ka simsa na om ia. Thang Sum pen a min a tuam khat hi khat hei maw, Thang Sum lian bel om lo maw, Thang Sum lian. Ok, tua le Thang Sum Facebook panin a 50 ong thun khin tua zong a Messenger kei kiang receive ong khak. Bang hang hiam cih leh en Zomi Women Power Excel cia a di cia min na khak ziahziah ta dan hin maw. Thang Sum 50 hi ong lut ta in cia kei kiang a receive ong khak ei maw. Om mah ei, lut khin ta ei. Wow, Thang Sum pen lungdam tak ei. Ciamsate lak pan ahi tam maw thei lo, at bek pan ning maw le. Thang Sum. Ya dena a lukhu cihte pen maw, EOB group a man om ina dente i gei a na lawm pan ong suansak le ma. Media point maw. Media point na maw. Guai aw si pan Women Power makai ding khawng nong cawng ia sak theu dia cih khat om ve. Aw, nu ci, u cing in, u cing om ngel ei maw. Na khawl lo. Tua contact theihna ding ci uh ei. Ong gen sawm nung ei. Tangvalte bang zi hoih hoih na deih bua le ia nupite thang pe phei leu te ko. A nu khawng nei lel kai maw ci ve. Ong hanciampih ding e. Zo lian ta mission bi ve ye, ta mission la siam i lai wa. Lulun bang wa tanu la siam mahmah lai bang ci ding guai. Ci dan e, tangvalte thang pe phei gawp di bo. Tua dan khawng thapiak siam ding nei ve vua. Tua ka gen hi ve aw, tun a pen 150 bel tam lua ina maw, a lompi zong kisam. Dena a masa penpen a i gen mate. Ei Zomite minam it cina, Zomi mah cina awng ziahziah a Facebook tungah i gen hang, i income i 1%, at least 1% na gam a ding, na minam a ding na pia khia hiam? Tukum sung sum lut teng tuat kik inla, 1% peuhmah na piak nai kei uh leh, ya, tuni hong kihel leute maw. Tua pen minam dangte, US te khong khangto mahmah cih khong pen amah a minam uh tawisang ngiatte hi. Ei pen tun, ei khang a bang bel nop ci lo ai ve Zomi lakah a la, Zomi deih aw, Zomi deih lo aw. Tua nga ken bang ei generation ah tua pen a beisak nuam e. I tate generation ah hi dan a maw. Kitottot kiselsel a Zomi hi lo. Cia kiselsel khong buai, a buai thak teng beisak ding. Zomi cia ding teng ding suak ding cih dan a ki-ut ta e. I tate khangah tua i cia ei teng i kithutuak mahmah kul ding maw. Ei teng, ei khangah laih ding hiang ei maw. Ei khangah. Wow. Ya, 120. Jespa Sumpi 120 tawh kihel zel ei, nasia tak ei nung cycle project ah zong amah pai maw. Cycle project ah, cycle guk project i a minte zong khatvei ei page pana khah khia zo leng maw. Zogam tangvalte a ding cycle leisak duna teng ci lian dina khatvei khah khia zo leng. Hih mawtaw zong, hih mawtaw a ding a pau in teng na min uh peh a bei thei ding hi nawn lo. Hih na min uh peh a bei, hih a laibu ciaptehna a om kei zong. Mate, na piak taktak uh pen mate, tunga pan zong ciaptehsak mate, na minam in zong ciaptehsak e, tua khat hong na theihsak vo maw. 120 Jasper Sumpi lungdam e, ken mah ka Facebook ah nong et zel ciang tua dan a gam le minam a vei lo ding sak khol lo e, hatah dan khong a hong hopih thei zel na, na sia mahmah ci. Good job maw. Ok. En Khan Cin in a lem 50 ci. En Khan Cin a lem 50 ci. Lungdam lua e, nakpi takin a lungdam ung ei maw. Zel Khin ci. Lukhu Deih Sing ci khat in maw. En Khan Cin a sim khin ta. Tuni Paupi Gualnam ten bangzah ang kihel tam maw. 1000 a kihel om nai lo mate. ZDF a kuat khat cih danin a ko kiang zong 1000 khong lawn khia ding khong om le ut mah sing, 15000 cing leng a ihmu ta dih veng maw. Ko nupi te pen mi thapai na a sawm ni na maw, gim mahmah sam kai ve vua. Tua ciang hehpihna tawh Zelle receipt nong khak uh ciang ka Facebook min tua hi ci khat tawh mate ong gen khawm leu cin, tua hi le ko na Zelle le na Facebook pen na tuai thei ding maw ci khat. Ong gen nuam lai ung ei, lungdam ei. Hi ven, hi ven. Ya, U Zomis Piang maw, Pu Piang in zong 50 ci ei. Nakpi takin a lungdam ung ei, nakpi takin a Zomi Women Power lungdam ung ei. Lungdam lua. U Sawm Lian zong pei tai, share tai. Tam peuh mai maw. Tuni a en zong tam tak hi, 567 kilamen kei tak hang hi mate, mi za in zong en tam ci. Tua nga maw, kipat ma maw, ya, Lulu in nasia taka khitui luang dek liang ma thu ngen hi. U live non dah mai ni, ihmu kik mai ni ci kei ta, kei bang a ka pawn khong laih kik ta nia ci na. Tua nga Pasian in maw lemsa. Hih project pen Pasian in lunggulh. A kitangsam mahmah mawtaw thak sinsen tuang ding Zogam tangvalte tuangsak ding cih pen lunggulh ahih cianga mate. Hih ko nupi teng tuni ong tu hi ung ei. Hi kei le ka page uh zong lem lo. Khawl mai ni, cancel mai ni a kici ta in ah. A piang bangbang a kong ran uh le hih ciang a tung hi ei maw. Paul Kap Boih Guite, mate, Paul Kap Boih Guite. Ko zong 50 ong piakhia to ung ei, Zomi Women Power te na sepkhiatna thupi in manpha sa mahmah ung ei, ka zi tawh ci. Nakpi takin a lungdam ei, na nupa uh na mate, na zi zong Zomi Women Power a lut nuam khempeuh mate. Bangmah, bangah lu a chet ci maw, simian sikan. Hi lo, simian sikan om lo, a om pen bang. Zomi pom thei ding. Zomi mah ci tangtang ding, tua nih bek hi ziau. Zomi pom thei lote bang Zomi Women Power kilutsak lo maw. Zomi pom thei ding, Zomi mah ci tangtangte hih nak le fee om lo, sumdon om lo, bangmah, pilna siamna, cina zong a ki requirement bangmah om lo. Mate, nupi hon khat bang om ina maw. Ko Zomi Women Power khat in nupi maw, kei a ni le ka upi nu gual khat hi na. Kei, mate, i Zogam a suaktat kik mateng ina. Ka sih ding ut kei tak i ngei ci khat vei ni a lai. Amah zong amah khan za cet tong a de. No na sim khau tam bel thei lo, Cinpi te pawl in na sim man uh tam bel thei lo maw. Tua ka sim ciangin ah, aw, i nu gual, i u gualte zong tampi tak mah a feel lai ve maw cin ah ka ngaihsut ciangin ah, aw, ken pang theihna pan ah ka pang kul in cei cia. Tha a san kik zel e. Kei maw tua dan a lai ah te khaw ka sim ciang a tha a san zel. Lulu in zong tua na tawh ni thum ka antang na hi ta khaw ci, aw, kei thu ngen zo lo khat vei zong. Amah la antang tang ai ve maw, panpih ni ngei ci dan a. Kei i motivation tawh kei hi dan a, a la, a paisuak hi vet lo. Ka kim ka pam a te i, no i thapiakna, no i activity teng tungah kei reaction hong pai kik hi zaw i ngei maw. Lungdam ei. Comment tam ei, hong sim ziazia o. Hong sim lo ding. Tua amau kei pau cia zak nopsak a leh cia pau zel maw. Ok, hong behlap lai in cia ci khat in, ok, tawm ve. Hau Niang, 100 thi ei, na sia mahmah ei. Suan Dal Thang Hala. Tawm ve, kei kiang a, oh, comment na tam lo tai na maw. Kei muhna comment na tam lua in ah. Ok, kei muhna pan hong sim ding ei. Kei muhna pan hong sim ding, ka nusiat khak om leh hong gen vo maw. November sangin omen sum 100 hong pia lel vem cin. Oh, hi bel comment mawkmawk maw. Ok. Comment mawkmawk hi na, tawm ve. Hong pai lai ning ei. Ok, kei kiang tua le a dang dawk nawn lo, no kiang a dawk teng sim ziau vo le maw. J, na khat na mu ia, Sapu na mu ia, Masu. JM, ken kong sim pak dia. Sim, sim. 100 ci ei. Na mu JM, JM Sapu pan pan ni mate, JM Sapu 50 na pe ni ngei nu, U Cinpi kiang a ci maw, tua khit ciang. Michigan te hi, khut bek ti phot vale. Wow, Michigan te. Mate. Paul Kap Boih Guite in a ko zong 50 maw. Paul Kap Boih Guite maw. Tua bek sim khin den a ken ha. Tua khit te. Kap Boih Guite sim hi khin ia, 50. Hau Niang. Hau Niang. Suan Di Thang da Hat Lang. Suan Di Thang Hat Lang. 100. Wow. Tua zong Michigan te ye. Michigan te ye. Cia Khawm. Masu kiang a na pe ning ci e. Cia Khawm. Cia Khawm bangzah? 100. 100. 100. Wow, Cia Khawm a bu Cia Khawm lungdam lua. Cia Khawm ka nupi uh hi e. Tanu mel hoih mahmah. Oh, hi maw. Jasmine. A za 10,000. A za 10,000 na ngah ziahziah vo maw. Dena Hau Niang nong ci khat na khan man kei tawh Lulun Hau Niang bangzah ci na le. Hau Niang dollar 100. Oh, koi teng a Hau Niang na thei na dena Hau Niang khat om hi na cia 50. A tuam hinte maw tua Hau Niang pen. Tua a tuam hinte. Oh, oh, oh. Hau Niang pen Colorado pan hi ei maw ci. Colorado might not be heaven. Dena Texas pan Hau Niang khat zong 50 ngah khin i ca. Ok, Texas pan Hau Niang khat pen 50 ngah khin, tua pen Colorado pan a Hau Niang pen dollar 100 ei maw. Ciaptehna laibu ah. Alright, alright. Sen pia guai. Ong nuam zeze nei buai dan nuam ei nan maw. Nuam. Hi dan a sum ngah ngei khol lo ei ca buai lua. Wow, Niang Sen Zomi zong tung ta e. Niang Sen Zomi zong tung ta e. Ok, sim ding om lai hiam o? Sim ziahziah vo guai ken na at ning e. Biakpi bang zing in a. Kuala a om lian Niang Sen Zomi pen ken na dot nop teng ong dotsak thei maw. Khawmnu, Khawmnu Niang in 100. Na mu khau yang. Khawmnu Niang in dollar 100 ci. Khawmnu Niang mate. Dollar 100 ci. Ok, tu ciang ciang a i ngahsa teng U Cinpi estimate bangzah pha ding a. Niang Sen Zomi zong a lawp tuam nangin a themkhat nong gen thei dia. Ok, na khawk pak vo. Tu ciang ciang a i ngah pen maw, 2,300 ngah ngei US pan maw i ciapteh teng. Wow, 2,300. Ka laisai kilamen kei tak hang ei mate, ta zen mahmah. Mite hih zahta nong uap ngeingai uh nak lungdam lua ung ei. Kei bang a ngah dingte tangin a nakpi taka lungdam ung ei. Hua a phual a om Niang Sen Zomite bang zahta lungdam ding cih pen bel maw. Aman ong gen ziahziah ding hi ta ei. Niang Sen Zomi nang tuni nau kha khin maw? Na khawl pak zo. Khenkhat minute 5 sawng maw. Tua hi ciang pau kik ning ei. Ok, ok. Min ama zong buai kawm kawm ei ciang a minute 5. Koi, Australia panin ah hih teng ah ong gen ning maw, Australia pan a, Zo Khan Khual 01, number 1 mawtaw lei nading a Australia member, Australia pan member pan sum kipiak theihnate maw. We Love Zomi sum camp ah Pu Mung Sen kiangah zong kipia thei ding. A phone number bek pen bem 4693296998. Tua tengah hiah hong kigual suk maw. Ina Pa Zen Mung dollar 50, Pa Gabi dollar 50, Pa David dollar 50, Pa Tinpu dollar 50, Pa Thangkhual dollar 50, hih teng hi ei guaite. Zen ei guaite, Topa hoihna i pia pai taktak hi ei mate guaite, i thungetna Pasian. Australia Zomite tha hong sa no i cih leh bel Zomi teng kipek ziahziah ta ei guai. Aussie khat vei, Aussie teng khat vei simsak lai lulun. Khat vei sim kik o, na sa takin ah. Australia a te a pia khinsa ten zong maw, hiah We Love Zomi sum camp pa tungah Pa Mung San kiangah phone number pan hong pan ning ei. Bem 4693296998, tua tengah na piaksak vo. Ina hih Zo Khan Khual number 1 a dingah hong pia khinsate Australia panin ah Pa Zen Mung in ah dollar 50, Pa Gabi in ah dollar 50, Pa David dollar 50, Pa Tinpu dollar 50, Pa Thang Khual dollar 50, a vekin ah dollar 250 tu a ciang hi ei maw. Tua pen live pana hi hi lo, message pana hi ei, lungdam mahmah ei. Tua zong a zah 10,000 in ah na innkuan kim vuah Pasian in a thupha tawh hong sulzuih ta hen ci i teng panin ah nuten lungdamna, lungsim tawng panin lungdam kohna hong nei ung ei. Lungdam mahmah ei. Cawng ya dan khat in ah maw, den a ka gen sawm teng lakah ka mangngilh khat pak in ah, hi Women Power cia ei USA sung ahi zong maw, a munmun a phualphual ah, USA sung lote zong Women Power kiphuaih lohna a om khak zenzen le We Love Zomi member khat peuhpeuh na theih tung vuah maw, den a case tawh vai a hawmte na theih khat peuhpeuh uh tung vuah na pia leute zong amau hong pia sawn thei ding hi ci upna le muanna tawh online pan We Love Zomi te a hembut phei leuleu hi lai ang ei. Nupite ai leng ngaih dan maw. Mungno 100, mungno 100 ong lut thak ei, mungno 100 maw. Aite khut betna tawh pia ni ei. Ka laisai hiah a golpi khat hong pai leuleu ei. Sangpi Nunnem pa tapa a lai. A nunnem lai mate pa tapa hi lai na sia ei, dollar 200 tawh kihel nuam ung ei ci ei. Wow, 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 hi nunnem pa bel tau leng pan hi ngel in ci ei. Online a ten pen live, love na na piaksak ziahziah vo maw. Dollar 200 ci pen tawm vet lo maw. Tua hi na nakpi takin a lungdam mahmah ung ei, Zomi Women Power te. Lungdam lua ei, Sangpi. U Sawm Lian na mu na. Nunnem pa lungdam lua. Tua pen amau a mawk a thi khat in maingamna tawh a ci hi. Aw. Maw pek in ci le, mungno in 100 pek in. A tunga mung. Tua le 3,000. Mungno kei zong 100 ci. Pau ta lo dia i ngah. Mungno pen den a ha, ga a khin ta ka deuh ci. 3,000 cing nai kei deuh ei, 2,600. Ha. Dena, dena, Australia teng zong maw, gom khin maw. Australia teng tawh hi level na khat man te, Australia teng pen 250 ci leng maw. Ha, tua level cing ta dia te. A venga cing ta ding maw. Thum a taktak motor project hi kei le tuzan pen cycle thum a kilei thei ve. Maw, na sia luai ven, ko nupite mate. Na sia luang ci sak vo, Siam Hung Tawng na ni na. Na sia luang. Biak Sen Zomi hong dawk ta na ready ta maw? Ready maw nang, nang mang kingak lah dan hi. Na aw kiza lo. Kiza ya? Kiza ta. Ready ta maw nang, tun ta le? Tun la min cha. Okay, okay. Lungdam mahmah ei. Ko hiah, a phuala lo mate, a phuala a mu lote nangawn in zong. Bang a le? Hiah, kong donsak. U pen nang nong tun ma ko dollar 3,000 val na ngah khin ta kai ve wa. Tun nang a phuala a om taktak in ong gen le te a cian lai 12,000 pen ong leng zetzet di e. Hiah tu laitak Zomi mipi 500 val in live ong en hi ei maw. A en nai lo ten hehpihna tawh na na share sak ziahziah un la. Hiah a phuala om Lian Niang Sen Zomi kiang pan en ah. Aman ong gen ziahziah ding ken zong, dotna tuamtuam zong ken ong nei kawm ding ei maw. Tua le Niang Sen Zomi aw. Hi Zomi Women Power kong kipatkhiat ciangin a mate. Nang bang tun lulu ta kiho zel, kisapna teng, tangsapna teng. Tua na kong huh theih zel khong, na feel ciang bang dana na lungsim ah, na lung a dam lua hia, koi tana na lungdam a Zomi Women Power hong piangkhiat ciang. Ka lungdam mahmah bang hai bang tana lungdam cih pen bang ci dia. Kawlte pau le a tai mati maw teh thei om gei. Ken hizah ciang a Zomi Women Power te zong ong sau bang ci dia ong thahat ding zong sa lo maw. A pat cil a pen, keimah kei ve masu kap liang a na hopih kha maw. Tua pen, tua laitak pen kibei dong, kibei dong mahmah. A sa ka khang a pen bang ci a bang bing kibang maw, bang bing kibang laitak in a, naute ahi zongin a, amau a panpih mite ahi zongin a kihep, i kihep kul laitak maw. Tua hi ciang a, i vekpi a pen i theih ngei lohna ci ni, i om ngei lohna mun tak kitung, tua ciang mun thak a ki-om, pawlkhat, bang ci dia, tua dan a kibing mahmah i ciang a, tua hun laitak a pen ka cih ding dang thei lo in a, masu mah kap liang a na na hopih hai. Numeite, nupite, a mun a phual a om lo, gamdang a om nupite, nong hat ding uh hi, ko tun a mun a phual a te sum dong pai dong thei om nawn lo. Tua khit tak ciangin a, ko galta hi ta maw. Nomah ong tha den ci a. Tua pan a hih bang ong piankhiat ciangin ah Pasian in ah i deihna le i khituite pen mawk na sak lo hi. Gam le nam i itna i khituite pen Pasian in mu mahmah hi cih tel in maw. In ah hih bang a ong hanciam ong pang khia Zomi Women Power a nupi teng khempeuh le ong piakhia Zomi Women Power min tawh piakkhiatna ong nei mimal khempeuh zong Pasian in ah na piakkhiatna uh pen mawk suaksak lo ding hi. A zah 30, 60, 100 hi lo, a zah 5000, 10000 tawh ong loh kik hamtang ding hi cih kei ka upna le ka muanna hi maw. Tua in ah minam tawh i kipiakkhiatna, i sepkhiatna, i thungetna, i khituite pen Pasian in ah na muh khe mahmah, ong mu mahmah in ah, i thungetna le i lunggulhnate pen dawng lo cih bang kei i tu ciang dong ka na tuah tohtoh thute ah ong pia lo cih bang ong nei lo hi maw. Tua in ah lungdam mahmah. Ei pen numeite i nindalna neng dong huh pak ding ci a a kipan a taktak ah tua dan kei i ka theihna hi napi in ah, upna tawh kalsuan toto cycle tukum ai nga kici lak panin ah tukum zong bei nai lo i kipat zawh kha thum a cycle guk kilei zo Pasian thupha tawh ong kipia khia mahmah hi. Tua hi ciangin ah hih Zomi Women Power pen Pasian in ompih hi cih ka muhna khatna hi. Tua hi ciangin ah tu-in ah nupite, ka nupipihte ci ni, ka makaipite, kei bang um ngam lo phial ahi zong a, tun mawtaw kici kingah ding maw. Tua pen nupite Pasian in ompihna, tua ciang nupite Pasian in ah minam a ding a zatna le mite in ah minam a it taktakna kilatna hi cih maw, piakkhiatna tungtawnin kimu thei manin lungdam mahmah in kei ai tuam dingin cih tuang gen. Ka tapa neu pen sih ka tuang pa en pang. Okay, okay. Ye. Ong pai kik o le maw, nangmah ong kingak lai ding hi maw. Nong lut kikkik ciangin ong sam nung ei leh. Nong lut kikkik ciangin ong sam ei, amah zaw ta nen tawh buai mahmah in ah. Niangsen Zomi tawh pen kei zong kuamah mah tawh hun nei a zong a paupau man khol lo in ah tua Tonzang ah gal a tun cil a aman ong hopih seisai. Aw, hih pen gam a bang a le ZCD khua nasem mahmah khat hi ve aw, ci ken zong phone len maw. Hi kei leh a dangte khong ken len zo khol lo, mi ong sam khempeuh tua ka let leh. Ong kap in amah su bangbang hi leh gamdang pan a no, Zomite nong thei zaw deuhte, ong kipan khia leuteh, tha ong pia leuteh, ko pen gal a tai hi ta, ka ta teng tawh ci ong kap ngaungau ciang ken zong kappih a, kei zong ka neh no lua kai ciang a. Tua teng pan a ka lungsim ong lak luat ciang, aw, bangbang hi leh bang huh thei ding ka hiam, ka mipih ka sapihte. Mate, i bio teng gen kik van le amah ong pai mah. Bang hih thei ding ka hiam ka cih laitak a Lulun in ong hopih mate. Bangbang hi leh ei numeite kipawlna khat nei ni. Kei pen gam a ding a vei lua hi thei leh bang Lulun mah a lawm pan phat leh a ciah nuam zeze ne, amau bel vei cih taka a vei hi na. Kei lam pan bel ken bang huh thei ding ka hiam cih te pawl le. Kei a bel tua dan hi na. Tua teng pan a ong kipan khia hi ung ei mate. Ka kipat cil a pen CNF te khawng mate, i Zogam ah ong pai nai lo. Ong pai ding deih lo ei ciang a Kawlpau khawng tawh ong do kei un, do kei un ci-in a speak out mate, Zomi Women Power bang page pan a, ZPCC pan a. Tua dan khawng a i page pan a i speak out toto pen mate, tun kha bang zah bang hi ta ding a, tun i hon Zomi Women Power pen kha nga kha guk khawng hi ta lo dia. June kha bei a kihong maw? June kha 26 ni maw? Oh, nak sawn nai ki mate, tua kikal a na tampi sem ve hang e mate, na sia taktak hang e. Online pan a ong panpih kei bang, kei le kei na sia kisak kik tak e, cycle guk khawng a kici kei ciang mate. Tua in a online pan a ka thute gente uh ngai in a ong panpih na vekpi a zong a thupi mahmah hi uh ci mate. Nakpi takin a lungdam mahmah ung ei tuni mate. Niangsen Zomi pen pai kik ding maw le. Amah bang ci pat a. I sim beh ding khawm ia na muh khawng uh no. Eva et ci taka a le en hi ngei, mu lian nai ki ngei. Nau ka pai ciang a. Oh. Noi na pe hi ti na mailam na zai o na mailam. A tunglam na phone he. Tu laitak pen online gal te kilau phian hi. Khitui tawh a kipan khia nute hi uh ngei maw? Khitui tawh a kipan khia nute hi uh ngei. Hi lua hi ven, hi lua hi ven. A tenga live a zong i ka kipat khiat ni uh pen June kha 19 ni mate. June kha 19 ni live a zong kikoih in ci. Na na etsak vo. July, August, September. Oh. Kha tam nai het lo mate. Sunga hizah sem zo cih pen a kidawi lo hi na. A taktak a fundraising i bawl pen July kha a kipan hi lo hia. July kha. Cycle ding project i neih pen maw, July kha 3 sunga pen cycle guk kilei zo Pasian in. Cycle guk i mit muh lian a mate. I mit muh lian a cycle guk a kilei lian hi na. Ong kihel a mimal khempeuh tung zong nakpi taka lungdam ung e. Tua le Niang Sen aw, nang lut. Ok. Ong lut kik veve na i ciang them khat ong dong lai ning ei maw. Tua cycle guk pen maw, na mit muh lian a no kiangah ong tun ciang maw, tua tengah i tangvalte, i nungakte bangzah ta lungdam a hia? Nang nong gen thei dia, amau i expression maw, bang dana lungdam hiam? Kei pen tulai, kei pen amau tawh om khawm hi lian keng in a, a hiang a pen amau a hun zui a ong tungna, bang cin a cih teng video ong khak khak in a, nak nuam mahmah uh in a, a tung ni pen a omna uh ah sia khat tawh maw, lungdam kohna na nei uh. Tua khit ciang a, a zing a, a thai a, ZDCI mate, Pu Pau Lun, Pu Pau Lun in a, pastor khat na paipih in a, tua pastor pa tawh hih i cycle guk khempeuh pen Zogam nungak tangvalte in a, a suk a to a kisapna peuhpeuh ah zang thei ding hi ci a khiatna pastor khat tawh va neihsak maw. Tua in amau zong angtang mahmah, lungdam mahmah tun i omna khempeuh ah hih Zogam nungak tangvalte omna mun tengah nute i, a Zo, ei lampau le nute i banza a zang kha dingin cina mun khat ah khat a cih bangin a kihawm in a, Zomi Women Power te pen ong nak nuam tuam mahmah uh hi. A tunna munmun in a, ua, hi ong tung ta, ko zong na ngah kha cih maw. Lai le lim teng khak in a tua pen kei zong na na angtang mahmah, na na lungdam mahmah ing, naute zong lungdam mahmah uh hi cih tua hong gen ning ei. Tua le a kikawmkal ah cycle zong a kicing cih om ngei lo ahih ciang a, mawtaw i don kawmkawm in a kal lak a cycle pen om giugiau om le zong koi lo maw. Hi pen tam mahmah ahih ciang a maw. Hi e. Lungdam lua, lungdam lua. Amah zong naunawi pia kawmkawm mah in a ong lut hi na maw. Kei kiangah Honpi Mang khat ong lut e, ong sip ning ei maw. Kei kiangah min gen lo ding dollar 50 ko Tulsa-te hi in a, ken a, cash a ong pia ding suak ven maw. Kei kiangah 50 khat, tua khit ciangah TL Tawino kiangah dollar 100 na kipia in ci, tua a pia dingte i Facebook pen, ken TL Tawino maw. Screenshot tawh na khak ning e. Tua zong anonymous ding mah, TL Tawino na pia ning ci maw. Tua khit ciangah dena hia, bang e? Tua 100 pen a thak maw, ong kipia thak maw, tua 100 pen? Dena pen maw? Dena pen hi lo. Tun nai 9 le 45 ang khak pan i ven, tun nai bangza. Dena anonymous khat 100 om ahih ciangah tua i tam maw ci pong. Ai ve a thakin na ciamteh ni. TL Tawino pia ding, tua pen TL Tawino na pia ding maw. Tua khit ciangah dena khat in, min gen kei uh maw ci lau, kei uh, okay, gen lo ding maw. Dena zel pana, Paul Thang Lian Kap, Guite a ci pen ong lut tai maw, kei zel a ong lut ei, tua bel sayin a lut khin in ci maw, lungdam ei. Kei zel zong kithei in a, kei zel a ong kikhak ziahziah ei. Okay, tua khit ciangah. Ka lungmang am ke Messenger tai zel, hua teng tai zel kai cia maw. En kei a khat ong gen pak ding kai maw. Gen o, gen o, gen o. Esther Sian in a, Kawlgam sum teng nih maw, KPay tawh ong pia ding ci Esther Sian. La siam pen maw? I ding hi ei, Esther Sian. Australia pan maw? Kawlgam teng nih maw? Teng nih, Kawlgam teng nih maw? Hi lo, Kawlgam teng nih beh hi na, Esther Sian pen koi tanga Esther Sian hiam a ci e. Kei pan ong lut ei teh maw? Aw, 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 aw. Pi ka et kul lai in ci maw, message ang. Okay, okay. Kawlgam teng nih. Esther Sian, Kawlgam teng nih ci. Kawlgam lam pana mihauten zong kipia thei ziahziah ei maw? Kawlgam lama mihauten zong kipia thei ei, mi 600 valin ong en uh ci ei, nakpi takin a lungdam mahmah hang ei. Live te i theihsa dan a Doctor Pipi te a gen nangawn zong mi 100 zaw a pha lo live tampi om in a maw. Ko nupi teng naunawi piak kawmkawm a kong gen uh in a. Nong etsak ngeingai uh nakpi takin a lungdam ung ei. Okay, ya, Zomi Women Power pan a thahat, a thahat, a active mahmah. TL Tawi no, a min zong Zogam Tun Nu ci lian in a. Tua mawtaw i donna mate. Tunga hiah hong kipiakhia ziahziah na na muh ciang na lungsim ah bang dan a feel nei a, nang i na feeling khat themkhat hong pau dih o, Zoom nong tut kawm in a. Ka feel na pen maw, Zomi a kuamah peuh in maw, i Zogam it in vei ahih man a, amau i feel tek tungtawn a maw, i bangmah i neih loh hang a, i pau muan nuam ngiat mate. Tua hi ciang a, i veina tek, a vei, tampi in vei cih pen mukhia mahmah i ngei maw. Ha, a vei, a kivei vive cih le tha kingah le tha kisan mahmah hi cih pen tampi tak i kithei khia, thei khia sa mahmah i ngei. A vei mi tam mahmah hi ci kilang khia mate. He, kilang khia. I vei bangzah ta na pe na ngen uh zong hong kipia lo ding e, na thei a, i awng awng a, na thei a. Aman pia lo ding. Mi a vei tam mahmah. Dena ka gen dan a maw. Ei pen vei mahmah tuang ei, a Zomi it zaw deuh teng pen maw, online khong ah e. Keyboard fighter kihih ngam lo e. He, kuih ziau uh, min a thang. Tun tua na hi nawn lo ding, tua live pan a maw. A man lo hong kigen lian le en zong dawng kik setset ding, tuang kuamah ko masa lo ding maw. Tua a man lohna pen mipite in laisim den a tel nang a pen keyboard pan a fight kik cetcet ding hi hang ei maw. Tua zong tuni na ciamteh vo. Tua in a screenshot kol zong na na zaihsak ziahziah vo, mi 600 mah tun ciang a maw, ka vek vua vua kidawk le na zaihsak ziahziah lai vo ci zong gen nuam ing ei. Okay, tua le Lulu, nang e tuni bang teng gen ding om lai a? Om lai mah, om lai mah, Australia panin zong lai maw. Australia panin a gukna Pa Nuam Khual in a dollar 50 hong pia leuleu maw. Leitung gam kipia thei hi ei mate hi pen. Wow, leitung gam bup a Zomite in Zogam tangvalte a ding mawtaw khat a leisak ding zan hi hang ei. I vekin a ma pang khawm ding hi hang ei mate. I vekin a sem khawm leng maw, sem khawm leng. Sep lah bangmah om kei, i puak lah lo ding om lo mate. Nena i gensa dan a Zomi Women Power a kipan kha nga bek pha pan. Kha thum sunga cycle guk mitmuh lian a, mitmuh lian a kileisak khin ei ve, a phual a kitun khin e. Tua teng pen no teng in nong panpihna hang e. Hia online a tha nong piak uh hang hin maw. Panpih zo tektek lai ding hi hang ei maw. Tua hi na Malaysia lam ah zong kipanpih. Tua khit ciang a, Lulu nih ne, tua dan a na huh zel te niang sen Zomi mate note nih ki-contact zel ken bel khat vei ciang a lai tam le mu man khol lo in a Zomi Women Power te hi cycle lo bang teng hong sem khia khin ei a. Nang kiangah, nang tungtawn in a maw, hong kise, hong sepkhiatsa teng. Ko Zomi Women Power teng kong sepkhiatsa, a neng a tawng a kipan na phawk teng hong gensak ve. Bang ci le sumkhia member te zong maw, a lung uh, a zak uh cia a lung uh nuam ding. Aw, tua teng, tua teng kisemkhia maw, vok hong kigawh maw, pau maw hong kileisak maw, ningdalna hong kileisak maw, ci dan maw, bangza vei khawng sum hong khak khin kai vua nang theih tantan. Pusuak. A lai kia hinte. Tak pak ni ei, a gen ma in mate. Khai Khan Cin, alem 4000 kim ci ei. Alem cycle khat bangza hi ding a, a cih pen hi lo, alem 4000 hi ci a gen hi. Aw, aw, aw. Tua maw. A dawng kik e maw. Cycle khat a zong kipia thei ngiat maw, nunga. Hong pia Pa Suan maw, U Suan maw khat in a, mate. Suan Pu maw, Suan Pau maw. Suan Pau in a cycle khat hong pia ngiat mate. Nong piakkhiat uh leh na min uh tawh hoih taka hong kiciaptehsak bek tham lo a, ko bang. A paipaina mun a kikhak hi zen ai ve, lungdam lo mahmah kei ciang vua maw. Cycle tua teng a tung ta ei a kici ngeungeu hi ei guaite. Wa, Niang Sen, Zomi in laibu va la hi ni te mate hi a Niang Sen. Tua le Zomi Women Power ten maw ko kong panpih theih, kong panpih sa teng a neng a tawng a kipan mate. Suggestion dandan ci ni, tun a en Zomi 527 om ai ciang a. Hih a phuai a si pen panpih huai maw, panpih huai lo ci pen mipi in tel ding a zong lunggulh i ciang a mate. Ong na gensak ve, kei nangawn in zong ka theih lo tampi tak om e maw. Okay. Zomi Women Power i kipat khia zawh i tua ka laibu a ka muh, kong muh bak teng bang khem leng maw. Tua in a, kha 7 kha, kha 7 kha a ei nasep kipan hi ve maw. July kha a maw. Ai na, tua hi na, tua kha a pen thungen cial ding, i camp pen i mun thak, ai ciang a mun thak sian suahsak ding, thungente a ding ci na, tua a ding in a dollar 500 kikha, ong khak uh ci na, ya, 45,500 kha maw. Tua hi na, dollar 500 pen thungente a ding e, thungente a ding dollar 500 ong khak maw ko. Thungen le camp bawl na ding maw, dollar 500. Wow. Tua khit ciangin a, Zoliate i nidal na neng a neng neng van lei na ding maw. Ci na dollar 300. Tua kha in a dollar 300 kizeng maw. 24,900. Tua ciangin a, a tuamtuam. Hi i sungah bangci dia pe khat pe nih nop tuam na ding. A tuamtuamte July kha a pen, July kha 30 ni a ka na lak maw. Tua a nen nen a Pu Thang Khan Gin sih tuamna puan man ding dollar 20. Tua khit ciang a, a tuam a personal a mi i huh pen mi thum maw, mi thum. Tua kha in a tua teng kizek. Tua khit ciang a kha kik a pen bawng khat kigo. Wow. Bawng khat kigo in a, tua khit ciangin a, tua bawng gawh khit ciangin a, naupangte pen moh kikhak maw, moh, a moh le, a moh ding uh kikhak maw le. Moh kikhak in a, Ka nasep teng uh na ngaihsak dih vo, thupi lo mahmah e, kei zong ka theih nai loh teng pusuak ziahziah ta e. Bawng kigo, moh kikhak. Dingin a moh pen, kha 8, tua kha 8 kha, na khawl pak uh. Ahi cia ciamteh ni a nua kha kai cia hi, sorry tuk mai. Moh lei nading pen, a tua man tat ka da, ong khak kik uh cin a, 23,000 ta tengah, i thungente pai ciang a, a zat ding uh mate, thungente pai ciang a, a zat ding uh, a nek ding uh, a dawn ding uh, niangtui le mohte le naupangte i moh ding khon khat, kikhak to maw, kilei hi cih tua. Tua khit ciangin a, ni 21 kha 8, kha 2020 ni in a, naupangte zat ding a masa cycle 125 Kenbo, nih kilei mah, kilei. Tua khit ciangin a, ni 22 kha 8, 2024 na, US pan nong khak uh, 17,000, India 17,000 ong tung kik in a, tua pen hi tengah om, tua laitak a hi tengah nungak guk mah, Zoliate, tuate i, a nisim kisap nengneng uh a dingin a, tua na na zang maw, 17,000. Tua kha khat a ding a, na na zang a tei sei pen bel ong dam gen ning in a. Ngah e, ngah e, hua dan a, a detail pi zong kul kei, hi teng, hi teng vaihawm sak uh teh cih khat hi lel. A sum a pai. A sum a pai zong kisam kei e, Zomi nupi tengin, bawng khat hong gawhsak ngei, bang a le dai pan ngei khong. Kha 9 kha ai na, kha 9 kha ni 3 ni na, tua, U Tawi, a suak ni mate, tua ni na, amah le, Kawlgam pana, a huhna teng khat tawh kigawm in a, Zomi Women Power nupite tung pana birthday bawlna, ci in a, vok khat kigo leuleu maw. Wow. Vok khat kigo leuleu. Bawng khong vok khong a kigo ziahziah ve. Cycle guk bek a kilei hi lo maw, tua hong simkhiat teng pen Zomi Women Power ten ka sepna teng uh hi. Na beng uh na phah ziahziah vo. Tua hi ciangin a, Ni 13 kha 9, 2024 ni na, te 74,000 ong tung ina, tua i zatna teng bel, thungente a pai ua mawtaw sia in i bawlsakna cihte a nena si bel ken kha mai ei teng kiten pian ina, a vekpi a kha 9 kha ong tung pen 74,000 ma. Tua ong tung. 74,000 hi lian e. Tua ong tung. Kha 9 kha, tua teng hi. Tua teng hi na, cycle pen, a tawpna lite pen, tu kha, kha 10 kha, ni 1 ni. Kawlgam lam kha 10 kha, ni 1 ni na, a li in kilei na, tua ni mai na. Zogam ah naute omna, a sun a zan ci lo ina, guah zuk dai kai nuai ci lo ina, tangval guk Zomi a dingah a kipiakhia a si ngam sensen tangval no guk ina maw. Naute omna ciang a sun a zan ci lo ina zan ong puaksak ina guah cin dai kai kipai thei lo hi mah ta leh. Matata le a song a cih dana a hi thei lo na munah zan 12 le langa mun khok khat a giak ina a zin ciang hi set pai to leuleu ina a tun dong uh ong puaksak tangval mi guk hi cycle guk i leina sungah amau vive ina mate hi hite ong pia, ong pia hi lo hite pen bang hem, khauh nih a amau tawin ong laksak ina gim le tawlte gen lo ina amau i thaman ding zong mite piak zah zong kipia zo kei ta se mah le Zomi Women Power in hi zah ko pia zo i cih. Tua tungtawn ina, a mun gamla e nai e cih hi lo ina amau paisak ina ong koihsak tangvalte tungah zong kei ai tawmin ka lungdam. A piakhiate bel gen bel lo nak lungdam mahmah ung cih mah ta ong gen na mi ngei. A tua kikal lakah, a zi paw a, tu ong gen pang ni a zi paw a kana zat uh, vote-te panlang sung silh bang ia nunga a kizang pen a zi paw hi lo nunga i sum khak 70,000 le nung kha a nung sum khak uh i a cian lai sung pana ma le hi i nunga a uhua India pana ong kithun pe khat pe nih te sung pana i hi nunga nungkal ina nunga naupangte puannak sung sil, khedap cihte neng ong kisam to khat le nih om ahi cianga ong vaikhak tuate a dingina le, tua Tinan Simpuai ah, gualzawhna piakna ah, siamang ina a puak toh ding, muangkhum le moh nengneng zin pak ding cina tua teng khempeuh kana leina pen, India sumin 11,000 kizang. I kiana nunga cycle man dinga India pana ang kithun teng pen ahi thei bang kizang phot ina a tua lo teng pen kiba phot ina no kiang panina direct a US pana tutung pen ang kikhak nai lo cih ma tua hi ina tutung zong i zatna tampi tak om veve, om veve cih ciang ina tua bel kidam kum nina sum leiba zong kinei to maw. Ai hang tuate pen upna tawh a kizang ahi cianga Pasian ina a mite mah zang ina ang loh zosak ding cihte tawh a kizang to uh lulun thok kana zat uh kon khat om in maw. Nong khak zahsa uh, a khak tawh i zat teng pen dena kong gen teng hi cih maw tua. Tua le India lam pan ong kipia mah hia tu tunga i India lam pan bel om nai lo deuh maw. Tua ina hia comment ah mate. Comment ah nia nua a cih khat ong kah leuleu ina Zomi langpang mahmah 914 Zomi ciang ong simmawh lam bel mi tampi in na thei mahmah in ten na heh thei mahmah ina en min ten na ban vo maw ei a dia kimanna khat zong om kei ina. Ya mi teng buaisak maw. Tua hi na ken ci kik le pen Zomi ci khat tualgal khong piang de cianga ka ipipi na hite pawl pen pu mahmah hi lo te pawl hin maw ei a ding bang mahmah kizat theihna om lo ina na block vo. Nupi takpi ina amau tawh kisai lo lua hi tengah ong lut phei nang thu zong om lo maw. Kei bang ka sei unsa lo live te va comment ngei lo en zong en ngei lo i ziau lo tua kei dan hena. Amau te pawl pen them khat pilna sang khol lo hi vak in ah. Na na block sak un la. Tua khit ciang a kei kiang ah hong lut behbeh om ei maw. Dollar 20. Tua zong kei kong piak ding. Dollar 20 min gen lo maw. Kei kong piak ding tua khat om. Tua khit ciang in ah. Nu den khong te. Na zon kal ken khat hong gen ding kai maw. Ok. Portland pan zong dollar 50. Portland pan maw, Portland pan. Gen lo maw. Min San Kim. Amah zong Zomi Women Power hong kihel bek tham lo in ah live kha sim zong sum hong pia den mate, a tanu Pasian sak hen o. In ah, i message te zong kuan ni ei mate. In ah, ko ya. Bangzah ngah ta ia le, lo lo se ci leu leu. Tuat kik phapha ding ne, tam ngah kisa lo ta. Tam ngah kisa lo ta. Tua den a den kiang a zel a ong lut na ci khat pen bel i ciapteh sa sung pan maw a thak ci khat bel tua bel tel keng in tua at nai lo maw, tua den a 100 ong kilut na ci khat. Tua hi na hi US lam pan lo lo se pen 2780 maw i ngah. A ciang Aussie pan 300. A ciang Malay pan a 1050. Kawlgam pan su Kawl sum teng thum maw. Esther Sian i cih pen China pan a ci ama China om dan hi tua hi ama. Oh, he, dena pen Esther Sian pen Sen gam pan ci mai maw. Sen gam pan ci Esther Sian pen maw. Ye tun ong pe ziahziah lai vo, estimate in a dollar a hi le 3500 kim khong hinte maw. Tua hi na, bangbang hi le, cycle thum ai man bang a kingah e, motor bel 15000 ding ai ciang a maw. Motor bel big pian e. Eh, big pian. Ina tua no ngan ciampi lo te mi 600 om lai sa mai ciang maw, mi 600 pen. Mi khat 20 ta tuat leng pen. Cing hanan di bo guai. Ong kino di bo. Tua hi na, 10 OMR Oman pan ci ve o. 10 OMR pen bangzah ia. Bangzah hi ding a. Amau sumai tam maw ke bang thei lo. A tua 10. A tua dan in ciapteh sak phot lo dia. Ong pe ning ei tu kha sung a cih pen bang a ia. Ong pe ning ei. Khai Khan Gin in ong pe ning ei tu kha sung a cih pen bang. Cycle khat man a lem tawh pe ding a ci pa pen maw. Tua pen en pha dih ni ei. Cycle khat man pe ding a ci pen hia le hi pen ong pe ning ei tu kha sung a ci pen Khai Khan Cin in tua a gen maw le. Kha sung dong mah ve a man maw cycle khat a lem a bang za ia hong ci e. Cycle khat ong pe ding a ci pen ahi a tua pen. Cycle khat ong pe ding a cih pen maw, RM. Hi mah ei mah Suci. Wow! Wow, wow, wow! Cycle khat maw. Cycle. Lungdam mah, cycle khat a lu ding Malaysia pan a khat om lian ei maw. Topa hoih lua, Topa hoih lua ei, Khai Khan Cin, mate Khai Khan Cin. Khai Khan Cin Malay pan maw. Cycle khat ML Tuangpi in kei 20 ci dollar maw, ML Tuangpi pen RM maw, dollar maw. Malay pan a tuni pen a lamdangpi in a hia Khai Khan Cin in cycle khat man ong pia ei maw. Dollar bel 1000 i ven, RM a bel 3500 kim maw, 4000 kim khong hinte tu laitak maw. 20 na ci pen uh kua hi pak tua nunung a. ML Tuangpi. ML Tuangpi. ML Tuangpi pen dollar i tam, RM i tam mate Esther Khawl, Khawl nu in Kawl sum in teng khat le lang kim hi ci den a kui pen i tam a gen. Wa den a na khat pen hinte Esther Khawl nu ama tua 10 OMR a ci pen OMR maw, tua i le maw, Kawlgam sum a ka na ciamteh zo dia, Kawlgam sum teng khat le lang ka na ci uh dia. Mate. Kawlgam sum teng khat le lang ka na ci ziau dia. Wow, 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 a big one hong pai to ei, en di vo. Wow, bang a ia ken mu nai lo. Big one ken mu nai lo. RCM ken dollar 500 ci zen ei. Wow, amah bel pe di nei maw, Lian Tawng pen ei, ken thei ei. Lian Tawng RCM pen pe khe den den kha di ei, pe khe den den kha di ei. Aw, 500 maw. Wow. Dollar 500 hi lian ei. Tua den ang na gen dana mate, ya, Jang Sen Zomi, ko Zomi Women Power te sep khiat teng. Ong gen dan pen na ngaihsun kik lai ta, aw, tampi tak a sem ahi mah ve vua ci mu toto ni ta, kei nong ong ka thei lo. Bawnggo, Vok a gawh bel thei, bawng a gawh khong mah kei bang a thei man lo e, pau mo pia ci khong khat vei ciang man khong khak zel bel mu ina. Tuni bel a tel sinsen ding a ong lamen ding ngei maw, tuni live en teng maw. Nupite kipawl khawm nangawn pen ko tampi tak huate vok khat pai kheukheu e, vok khong zong na en zel vong maw, kei kiang tu nong dawk pan ai cia ka ci na. Tua hi na, tua dan in a tha nong piak mana ko zong hi dan a kalsuan zo hi ngei maw, lungdam mahmah ei. ML Tuangpi a i mu hian a 20 pen u Cin. Ken mu lian lo in na hang nong gen ai zong at maw. ML Tuangpi 20 ken ci tuang dollar maw, a lem maw ken thei lo maw. Nong gen teuh na at nge ka mu lian lo hang maw. Peter Piang, We Love Zomi panin a 100 ci e. Wow. Peter Piang, We Love Zomi panin a dollar 100 hi e. Dollar 100 hi na, tua khit ciang a dena Esther Khawlnuam in Kawlgam sum 100,000 le lang tawh na ciaptehsak in ci e. Esther Khawlnuam in Kawlgam sum 100,000 le lang tawh ciapteh ding. Pi, 100,000 le lang maw, okay. Dena 500 pen a min khat veng gen kik dih, kei man ong awng kik ning, nasia takin a awng beba dih ni. Lian Tawng RCM. Lian Tawng RCM, koi state pan, USA koi state pan? Ong gen o, Lian Tawng a nuai ah. Eba a min a lot ngah ta kai ve. Amah pen, a masa zong 250, 200, cih dan ong pang ziahziah mate. Ong pang den, ong pang den, thang ong pang den. I live sim a Lian Tawng RCM pen kiza den kei na. A suan a khak ten Zomi thupha, Zogam thupha ngah ding dan bel hazat huai liang i ven. Zomi thupha, Zogam thupha ngah ding a hiah ko Zomi tunnute in, Zogam tunnute in thupha hong pai ung e. Lian Tawng RCM pen kei hita bang hang mu lo kei a. Hong dawk vet kei. Koi state pan ci zong ngat. Oh, Georgia, Atlanta. Wow, Georgia. Georgia pan a maw, lungdam lua, lungdam lua. Nakpi takin a lungdam ung e. Tuni ah dollar 500 a piakhia maw, amah maw. Tua khit ciang a Malaysia pan a cycle khat a piakhia khat om maw. Tua dan in a, nasia takin a man hong panpih zel uh pen, nakpi takin a lungdam ung e. Tulaitak a ngai lai mi 619 ten zong na lungsim kongkhak te uh na hong un la, mate na piak nop uh le ngat ziahziah vo, ngat ziahziah lai vo. Hih 15,000 a ngah mateng pen ko live hong khahkhah ding ka hih ciang uh a. Tuni bang cin kei zenzen le, mai kal ciang kip thoi leuleu ding, mawtaw khat pen lei ding ci target nei khin ka hih ciang uh a ko pen khawl lo ding. Amen. Ko nute pen ko i target khat pen cin mateng ko khawl lo ding. Nute ci na hi dia. Ngah kei nu ei ci khawl ci bang bel i tate a zong good example hi lo. Ngah mateng ko phuto ding ka hih ciang a nong hehpih uh leh. Mate, ong pe mengmeng leu te, 15,000 cing le, mawtaw leisak le, keimah ka van zang ding ci dan e maw, fundraiser ka sepna khat maw. Lungdam lua ei. Kawlgam thupha zong ngah hen o, ci hi ve. Cycle number 7na dong a ngah ta dan ni ve maw le. Cycle bel number 7na. Cycle ngah pen mang tuni sei in a khum vet lo di, cycle lam a paisak di lai pen bel mawtaw. I mawtaw min khat vei khong gen kik lai di vo. Zo Khan Khual number 1. Tua pen thungetna tua kingah ngiat hi ei maw, a kimawk ngah hi lo. Hih a dingin thu ka nget ciangin ah Pasian hong hopihna hi leh bang ahi hiam cih leh, lam masi le taw hiam ma lang gu phan sin mate. A om nai lo khat omsak ding. A la zong sa suak o. Kuro beli ci hi la pen ka om. Angin bang hang hiam Pasian in ah hih zo ding hi. Lam a om nai lo mun a lam a paisak thei Pasian hi. Mawtaw zat hi tangvalte zat dingin lai pan a mawtaw kibang khat ngei lo. Ahi hangin Pasian upna muanna tawh Pasian kiangah ap le teh bang hangin hih ngah zo lo ding na hiam? Bang hanga hih khat ngah ding lau na hiam ka tanu aw? Hangsan in khat bek hi lo a deih zahzah Pasian a nei Pasian hi a mate. Hong piakhia ding te in a itna deihsakna tawh hong piakhia ding. Pasian in na lungsim ah hong suah le Pasian in a nang lawng hi pah hong piakhia uh. Tua hanga number 1 kici teutau mate. Mailam ah. Amen. Hong pai le zong hong pai. Amen. Thang a hang e. Thu ka nget ciang Zo Khan Khual number 1 ci in ci. Kei zong tua mah tawh a min i mawtaw min ding a kipsak, a kimawk kipsak zong hi lo hi ci khat maw. Thungetna tawh kikipsak ai ca a piakhiate zong nasia takin a Pasian in thupha hong pia ding hi. Lian Tawng RCM in dollar 500 hong khak khin ta ngei ci ei, khat vei khut beng leuleu vo. Kamciam yoyo hi lo maw, a pia setset hi pen maw. Fake promise ci pia khat vei cia i fake promise khong zong tangtung lo thei e maw. Hi pen hong pia setset hi maw kai ciang a nakpi takin a lungdam ei maw. Ngah lian hang e, mate guaite. I lungdam ngaungau e. Hia Lian Tawng a CM tawh a piang ding khawng, amah a dem ding khawng. Hih pen na hoih sep kidemna e. Aman 500 pia i teh ken zong pia zo ning ei cina, 500 pia ding maw, 600 pia ding maw, 1000 pia ding maw. Zomi lakah a hau tam lua, i piak nop nai loh man bek hi ei maw. Hong pia khia lai vo ci zong gen nuam ing ei. Live a en mi 625, live ka khah zo nai 2 bang hi ta mate, tha nong piak uh nakpi takin a lungdam. Tun comment te khawng zong hia hong khak khin ta ing ei ci cianga like pen maw mi 40 bangin maw, hi dana na mek ziahziah uh pen maw, thupi tak uh ci. Nop tak ei, nop tak ei guai, hong pia ziahziah lai vo maw. Siam Cing hong pai leuleu ei 1000. RS 1000, Siam Cing. Wow, RS 1000 e. Koi a ken mu lo lai lai. RS 1000. Koi teng pan? Nashville pan 50. India pan. TL Tawi nong kiang na pe ning ci maw tua zong. Oh, okay. Nashville pana 50 lut beh. India pana. India pan maw? India pan Siam Cing nungang pe pen maw. Oh, Siam Cing pen maw, nungang pe pen hi, tun 1000 ci leuleu maw. Oh. 1000 ci leuleu ei. Nunga zong pe khin ei, a piate mah in pia pia zo ui veo. Ngasia ei, ngasia ei. Hong dim ding hi, khat vei tang sa lai vo. Pia in hong dim ding hi. Ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. A piate in maw pia pia zo hi. Tua live, tuni live ah a piate zong nunga a pia pia teng mah hi. Tua hi cianga tua pen na up kei uh le, tuni kong gen na up kei uh le pia sin vo. Mai ciang kong don uh ciang zong a pia zo dingin Pasian in thupha hong pia lai ding hi maw. Pi ken taw lep hi bia zi ci Kawlten maw. Tua dan hi na hong pia ziahziah vo. Lian Tawng a siam pen la siam Cin Bawi tawh khua khat beh khat Zomi in mahmah khat hi mah ei ci KS Cin, KS Cin zong Zomi in mahmah hi ei. Midangte it ci kei uh nang zong it mahmah ci ei, hong pia khia dih aw. 500 ke, Lian Tawng a siam nong bang khat na, live a koih lian maw bang hiam cih leh hong kithun takpi hi. A mawk awt hi lo hi hang. Mate fake account tawh hi lo hi ci. Ya, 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 a tungah na en pah vo, a tungah. Hong thunna pen na en pah vo, ko a pen. Kithun ngah sitset hi. Ko a pen sa in mawkmawk hi lo, a taktak. Mitmuh lian a live a kipia ziahziah maw, a teng pan ka ngah cih te bawm lo maw ko a. Ok. Ni Boih MO. Ya, Ni Boih kei zong MOP 500 aw, ci Kawlgam sum a hi leh bangzah ahi tam Ni Boih hehpihna tawh nong gen thei dia. Kawlgam sum a bangzah kim khong ahi tam maw. Ya, Kim Boih Pasian tanun zong na sia sa luai ngei ci ei. Amah zong den khawng te a lawmpa tawh kikum le dollar 1000 khawng deng thei ziau ding hi. Tu kum sunga Zogam a ding 1%, 2% na khenkhia khin hiam, na kingaihsun vo maw? Kim Boih nang bangzah ci muang lo ta ci ve hiam aw? Ok. Tua ci pahpah uh cin bangzah ngah ta ia dollar teng. Ko nupite bel a pai lo. He, tua i ciapteh dan teng maw, i ciapteh dan teng hi na, hi US lam pan pen 3450, ciang, Aussie pan 300, Malay pan 1050, le cycle khat maw, cycle khat bel 3500, 4000 kim hi ding ci leng, Malay pan zong 5000 bang ci thei hang, cycle khat pen, cycle khat cin ci phot nin maw, tua lo 1050, tua lo Kawlgam sum in pen teng li le lang, tua ciang India 1000, tua ciang tena MOP pen 500 maw, MOP ci khat hi phot ei. Na khawl phot di vo hia, kei zong a lompi khat hong lut ei guai. Wow, wow, wow. Min gen nuam lo cina, ka customer mama khat ina dollar 200 ci ei, min gen nuam lo maw. Kei kiangah lut ding ei, tun kei zel pe lian ing ei, a ki mix gawp ding ut lo kai ca kei masuh phei na ci ziau le ngah khin na ci ziau maw. Customer te hi na hong khak pah un te. Dollar 200 hi ei. Dollar 200 ngah leuleu hang ei, nuam si e le, zan hak ding hi a, teng thum kici ei. Tena Ni Boih a pen maw, teng thum, teng thum cia ciamteh ziau zaw di a le, amau kiangah teng thum ci maw? Kipi mah hong khak le mate. Sen gam lamah te hehpihna tawh nong huhna na kipi ah hong khaksak zaw leu teh. Teng thum ci ding makai ten kipi hong pe leu maw? Ni Boih a teng thum in ciapteh sak ing ei le. Ni Boih a Kawlgam sum tong teng cet tawh na na ciamteh nung ei maw? Lungdam lua ei, khum ngaungau ei, tha nong piaknate uh. Bangzah ngah cihna le na gen khin nia, ken za man lo. Pah, pah zawzen. Ken za man lo. I ciapteh teng ci ni, 3650 US lam pan, Malay pan 1050 pen mawtaw a budget a ding maw, tua ciang cycle khat hi ngiat ei, tua bel 3300 a tawm pen hi ding. Tua khit ciang, Aussie lam pan 300, tua le tun Kawlgam sum zong pen teng 7 le lang maw hi ta ei, Kawlgam sum zong maw, tua ni boi a tawh. Tua ciang India pan 1000 maw, tua nan ngah hang ei guai. Zia, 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 zia. Singapore te hong pai nai lo maw, Singapore lamte pai nai lo maw, Malaysia lamte hat zaw maw. Malaysia. Lungdam lua hang hi mete, ei teng bek hi leng bangmah zah kingah het lo ding pen maw taw. Hi ve aw, hi ve aw. Hang kipia ziahziah lungdam lua. Na sia sa nge, Zomi it, Zomi vei, Zogam vei. Mi bei ta hiam, ci khat veivei ciang i lung khawng kham thei mate. Online tungah i guallel hun khawng, i thanem hun tampi tak om. Tua hi dan a nang nong lakkhiat uh ciang maw, Zogam, Zomi a ding a nasem mate, hun pia volunteer semte, ZDF a nasemte hi zong mate, a gensiat thuak lian nga nasemte, Sia Pau Khaite hi phial zong en le amau lungkim mahmah ding e. Aw, Zomi it, Zomi vei, gam it mi tampi tak om lai ai ve maw cih pen amau hong mukhia uh e maw. Tua hi na, hi na na comment tawh ai zong hi view khat bek tawh nong et uh zong ko a ding manpha mahmah e. Tun view pen 600 val dong om lai zen hi ven, tun a kui ci dan a le ka mit khawng gial mah a taktak mah maw. Hi ve aw, ma tawh 600 val om mah maw, kei pau a khong bul in a val khawng mu gawp kei hiam cih kei a. Om kei. Hong at ziahziah lai vua le, tuni i muhsa teng mate thupha kong kihong lai in a, na na hih ziahziah vo. La khat hoh i hong phot ding a hia leh guaite. A masu zong, a khuak manlang mahmah hi ka cih leh den a U Cin sim teng bel a tu tel in a, la sum in tuat zo nai lo ding ei ve masu in zong. Ei Zomi Women Power Group a message om ve na sim ve ua, uate khat in, a min gen lo ci tuan ken a lem 50 pe ning a ci khat om. I member te khat in. Aw, RM 50. Walon ngaihte. I group sungah zong. Ken thei ngei. A Suda Cingpi upa tanu mah, Walon. Aw, lungdam huai. Na tawh muak ni ei tua zong. RM 50 ko group pan khawng a om. I message te zong en le hang maw, lawmte na message khawng a na koih in a maw, kei bang. Dena nau song 200 pen bang kei kiang lut set tai maw. Phei, he, tua pen ka mangngilh vet lo ding in a, na na hihsak aw leh. Kei kiang lut khin ta e. Kei a video off kawm in naute an ding hong bawl kawm mai ning maw. Ok, ok. Na za ka hi. La khat i zong i hong pak dia leh. Ai ve. Ok. Hih pak ve vua maw. I et kawm, i message te i et kal na te. Break maw, break. La khat ngai kawm ni ei. Ok. Nunu te pa, nunu te pa, tua cino. Siano Zo lei a, gam lei a it ding, hemsim thu lo a, gam lei a zun ding, a mi za tual nia, sia lungtuak lote, ham bang huai khawm ding, hong siam aw Siano. Siano Zo lei a, a mi za tamte, ham bang hong huai khawm ve maw, tun khat pan nong siamte. Laizom le liangte, Togal tang lo a, nunnuam a tui bang gawm a, palkhawm ding. Zogam lei mi zata lunga tuah sim tu lel thei lo ding maw? Siano Zolei a a mi zatangte ham bang hong huai khawng ve maw? Tun khat pan nong siamte lai zom le liangte do gal tam lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siano lung bang hong sung hi. Tun sung khat pan pia Zota von tawite an bang na it le lai lunggel kikim miza lel liangte nun bang nop nading thuneihna le sum na pampai ngam dia. Siano Zolei a a mi zatamte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan nong siamte lai zom le liangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siano lung bang hong sung hi. Tun sung khat pan pia Zota von tawite an bang na it le lai lunggel kikim miza lel liangte nun bang nop nading thuneihna le sum na pampai ngam dia. Siano Zolei a a mi zatamte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan nong siamte lai zom le liangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siano lung bang hong sung hi. Siano lung bang hong sung hi. Siano lung bang hong sung hi. Black khit ciang tun khat vei kipan kik ni, kipan kik ni la. Dina kong gen ding khat, kong gen loh pak khat pen, ei Tulsa pawl maw. I tua dena kong gen i pek nga pan kipan ahi zong pek khat pek nih, 10, 20 ahi zong ina. Masu kianga zi na pai uh te maw. Pek nga Women Power te fund ding ahi zong, mawtaw leina ding ahi zong cih khat, ua ban kat nengneng te khawng na kaih uh ciang ahi zong maw. Tua zah hong na khenkhiatsak ko, Women Power ta ding na cih peuhpeuh uh zong kipia thei maw, na cih, na kizawh zahzah uh, na na nusiat pahpah leuteh cih zong hi tak pan khat vei a kicial phapha hi a ngei, Masu kianga zi na pai uh te maw. Kipia thei. Ina tun nakpi takin mipite tungah lungdam. A thang pia khempeuh ci ni, a thang pia cih cianga hi a Zomi Women Power cih pen hih numei san teng bekin bangmah ding zo lo ahih cianga hih dana i pankhop. I pankhop i nekkhop mah cianga nuam ahih cianga maw. Ina tua hanga in ya Lulun ina thugen nang nei phot hen o leh. Ehei, ehei. Tuni bel nop cih taka nuam mate, i lungdamna in ah i tha hong hatsak in ah, i Zomite khankhua i khualna hangin ah, na zi na tate uh a dingin ah dollar 10, 20 a piakhia ding hi leute, na lungkim, tuate sangin ah, i Zomite i khanna, i khualna in ah, hih bang zahtak nong piakna uh hangin nakpi takin lungdam ing. Pasian minthanna hi ta hen. I Zogam sungah Pasian min kilawh semsemna hi hen la, i gam sungah Pasian a minthanna hi hen la, meigong tagahte thu kidonna hi hen la, thuman lote nusia in ah thuman i gam sung tui bang in hong luanna hi ngiat ta hen ci-in ah, a masa in kong gen nuam. Tu laitakin ahih leh Zomi cih tawh kisai in zong i buai mahmah a, tua leh Zomi ci ding maw ci lo ding cih pen zong kidotdot kul nawn ka sa kei a. Pawlkhat in ah Zomi ka hihna ka gen loh hangin kiamtuan kei i ci ta te, a kiamtuan lo ahih leh at suk lel ve, bang hamsa i hiam mate. Na Zomi hihna laikung khat tawh na at ding hamsa lo hi. Zomi hihna kiamtuan lo cih tawh hih danin nusia lo ding hi hang. Zomi hi leh Zomi i hi lel a, Chin a kicite Chin ah na at ding hi lel in ah, Zomi i hih nak leh Zomi a at suk ding cih pen, tua census tawh kisai in zong a thupi mahmah khat hi. Mate, tua hangah i gen loh a phamawh hi. Bek tham lo in ah pawlkhat in ah naingai i a piang a le tam mahmah mate, Kawlgam sungah tua i ut danin zong pai thei hong pai lo thei cih khawng gen. Naingai i cih pen lehkuat tam kisa mahmah mate, naingai i pen taget li net de cih dan mate, net ne de, kaucit de cih danin kingaihsun hi. A zong hi kha mah inteh, ahi hangin ah minam pen cikmah hun a kikhel thei lo hi. Naingai i a leh a piang a om ta zongin na minam laih thei lo ding hi hang. Na minam pen Zomi panin ah Chin a taizel, Chin pana Zomi cih dan a naingai i dan a a kileh piang thei hi lo hi cih mate. Zomi na hih leh Zomi. Tua pen i ngaihsut mahmah ding thupi ding hi. Bang hiam cih leh leitungah tu-in ah i hih loh pipi i salmin peuh pen ki-ultungsak, salmin tawh luatlai i ngah ding hi lehang mate, ngah khin lua mahmah ding hi hang. I nidang lai-in ah India lamah zong mate, i pu masa, i pute in ah, Zomi makaite in ah Chin min tawh na lim pan mahmah vua, Chin min tawh state khat zong na ngah tuan lo, bangmah na ngah tuan lo hi hang. I salmin tawh Pasian in thupha hong pia ding le hong pia khin mahmah ding hi. Ahi hangin ah Zomi hihna tawh, Zomi min tawh Pasian in thupha hong pia ngiat ding pen kei lametna hi ei. In ah khat veivei ciangin ah Zomi pen daipih ngam lo maw? Pawlkhat ten Zomi cih hi, cih nak le tu lai san tak hi le bel a heh kei bang om, na sung kisit dih ve, na vainim dan in ah kiphenphen dih ve, na sungah Chin na kici hiam, na lungtangah Zomi na ci, na kici hiam? Tua le i sungah phen suksuk leng i Chin ngeina i kici ngei hiam mate, Zo ngeina hi hang mate, Zo ngeina a neite hi hang. Bang hang Zomi kici ding lungsi ti hiam? Zomi ganhing hi lo cia i ciangah Zomi, Zotal cih dan khawng hi lo hi hang. Zomi ngiat hi hang mate. I sung kiphen in na sungah Chin na mu ding hiam? Na sisan in ah Zomi sisan mah i hih ciangin ah bang hangin ah langpan thei ding na hi hiam? Naingai i a leh piang tam mah ta se leh i cikmah hun a na kisik loh ding, na sih dong a na kisik loh ding pen in ah na minam mah dinpih le te kisik ngei lo ding hi teh. Minam zuak in ah, minam na langpan in ah midangte na belh hangin na kisik hun hong tung teitei ding hi. Ahi hangin ah Zomi a dinpihte a si dong in ah kisik lo hi mate. Tu in ah zani bang hi leh Pu Kim Tuang i, Kim Tuang Moses, Kim Tuang Foundation kiphuan khia mate, Malaysia ah service hoihtak ngah, hoihtakin bawl hi. Ka ngaihsut ciangin ah Zomi a ding nuntakna a pia taktakte a min cikmah hun a mang ngei nawn lo ding hi. Nang e na nuntakna e le bang ding a na piakhia a? Zomi a ding maw? Kawlgam a ding maw? Chin a ding maw? Nang le nang kisittel ding hi teh. Zo vaphual banga itna nei Zomite na hih leh na mun a man kei leh a manlangin hong kihei in mate. Na mun laih theih lai hi teh. Cikmah hun in ah na minam langpanin om kha ken. Hih pen Lai Siangtho tawh zong a kituak hi. Pasian in ah a minam mah thupha pia, a gamgi mah thupha pia hi mate. Gamgi a thung Pasian hi a, minam a bawl Pasian hi a, gamgi kantan a hong paite i dona hangin Pasian in ah, i dalna hangin bangmah hong mawhsak lo ding hi ci mate. Bang hiam cih leh tu in zong Israel te kido a, Hamas te khawng, Iran te khawng in a do vua in ah, bangin kigen hiam cih Israel ten amau a kikakuai nadingin Iran te a kap phial zongin mawhsak theihna om lo hi ci mate. Tua mah bangin ah Zomite i nuntakna, i inn i lote kuan hong suksiatsak a, kua ahia le ei Zogam sungah ngongtat. Bang hangin tuate do lo ding? Min Aung Hlaing a kido ahih nak le lungkim ing cih tawh nang nungta ding na hi hiam? Na do ding bang hiam? Min Aung Hlaing maw, ngongtatna maw? Tua le Zomi Tedim Tonzang hong susiate kuate hiam? Tuate e le ngongtat hi lo maw? Tuate en bang hang do kik lo ding i hia? Ei le ei kikakuaina, en mi gamgi kantana en va kisim sawm peuhmah lo. Ahi hangin ah Iran te in ah amau gam panin ah Israel te a dona hangin ah leitungin Israel ten Iran te a thuk kik le mawh lo hi. Bang hiam cih le amau kakuai pai khuan si de cih hi mawk ahi ciangin ah en i gam i kepbit ding nang le kei i tavuan tu-in ah i kepbit kei le i khangsawn ten i tukhang i takhang ah Zogam cih ding om lo ding a, Chinte in maw kuaten a uk ding kithei nawn lo. Rohingya te bangin ah gam nei nawn lo in vakvai ding maw? US pan ciah kik, ka gam ah ciah kik ding cin, tua na gam ah na pau kizang nawn kei hen la, na ngeinate hong kizang nawnsak kei hen la, na min hong kilo nawn kei le tua hun ciangin ka gam ka leitang na ci ngam lai mah ding ahi hiam? Bang hangin SAC bek do ding cih tawh kithuhilh ding i hi hiam? Tuni in ah thuman lo ahih le do khawm ding hi hiam? Tua ahih le SAC ngongtat limlim do nuam, Min Aung Hlaing do nuam bek tha pia ing na cih leh Min Aung Hlaing a do nuam ngiatte pi mah a tha na pia ding. Zomi sungah hong buaisak lo ding, Kawlgam sungah buai lel ding e. Tu-in ah i gen ciangin ngongtat Min Aung Hlaing do ci. Tua le Tonzang ah a ngongtat uh na le tua Tonzang khua sunga omte Pitu u eng si seng kakuai ding a cite ne le Pitu u eng si seng a kakuai hia? Tua le bang hangin do lo ding en tuate? Itna deihsakna tawh Tonzang a uk maw? Kingaihsun ding hi hang. Tonzang ah zong i tangval a dangte CNF te i khutzatte om hi manin ah Tonzang it tak deih tak khangto ding na deih uh le bang hangin ah Tonzang khuasungte ah tu-in ah lopa teng dim ta hiam? Sial khuapi khua i suaksak na hi uh hiam? Bang hangin itna tawh Tonzang gam sung uk lo? Na do uh kua? Min Aung Hlaing bek maw na do uh? Ngongtatna deih lo, thaumuk tawh ki-ukna deih lo ci-in ah tun na cina lunate no koi ah koih sawm? Bang hangin ah zato khawng ah banteng na khia e, Victoria Camp ah va puak lai zang. Tuate no nasep hoih sa lua maw? Bang hangah en hihte gen lo ding? Tonzang suk lo hi, Tonzang va do kul kei khawng ci lo ding hi hang. Ei do in ahih leh Zomi hong nawngkaisak a, Zomite inn le lo hong susia a kuakua pen en deih ngiat lo hi hang maw? Zomite pen itna, thumanna, cihtakna a khahsuah lote hi hang. I makaite en ding hi hang. I makaite in koi lamah hong paipih hiam? Ko Zomi numei woman power te ka hi uh leh ka target uh kiciantakin a theite ka hi vua, ka dinpih uh kiciantakin ka thei vua. Dena i masa in a Cin Lun in hong gen, Zomi ka hi hi, Zomi nupi ka hi, Zomi tangpal liapal ka hi hi i cihte a mawk kici hi lo hi hang. I hihna i theih kei leh ni khat ni ciang a buai ding hi hang. Kisikna tampi tak om ding hi hang. I nuntakna ki-ensuk kik ni. Pupi ni gang na neih le Zomi hi teh, koikoi a tai thei kei ni teh. Tu-in ah i gam hih banga hong kibawlsiatsaknate ah bang hangin khutzepin om ding i hiam? Min Aung Hlaing deih lo, Min Aung Hlaing sangah a su zaw dingah bang hang ei gamta? Min Aung Hlaing i deih kei leh bang hangin ah Min Aung Hlaing sangin hoih zawk sawm lo i hiam? Bang hang i khuapi puah sawm lo? A omsa sun teng en utdan ah hih mang mate, tungtuangte, i tuitumte khawngah bang dan ahi a? Inn kikalh ta leh phau, ak khawng go, vok khawng go, a multe bang hi khia titta sungah koihsuk. Tua khit cianga a van deih teng uh inn sung pana a lak a la nawn a ci a nawn. Tuate maw le na support uh. No tuate bang hanga hih Min Aung Hlaing te gamtat dandan a bang hangin gamtat sawm? I deih kei le a cianphet i khempeuh a beka bang hangin a en deih lo khawm ding? A Min Aung Hlaing deih lo cina, a Min Aung Hlaing na deih lo hang, a Min Aung Hlaing sanga hong su zaw khat om leh tuate nang do sawm maw? Do sawm lo maw tuate? Nang ka lawm hi ci veve ding maw? Min Aung Hlaing gamtatna i deih kei leh bang hanga Min Aung Hlaing sang hoih zawk sawm bek lo, khat bekbek hoih zawk sawm lo? Zogam khantoh nadingin hong kihuh sawm ut lo lailai. Bang cih ding? Yibi dohkhate hong tun lai-in, Yibi hong tun lai, Nargis hong tun lai-in ah ပြည်သူလူထုte hamsa mahmah, hamsa mahmah ci-in ah, Kawlgam pana, Kawlgam a dinga gamdang pana huhna kipia ziahziah Min Aung Hlaing in pia suaksak lo mate. Tua dan dinmun i Zogam a tung. Zogam mencim tuikhang in ah i lampite sia, i tuinakte sia, Zogam zunkhawm ni ci. Min Aung Hlaing sangah kikhauh pai zaw. Tua maw leh ပြည်သူ့အိုးအိမ်စည်းစိမ် i kakuaina. ပြည်သူ့အိုးအိမ်စည်းစိမ် a tet i kakuai leh bang hangin ah mite mawk matmat ding hanga, bang hanga a mitte uh humsak ding ei a. Min Aung Hlaing in zong i gam sungah hih zahtakin ah hong bawlsia nai lo hi, kingaihsun vo maw. Zomi na hihna, Zomi hi teh bang hangin CNF te khut zat a om ding na hi uh hiam? Na gamtat uh kingaihsun un, ni khat ni ciangin Pasian mai-ah a ding dingte hi hang, hi hang ei maw. Tu-in a daupai le a mazang danin na kingaihsun kei un. Pasian mai-ah na din ni ciangin ah na mipite kiangah, na mipihte kiangah na bawl bang tektek in ah Pasian mai-ah na ding ngam diam? Pasian in hong mu sitset ahi maw. Meitang mahmah a kikap bangin Pasian hong mu sitset ding. Tua ciang Pasian kiangah bang na gen ngam tam? I mawhnate kisik hun mahmah hi mate. Minam lang panin na paikhiat leh, na paikhiatna pen na mipihte bangin hong ngai tuan lo ding a, khatvei teitei ciangin ah Zomite anglum mah nong zot kul ding ahih manin, tuni-in ah kisik in ah Zogam a ding mah pangkhawm lo ding ahi hiam? A hoih lohnate pelin a hoihnate ah semkhawm pangkhawm thei lo ding i hiam cih hih teng panin ah ken nakpi takin hong gen nuam ing, zong hong thum nuam ngiat ing. Bang hangin ah naingan-yi le piau tam mahmah hi ci-in ah bang hangah na Zomite support sawm lo? Minam ki a leh piang om thei lo. I Zogam zong taitai cih bang zong om thei lo, ama munah om. Pasian in ei teng a kem dinga hong koih ahih mana Zomi a hong koih. Pasian in i neu tunga kipanin Chin dinga hong koih hileh i Chin ngeina khawng kici ding ei ve. Zo vok, Zo lo cih khawng om lo. Chin vok, Chin ngeina hong kicihsak pah ding. Ahi hang i neu tunga i zakin bang i Zo ngeina mate, i Zo lo, tuate in ah Pasian in ah ei Chin a hong bawl lo a, Zo dinga, Zomi dinga hong bawl ahihna tettite hi. Bang hangin Pasian lang panin ah na minam lang pan sawm na hiam cih mate. Tuni-in ah la Pasian thu um vive tek hi hang. Lai Siangtho mah siksan le hang, minam taisan a minam lang pang ngam dingin nang Pasian sangin lianzaw na hiam cih hih teng panin hong gen nuam ing. In ah Zogam itna hang le kipawlkhop ding, ki-it ding, Zogam zun nop luat mana hih teng kong gen ahih manin ah genkhialh am le zong hong maisak un. Tua ahih manin ah Zogam a cing a kem ding kua dang hi lo. Ei, nang le kei, Zo min a nei, Zo pau a, Zo kampau, Zo pau a pau, ni le gang a nei, suangthu thum a zangkhawm theite mate, ei teng in ah Zogam i puah ding, i zun ding hi. Mipi neihsa teng phiatsi malaka i kep dinga, a kem dinga nang le kei a kizawn hi hang. Zogam sungah hong hi kicih lawmlawm, kei tangin ah hong gensak ding kuamah om lo hiam cin na khasiat leh, tuni in ah na khasia ken, thu na ngen in, thu na ngen in, Pasian in seplah nei lo ahi. Den ciangin ah i guallelhna teng khempeuh Pasian in ah gualzawhna hong laihsak ding. Ei lamah Pasian om hi. Ka zakna khat ah a lamdang maw, hih pen tangvalte kikupna hi ei. PDF sungah hi taleh, Zoland sungah hi taleh, ZRA gensia masa sa thautang in teng hi ci hi maw. Tua hi ciang a lungkia ngiungeu ah Zomi lamah a pang om. PDF tangvalten zong na ngai ding hi uh teh, hihte mate. Na makai, i makaiten nam lang pangin ah nam khan dalin hong koih kha hiam? I nam, i minamte i a khantoh ana a daldal dingin nang lam laitang ah na om kha hiam? Na om le na makai laih lel in. Nang pen Zomi it hi teh mate. Kawlgam suahtak nading a deih, ngongtat a deih lo, ngongtatna a deih lo na hih manin ah, na omna mun a man kei leh na omna na laih in. Bang hiam cih leh Zomite omna na ah Pasian in thupha pia a, Zomite, Zomi tawh nasep khopna kuaman hong khaktan zo lo ahih manin ah, tuni in ah Zomi numeite nasepna zong Pasian hong ompih hi, hong ompihna a kilat mah bangin ah, zero panin Pasian in hih ciang hong tonpih Pasian in ah, i gam zong ni khat ni teitei ciangin Pasian hangin hoih takin ah bit takin la zo pelmawh ding hi hang cih upna tawh hong pulak nu, hong pulak kik i ngei maw? In ah a nuai-ah na lungsim vua kizawhna om leh, i Zogam galkapte a ding hi taleh, i Zogam sungah kisam tampi tak om, ko member te ahih leh den a khat veivei ciangin sum a cin loh ciangin ah ka member kidonte uh pan, khutpham ka kidonte uh pan a sum ka na pia uh a. Niang Sian in hong gen mah bangin tun zong ka sep ding uh tampi tak om mate, ka sum un cin lo. A hiang project zong nei lailai, bang lunggulh lai ka hi uh hiam cih leh tun khua hong dam ding hi ta ahih manin ka tate, ka naute khuadam lakah a koih nuam lo nute hi lailai kei ciang vua ko member teng pen ka tate uh, ka naute uh a khualum theihtheih nadinga zong a mapang khinkhian hi lai hi ung. Ka member sumte pan vua a khualum nading uh a pang hi ta mate. Ina itna, veina, deihsakna tawh hong kipiakhia Zogam tangvalte aw, hih teng panin zong zahtakna hong pia ngiat ung mate. Ko na nute un ahih leh thungen kawm khitui tawh, thungen kawmin Pasian kiangah no a dingin ah thu hong ngetsak leh sum le pai tawh ma hong pang nuam tintente a kaikhawm agency te hi ung ci mate, hih teng panin hong gen ning ei. Ina i hia khat, nupite na, ko member te sung tanga ka budget khat uh mate, hih tenga khat hong lak pak leh, hihte pen dollar 40 man maw taw, a dollar ina hihte pen ko member te i project ka ci vua tuni gen lo ding ka ci hang ina hong teh khial, hong teh kha mate. Ina hihte pen tun khua hong dam ta hih manin ah naute pen khuadam a koih gawp ding zong ki-awi lo ka hih man un ah ko nupite in ka hih zawh zahzah un ah hihte ka lei sawm uh cih zong mate, na nupite nasepna zong hong pulak hi ung. Ina i gam a ding i nasepnate ah khut khat tawi khe khat khai bangin om lehang kua dogal in hong simmawh zo ding ahi hiam? I veng i pam in kuan hong nawngkaisak zo ding ahi hiam? Nang le kei mapang ni cih, mapang khawm ni cih hong gen ing ei leh lungdam ei. Ka lai, ka lai, zang nop ei mate. A taktak pen tuni bel Pasian in thupha hong pia luan, thu zong kigen man lo a sum hong kipia ziahziah hi mawk ahi ve maw. Tun thu hong kigen khin tai ciang a sum pen a zah sagih banga nong piak uh kul ding hi ahi tun. A thu gen ding pen hong gen pan hi pan ahi ve tun maw. Dena sum hong kipia ziahziah zong ei thu zong gen man nai kei ve hang e cih kei a om, tuni i topic pen bangmah gen man nai lo cih. Cih zah dong a tha nong piak uh nakpi takin a lungdam ung ei. Tua hi na, hia amen, amen. Amen nunga dollar. Amen a nunga dollar 100. Amen nunga dollar 1000 cih dan hi na. Na na at ziahziah vo. Hia. Dena a gensa teng mate. I paih ding khat zong om lo, i lak ding vive mate. Tonzang Tidim a omte bang, nasia takin a na lungsimte uh, na hei kik un la mate. Na inn uh, na lo uh, mate. Na khut sunga om lo, no deih banga control zo lo pipi in ah. Bang hangin ah hih na hoih semte khong dodo lai na hi uh hiam? Tua khat tuni, hih ko Zomi Women Power panin ah message khat hong khak nuam ung mate. No a phual a, a om ngeite, a teng ngeite na sa lo in ah ko hiah khatvei zong Tonzang a mu ngei nai lo teng kipei ke cih pen bel. Etlawm lo mate, a no mahmah zong ko tawh hong kipawl khawm in ah tha hat khawm ngeingai ni cih zong gen nuam ing ei. Ok, i sim ding om lai a, dollar te, ken hong en kawmkawm ni, tawm ve. Messenger khawng ah om diam maw? Nam Khan Dal le Zo Khan Khual tel ding cih dan hi e. President nu min phuah. Nam Khan Dal le Zo Khan Khual tel ding ci e. Oh, tua dan khawng om maw? Ok. Tua hi na U Cin aw. Tuni hong kipia teng. Nang na sim, nong sim dia. A bekin a pa kha lo, a min teng na ngaihsak le mate. A pa kha nai lo a om le, hong remind le uh mate. Dena bang khat in nunga kong gen uh za man lo nai ciang va tuni 100 a cih dan khawng a om loh nang maw. Tun U Cin in tuni a pia teng a min tawh a dollar tawh detail in a hong sim in cin mate. No min atpipi in a kong sim khak lo om le hong zasak le uh te mate. Tua khat i ci dia, tua hun hi le mate, tuni hong pia khe teng a dollar teng tawh maw. Ai veng sim ning maw, sim ning in a, ai tua ci dan a pa kha lo om le la hong theisak un la, ai kei le, na gen a man lo khat peuhpeuh maw, a man lo khat peuhpeuh om le hong theisak kik un ci ing, hong gen nuam ing e. In tua ciang a zenzen a Zelle tawh nong khak khak uh le kei ka Facebook min ta tawh ciamteh i ciang maw. Ka Facebook min tua hi hi ang khak tang ci khat. Hehpihna tawh tua hong huh thei lai leu cin lungdam mahmah maw, tua hong ngen nuam lai ing e. In tuni, hong pia teng a banban in hong sim suk ning in a, hiah US lam pan hong pan ning. Vungpi 20, Zokhan Mung 20, Ngaihmang 50, zanga hia min pe lo khat maw, Masu kianga pe ding ci khat ai dia, tua pen 30, tua khit ciang, Khupi Muan Thangpa maw 50, Lunbawi 50, Lunbawi bel thun khin cih denin, mu vengin maw, tua ciang Zokhaipa, tua pen bel Zokhaipa pen, ML Tuangpi a cin ong atsak hi na maw 50, ciang LM Lian 100, ciang Aussie pan min pe lo, Aw, tua pen dollar 50 cin dena Aussie group a te mah ahi tam maw, a masa khat, tua khat bel, ong gen kik mai un la hi teng a masa lai a, tua Lulun kiang a message a khak te lak pan na pa khak un la, a kithuap khak le maw ong gen kik un la, hi pen Aussie pan a min pe lo 50, tua ciang, sorry, Thangmungpi, Thangmungpi zong pen ML Tuangpi in ong atsak hi na 100, tua ciang Vanlal Manga 50, Cin Lian, 100, tua khit ciang, Niangnu 50, Sawnpau 100, tua ciang Nangke Piang 50, Damhau 50, Tuandam maw, Tuandam hi na a man pen Khanlun kiang, na pe khin maw 50, tua khit ciang a min pe lo khat mah hi na 50, tua min pe lo khat 50 pen, Masu kiang hi na hang Masu kiang a tun tam ai kile koi te, tua pen tel lian keng maw, tuni min pe lo pen li le nga om hi na. Ciang Gia Sum maw, Gia Suan maw, 100, tua pen a min mu vat keng hi na, Gia Sum a ci tua Gia Suan a ci tua nin at ing hi na maw, 100. Tua ciang, Hau Niang Texas pan 50, tua ciang Siampi 20, Jenny James 50, Pa Mung 50, ciang min pe lo khat mah 100. Tua pen zong, koi, hi danin ciamteh phan maw min pe lo 100, tua ciang, Pu Thangpi 100, tua ciang, Thang Sum 50, Jasper Sumpi 120, tua ciang Zomi Piang 50, Paul Kap Boih Guite 50, JM Sapu 50, Kap Boih Guite 50, tua ciang, Suan Di Thang Hatlang 100, Cia Khawm 100, Hau Niang, Colorado 100, Khawm Nu Niang, Khawm Nu Niang maw 100, Mung No 100, Sangpi Nun Nem Pa, Nun Nem Pa tapa 200, tua ciang min pe lo, 100 maw Tawi No kiangah pe ding, tua ciang, min pe lo 20 Masu kiangah, tua ciang San Kim, Portland maw 50, ML Tuangpi 20, Lian Tawng RCM 500, amah bel thun khin ta ci denin gen hang maw. Tua khit ciang, Peter Piang 100, Nu Niang Nu 50, Tawi No kiangah pe ding. Tua ciang Anonymous 200, tua zong, Masu kiangah pe ding maw. In tua teng hi na. Tua teng hin tua kong sim daudau teng pen 3600 maw. Tua khit ciang, Aussie lam pana, pen Pa Gin Mung 50, Pa David 50, Pa Tin Pu 50, Pa Thang Khua 50, Pa Nuam Khua 50. Tua ciang 50 khat om lai, tua pen a min at kha pak kei ngei tua a khat maw, 50 khat om lai, Lulun kiangah, om in teh, Aussie pan maw, mi 50 ta, mi guk in ong pia. Tua khit ciang, Malay lam pan, Banzal Kap No, Malay, sum 500, Ngaih Lang 100, Thomas Dongpi 50, Samuel Lal 300, ciang, banga James, first name pen bang, first name pen lo thei pak ngei James maw, 50, ciang, En Khan Cin 50, ciang, Vua Lun Ngaihte 50 maw, ciang, Khai Khan Cin pen amah cycle khat hi keu ei maw. In tua khit ciang Kawlgam sum tawh i ciapteh teng pen, Esther Sian maw, Esther Sian, teng nih, tua ciang Esther Khawl Nuam, Teng khat le lang ni voi teng thum hi. Tua ciang a masa teng khat pen a min ciapteh teng khat om lai. Tua pen a min ka ciapteh khak nai lo maw, teng khat om lai. Tua teng tawh hi le Kawlgam sum zong a teng sagih le lang bang maw. Tua ciang India pana Siam Chin aina, 1000 maw, India sum 1000. Tua teng dan hin ci in a, tua kong sim daudau sung teng pan kipelhna khat peuhpeuh om le maw. Ong no piak zah tawh ko ciapteh zah tawh a kituak lo hong om zenzen le maw. Ai kei le na piakpi piak ka muh loh khak uh om le a na lo takin a ong gen kik un. Mate, tulaitak Facebook pen comment khempeuh zong dawk pahpah lo maw, khat kiangah dawk le khat kiangah zong dawk lo thei cih dan ahi cianga internet line hatna tawh zong kisai ahi cia maw. Tua ina, sumpia tam lua ina cim lianga bang ngai ngai zezen ang ei mate. Tua zah dinga zong kilamen het kei una, na se takina tha ong pia Zomi a kuamah peuh tungah nakpi takina lungdam. Hia India pana khat ong lut le kilawm mate, Lulu nang sim aw le, nang tawh kiho nai cia maw. Yes. Dimboih Sufia ina India pan 1000 pia nuam ing ei ci na kong contact nung ei mate. Nak sum lungdam mahmah ei, lungdam lua. Kipia thei ziahziah lai hi ei maw, ko bel Zogam Zomi a pana kipia thei. A khuavengte hi khan ci ei tua pen. No. A pia nuam tengin ong at ziahziah lai vo, thupha kong pen maw. A kihon hun khat om e. Ten khong te khak leng na piak nop huang na lungsim a mate. Tun a en mi zanga nai ve vua lunglut mahmah cihna e maw. Aw, pia leng hoih tam. Pia kei leng a sum na nei keng. Cia na lung uh ka piana a en ngeingai nai ve vua tuang maw. Hih dan na hoih i sep ciang maw, sem ziau leng maw, kei bang maw. Ka sepsa, ka atsa thupha tam lua. Ka lungsim ah ang khoih khanak le pia suk ziau le bangmah ngaihsun lo. A Pasian in hong pia kik thei lua. Sum khawng a pia ding a kilawmna i piak khak loh ciang maw. A beina, a bei huai lohna khawng pan bei ziau e. Example, mawtaw khawng i hawl laitak palik ten hong man ziau ina, hong gam ziau ina. Fine 300 khawng hong ngen ziau cih khawng e. Tua na nai ciang a maw. I piak nading munah i piak nak le la thupha sum a lamet lohpi khawng a. Mate, tu kha sung company pana bonus hong lut vat cih khawng zong om thei. Tua hi ciang a, na lungsim ah ang khoih khak nak le pia ziau ding. Tua khat maw na hoih sepna hi, hi lai bek a hi lo. Koikoi ah biakinn khawng a ahi zong mate. Fundraising khat khawng om ciang na lungsim uh hong suk khak le aw thupha kong kihong lai ei ve maw ci-in ah. Hanciam in ah piak ziau ding. Tua khat kei i zat ngiat khat sharing bawl i ngei maw. Kei 30 ci ML Tuangpi in, 30 ci leuleu. Dena 21 vei ci khin mate aman. Ci khin mah ve aw, Tuangpi pen nang a pen dollar mah ahia le bang hi, bang zah, bang a le dollar maw, Malaysia maw, kong dot le la hong dawng kei le ta kilawm. 20 om khin mai tun 30 ci maw, tua le 50 na ciamteh ning mate, dollar na ciamteh photphot ding e. Min ahi kei le la, hong theisak in la. Pu Gen Pu in en ci e, hong en hen aw, hih zah ta ina Zomi vei, Zomi it tampi om ci-in a themkhat bek, a taw khawng na ling bek le maw. A hun ding bei dekdek ta ve e ci-in a, na lau kei di ven tun maw. Amaute pawl si dek a, a post post ang kuamah en mel lo e cia maw. Star kipia thei lo ci. Khat veivei ciang Facebook te tua ci thei mai. Star biakinn a i piakna bek thupha om ding hi lo ahi maw. Zogam leitang a ding na piakna thupha tampi tak om teitei ding. Pawlkhat ten biakinn a thupha, minam thupha maw. Te Pasian nasemte i piak bek thupha om ding sa. Lei ah, a leitang in, leitang thupha na piakpiak le tua leitang thupha ngah ngiat ding hi ci ei. Leitungah i nungtak laiteng leitang i thupha kisam hi hang ei mate. Bek tham lo in ah i biakinn a na piak zah mah in ah mei tua tengah nong piakna hangin i gam sungah meigong tagahte kihuh ding hi ei mate. Meigong tagahte lamah a pang tawntung le thuman lamah a pang tawntung Pasian lungkim ngiungeu ding hi ei. Ko zong thumanna le cihtakna masuana live ong khah. Ko a ding pek khat zong om lo mate. Pek khat zong om lopi mah, a cian lopi mah khat deidei balianga khak. Ahi hangin Topa hoih lua hi ei, sum a minus phial zongin Pasian hong dim kik ei cin ko teng mah tha na kipia mate. Zero pana ka kipatkhiat ngamna uh ka it man uh hi. Thupha om ngiat hi i gam a ding nasepna ah cih hong gen nuam hi ngei. Biakinn bek a piak ding hi lo a, i gam a ding pia ngiat ding hi a ngei mate. Hiah ML Tuangpi in hong gen lian ta ei, dollar hi ei ci. Okay, okay. Kei a message te zong na sim diu na zong. Ai de, na ka message zong. OC pana min pe nuam lo, OC Sayen a na koihsak leuleu au le U Cin. OC pana min pe nuam, min lo nuam, a lo nuam lo mate, dollar 50. Tua khit teh Pa Sumpi Ngaihte in a dollar 50. Dena tuangpi a pen a gawm a 20 khat vei, 30 khat vei, amah zaw a lungsim hong sukha kik ai cia, 30 hong pia kik ai cia, total pen. Total 50 laihsak. 50 maw? 50 hi. Sumpi pen ei US maw, Aussie mah maw? US dollar. Ah, okay. US dollar 50 maw? Aussie pana 100 hong kibehlap kik maw? Min pe lo 50 khat le Pa Sumpi Ngaihte in a dollar 50. Guaite, i minam a ding i sepnate tun, i min i sel hang ni khat ni ciang angtang mahmah ding na hi. Na piak, na min na genkhiat loh hangin a, veilam a Jesu dan man, veilam a na koih pen taklam theisak lo ding mate, mi muh nawhna lo, lohna na piakhia, a piakhia, i piakkhiat hangin Pasian in hong mu a, a thupha tawh hong sulzuih veve ding hi cih zong pulak nuam ing ei. Ahi hang min piakhiate ni khat ni ciang angtanpih mahmah ding hi hang ei. I masa a i gen dan, ni khat ni ciang Zomi ut lua kisa kap liang ding ci mate. Tua mah bangin ei i dinna mah na hih ciangin a, ang a piakhiate in zong angtang taka piakhia pheupheu ding hi lel. Zomi hi hi manin Zomite panpih ding, kihuai ding, kigen siasia lo ding. Zomite i gen siasia le ei kituisa buah hi ziau mate. Zomite kigen siasia lo ding. Zomi deihteng, Zomi deihteng cici se lo ding. Nang zong Zomi, kei zong Zomi i hihna dinpih le hang. Tua hi ziau ei, kuamah suksiat zawh a om lo ding. Okay, question om ei maw, U Cin. Do Khan Mung min tawh dollar 25. Zomi Women Power zel ang lut hiam ci. A list ah 25 om khin hia, om nai kei mate. Do Khan Mung ci dia. Do Khan Mung. 25 pen om lian nai lo, kam ong pe, tua teng khak. Tua le hi dan ang khak ziau hin te, Do Khan Mung hi maw a lut te, na ciapteh sak pah vo. 25 dollar. Lut mah ci hua Lulun in a mai pai lo ang ken a kampau tawh thei. Na mai kihong kei Lulun. Lut mah mate Do Khan Mung. Do Mung lut mah ei, lungdam nang pulak ung ei. 25 dollar ei maw. Oh, fake account hi lo tua te pawl a man a kan tawh kipia. Do Khan Mung, 25 dollar. Tua ciang khat in maw min gen lo in a, Kawlgam sum 2000 hong piaksak in ci ei maw. Oh. Kawlgam sum 2000 Sayin ang khumsak in ci. Kipi pen damdam in a i khak kikul ven maw. Kawlgam sum 2000 min pe lo a maw. Lungdam lua. Wow, wow. Okay, ken message te en, wang le live a te pen en man nai keng ei maw, na en vo maw, ken ka phone a dang ah en zel kai cia. Tom ve. Mali zong a kipia thei dia ci, kipia thei lua Mali maw. Na min hong at suk o, Mali a pe nuam pen maw, ko hong contact nung ei Mali a zong, Zomi Women Power zong om in a, We Love Zomi te kiangah zong na piaksak thei un nu ci. Kha bangzah ciang ding ahia le dotna ci. Ka ngah mateng uh hi ziau ei dotna maw, ya Nulun. Ka ngah mateng uh kong live ding. Ahiang, lang thei thei a ngah nuam hi mai, tu kum bei ma teitei a ngah nuam, sau vei lo a ngah khe nuam, khak nuam pah hi ziau. Ko bel tun sem, mit a musak nuam pahpah e. Pia khe ngiat ding. Tua hi leh, luang khe sak leng, a thak hong lutlut lele maw. Hong lutlut lele ciang a, tua ka ngah nak uh leh, pia khe ding, hi lian. Ina, tu pawlkhat ten maw hia comment te, themkhat explanation ang nei leng, Zomi Women Power pen, a page pen, ka hon sawm lian uh leh lem lo pak ai cia maw. Tua hi ciang a hi We Love Zomi pen ready sa om ai ciang a zang pat khi zaw. ZPCC bang lem le zong ZPCC zong zang thei, ZNTV lem le zong ZNTV. Mate, Zomi Innkuan a lem le zong Zomi Innkuan a ci dang, Zomi tawh kisai khempeuh pen ko a support hi ziau kai cia maw, Zomi a ding nasem teng khempeuh. Tua dan ma Zomi tawh nasem page teng khempeuh zong ko ong support ci dan a bangmah vai dang om kei maw, hi We Love Zomi pan kong khau pen maw, pawlkhatte pen a lungsim a tuamtuam khawng na ngaihsun thei cia maw. Tua khit ciang a comment om lai a. Hi tengah. na sim ziahziah lai bo bang khawng om a hia? 10,500 cingciang. Ok. U Cin pen muang lua mah computer tawh tuat hi lele ca 4,000 ngah nai lo maw ci leuleu. 4,000 ngah nai lo. A vekin gawm leng ngah mah ni maw, hua tengah tu i tua US lam pana ka septe teng 3,700 bang hi ta i cam maw. Hua tengah Australia pan zong 400, ci dan hua tengah Malay pan zong 1,100 maw, cycle man a pa lo a. Ci dan, ciang India pan zong ni Kawlgam pan zong, tun a teng kua bang maw, ong hi to in a, ci ngah mah ni 4,000 maw, vekin na hat leng. 4,000 cycle man tawh tuat leng 5,000 val sitset ta hi mete i piakkhiatna. 5,000. Wow, wow, wow. Tawm het kei maw. 5,000 mi na piakkhiatna nang bangzah nong kihel ta hiam tunin no innkuan no. 472 om lai hang ei maw. Kawlgam lam a pen zong pia kha ziahziah le hoih ding hi ve aw. Kawlgam lam a pan zong kipia thei. A min uh a gen nop kei le message pan a hong gen ziau vo. Maw, ko hiam a su hi ta le. Min gen zong poisam kei a bang lau Zomi panpih. Tua nana i lau mana maw i lang khat Zomi simmawh ten maw hong simmawh lua e. Zomi pe in na pin kidinpih ngam lo dena ka gengen sa dana e. He dinpih le huate khawng hong ko gawp in teh. Zong amau pen ka gen nunga live a zong gen khin. Media pana amau pen social bully tawh attack pen hong bawl den ai cia min lau e. Tun ei Zomi tawh kisai a sia khat in thu hong gen leh. Hei account ten kap ziahziah ciang. Siate zong lau e. Tua a lau lo taka thuman taka a ding siate pen thupi mahmah maw, ki-it tuam mahmah. Tua i a gah pen ki-at kik ding. Tua dan mah a tun pen ka min gen kei uh, ka min gen kei uh na ci uh ciang pen amau hua lam ten ong Zomi deih lo ten ong hih ding khawng a lau nai ve uh a, lau nang om lo. Kei zah in a sek to kuamah om lo ding, sun le zan ong kiko, en zo en nawn lo, tua hi ziau le kuamah zo amau thu post khawng pen thu a zong a sim hi tuan lo maw. Lau nang mahmah om lo. Lau nang om lo, i Zomi dinpihna, i hihna, i identity khat i dinpihna hi na. Thuman ahi e. Midangte simmawh ding, midangte tawh kitawng ding ci a, a kihih kei sum a kidong hi peuhmah lo ei ciang maw. Tua hi na lau nang zong om lo. A i piak le zong pia hi lel, tua nga min na gen nop kei ta aw, ka piakkhiatna min thei kha le ci a, na ut kei uh le bel thu khat. Tua nga a lang khat lamte khawng lau a min pe lo bel. En kul sak hon lo maw. Lau nang mawngmawng om lo hi ziau lel. Ei pen thuman a a dingte i ciang maw. Na hoih a semte i ciang a i lau nang, i khel nang khat zong om lo maw. Tua khat zong ong gen phapha ing ei. Ken bel lau lo ci khat in. Tua pen maw. Om lo. 15,000 ka ngah dong uh den a ma sui nong gen khin ta mete ko pen ka kipatsa uh pen a tawp dong Pasian ka muanna uh tawh ong kipante ta ding hi uh. 15,000 ka ngah dong ong dong ding ka hih man vua. Na kim na pam vua pe nai lo a pek nuam am den na gen un. Tua khit ciangin a kong live loh kikal un zong mawtaw man dingin tuni a nong gen loh hangin a mi ka pia pe nuam ing na cih uh le ong gen thei bek tham lo in a den a sanggampa dan in a, cycle khat ci ni ei na cih uh le zong kingah lua, cycle zong tampi tak mah a kisam hi mete. In a tua ahih manin a, tua i ngah, tuni bang i ngah 5,000 val, tua pen Pasian om kei leh pek khat zong kuaman hong peng thei lo ding mate, Pasian hong ompih manin na lungtang sungah, i lungtang sungah na hong sep ciang bekah i pia, a kipiakhia neih man hi peuhmah lo in ah, itna, deihna tawh nong piakkhiatna tungtawn un ah Pasian a zah tampi hong pia ding a, tuni tak bang ihmut nuam mahmah ding hi uh ci ei, na lung uh kim ngiat ding hi ei. In ah la khat khawng hong kik lai in ah tua khit teh. La hong nawn dah aw, mi ci min cin maw, mi zong bei zaw in te zan zong sawt ta in maw. Pe nuam lai om hiam? Themkhat minute, 5 minute 10 gen ni, tua khit ciang khawl bawl ni. La hong leng zam a, la hong mel ngaingai thei le lai ca maw. A mi ngiat hi khol lo ai ca ka cihna. Maw taw. Lau ding om lo. Zomi i support hang a amau sum ngah ding 1 cent zong kiguksak hi zenzen lo hi. A tua e, hi nunga live a zong gen khin Zomi Women Power kong din khiatna hangin ah na sum ngah uh kiam tuam hiam, na thau khat uh sum tuam na hiam. Hi zahta nong faih zezen uh a kici ai ve. Maw, tun ka bawlsa uh, ka hihsa uh tampi tak den a Niang Sen Zomi in zong gen khia khin ai ciang a. No zong mu ding mate, aw, hi dan a na hoih tampi a sem ai ve maw. Na hoih i sep taktak leh min hong support lele. Mate, hong en un ka live, hong en un sum hong pe ning cih kei hi lo in ah. Hong en nuam teng in hong en, hong pe nuam teng in hong pia hi ziau lel. Hi live en ten mukhia ding hi ziau lel, tua hi ziau. Na hoih, na hoih na sep nak le na nung pana mipi hong om ding hi maw. Ya, hong lai buang hong cici lai ei. Ina lungdam a ngei thuman le itna deihsakna gen i ciang ina hong en zong hong ki en en nuam hi lai zen biom ka lung uh kim ngiat. Ko pen maw pi tih sa. Bang hiam cih leh sum khawng ka khak uh ciang ina mi hamsate in a ngah uh ciangin nakpi tak ina ka lung uh dam, amau lungdam lua hong cih pen ko a ding na manpha lua, ka gimna teng uh hong bei zel. Ina nupite ina dena i gen khak loh lak ah zong hih personal ina amau innkuan a hamsatna omte khawng zong gen ciang ina nupi sum pan hi kei ta leh a piakhia nuamte ina ko tungtawn a piakhia tuni mahmah in zong hi leh 2600, India sum 2600 innkuan khat a ding kipiakhia mate. I tua dan nengneng banga ei sungah a hamsa zaw deuh om leh tua dana ki en ei ciang hih bang nasep hoih pen i gamah kuakua a kah zong ina kikhawl tuan lo dinga, minam a ding i piakkhiatnate khawl un cih bang om lo ding, nasep hoih pen kizom toto ding. Ka thahatna mahmah na khat uh dena Masu gen mahmah. Ong tai kha, a tai a khan tam semsem le ko dena da Masu ka lungkia cia a tai a khante ngaihsun le hang ka tha uh hong dim kik zel maw. Supporter teng le no a tai a khante nong hi zahtaka nong tai uh hangin ko hi cianga a ding zo hi hong ci khat maw. Nong tai khai uh zong ko a dingin tha om veve hi. No tengin hong gen siasia kei leute ko zong ka thanem hun una tuk mai thei ding hi ung. Ahi hangin a no teng nong gensiatna ei i puk le hang i minam bang ci ding e hiam ci ina ko le ko tha kipia ina i minam a ding ka nuntak sung una hu ka san lai teng zing ciangin a si ding hi in kituat leng tuni ka minam a ding na hoih khat ka sem kha zo lai ding hiam cih na tawh tha la kik a lungke mah ta se le kilungkesak lo. Muvanlai bangin a Pasian tha hong guan kik ina gen kik leuleu, kipan kik leuleu. Mah sum le pai tawh hong pang zo vet lote zong mate nute na lunghimawh kei bo. No a ding chance a hoih penpen thungetna. Thungetna pen vanglian mahmah a deihna khempeuh ngah ahih manin a na sum na pai tawh nong panpih zo kei zongin makaite a dingin a thu na ngetsakna ten vanglian a i minam sungah i kipumkhatna ahih nadingin a thu deihtakin na ngen un. Note thungetna in a i gam i lei ah thuman thutak tui bang hong luanna hi ngeingei ding hi ci. Nute sum piakhia zo lo na om uh le zong thungetna tawh hong ma hong pang ngiat un ci hi teng panin hong zasak leuleu ing ei. Ok, zang nop ei, zang nop tetek ei hiah. Kei zong a lem 200 piakhia nuam ing ei ci ei, Mungboih maw. Mungboih in kei zong a lem 200 piakhia nuam ing ei ci ei. Nan na ciaptehsak vo. Tua khit ciang kha khat in. Bawimung in kei a na ciamteh uh hia ci a man bangzah pia hiam bel thei keng ei maw. Bawimung, Bawimung, kei a pat tunga 100 ci, ka si tun 100 behlap sak ning ci 200 hi ve maw, Bawimung. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Bawimung. Bawimung bang en dena ciamteh kha lo dan in te le 200 maw, lungdam lua ei. Lai en tel bo bang le bang le Masu aw. Ei i gim hangin a i galkapte guah lak nuai ah mate i gam a ding om ei te ei za ni hah le zong hak lai lel nin la. La na deih penpen khat uh hong at ding uh a duhna. Hi Nulun beh amah beh vei la mahmah ina. Za nong hakpih mai ven tawh. Ven ta man ciang meeting suak nawn lo ding maw ka cih leh ut kei lai e. Ok. Tun live a en ten maw Zogam na vei mahmah, na lungsim hong lawng mahmah la. Mate, hih la na ngaih ciang Zogam phawk ing, Zomite phawk ing na cih la min hong at aw le dena khat bangin dal tawng in la khat hong hong lai vo ci na hi cia maw. Hih la ka ngaih ciang a aw Zogam Zomite phawk ing ei na cih uh a la min comment a nga do maw. Tua le la khat hong hong lai nung ina hiah Lulun in amah i lungsim a om teng tawh hong gen ziahziah lai in ci. Hiah ni nuam ina Thomas Dongpi in zong a lem 50 hong pia khin ei hi lailai mate guaite zaze. Hi ei, tuipi sangin sisan gik zaw ci. Ei a ding bang hiam a gik zaw, sum le pai gik zaw maw i sisan sang ina. I ngaihsut ding ina makaite aw hoihtak hong ngaihsun vo maw. Ina hong ngaihsun vo, sum le pai gik zaw maw na sisan uh gik zaw. Sum le pai tawh i gam zuak ding maw no. I lote, i inn i lote hoihtakin a lam, i biakinnte hoihtakin a lam. Ahi hangin ah makai khat le nih sum le pai na et, i etna hangin i sisante hong kiko ta mate, i sisante hong kiko ta. Ko bang hanga hih tengah hong gen, ka sisan uh a kiko man hi lel mate. Tua ahi ciangin ah sum le pai etna pan hong khawl un la, i sisan hong en un, i sisan Zomi sisan vive hi hang. I biakinnte a i lamlam hangin ah bang hanga tun hoihtakin kikhawm thei nawn lo. Biakinn bek a sum pia ding maw le tua le biakinn a hoihtak i kikhop theih nadingin ah gam a ding nang bang hangin piak sawm lo. Bang hangin ah biakinn bek ah tut sawm. Bang hanga Zogam puah sawm lo. I puah loh mana ei hi ciang tung ahih manin ah Zogam puah kik ding hi hang. Makaite sum le pai deih luat manin ah na hong sem kei un, i minamte kigen thei mahmah hi. I do ahih leh ngawngtatna thuman lohna i vekin hi kim ta hen. Maw, Zomite dopi in thuman lohna le khat le khat kisimmawh luatna, a man lopi neihsa kilaksaknate hi hen la. I pankhop nadingah i sisan en ni, pangkhawm ni, thuman thutakah pangkhawm ni cih. Ina hi tengah ong kigen khawng om lai hia le bang la le Zen Ngaih Sang la. A kiat teng laka la zong a hoih vive hin maw. Zolengthe khuangkhuang dinga maw tua pen bel a at tam pen ei ca tua hong mai leng ai ve maw. I gam hi lo hiam te khong zong hoih mahmah maw, Zogam salpha khong zong hoih mahmah ina. Zolengthe khuangkhuang dinga maw. Hong hial hial diau le. Tua la ngaikhawm ni na lungsima. Mate lungsima. Ngaikhawm ding tha la ding aw. Tua mawtaw leina kei zong a pei lang khat a kihel kha. Nau lang khat a kihel kha veng e. Ci kei zong dente ka ngaihsutsut ciang tuni bel tung sung teng pen piakkhiatna tam luat a pe kei leng pe non dah mai ning ka ci hi na, den khawngte bel pe thei ning kai ve ka ngaihsut ciang. Hi mawtaw khat a kileina kei min pa lo, ko innkuan min pa lo a om thei mawk ding maw? Cih pe a ngaihsut kei zong la hong ngai kawm ding ei maw? Ok. Kong khai yau dawm e. Zolengthe maw? Ok. Zolengthe la khuangkhuang dinga maw, Zosin lai ah na sang e. Zohui kisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Ka khua dak kim velvel, Zoland mui kai ci ciai e. Lungsuan za tam in tui bang hong tum e. Vang kingai a kibang khen, Kawlgam vaigam a heite. Lungsuan ka siangna tung sing bang sang lua sa. Zolengthe la khuangkhuang dinga maw, Zosin lai ah na sang e. Zohui kisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Lenna Zota ganggi bang honkhen zo ding. Unau khat hi hang e ka laizom aw, zalung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do galpal bang nan sangin, laizom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vala laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Siano lum bang hun sungin gam lei, mittelte vakna hong piang. Ka kahna uh hong ngaikhia in, nang zingvai hong hawm in Topa. Ka zawh loh thuneihna le lalna, sum le pai huatna, itsikna khensak inla, hong zuk niam in. Na leibul a kipan thak nung. Unau khat hi hang e ka laizom aw, zalung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do galpal bang nan sangin, laizom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Unau khat hi hang e ka laizom aw, zalung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do galpal bang nan sangin, laizom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Gam mit vanga laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Gen ko le maw? Ok, ok. Hiah comment te i et ciangin a mate, zing an huan man lo, bangmah sem man kha ngei a ci khong om zihziah kei inah. Tua an huan man lo, an ne man nai lo veve mate, Zogam a ding zong an tang kawm a thu na ngen bo ci khat zo. Hi teng pana maw, hong gen nuam ing. Tua inah dena Sweden pana hong lut om ci ve aw, Sweden pan. Mate, tua Zomi Women Power a khat veina suak ven Sweden pan hong kilu. Bangzah hi a hia, U Cinpi nong gen thei dia? Sweden pan Paliante innkuan ci hia, Zam Ngaih Lian Bawi Khai in amah hong atsak hi na, Paliante innkuan ci na. A Sweden sum uh hi khante maw, 1000 ci e. Lungdam lua, Sweden sum 1000 hong kipia mate. Tua inah an nuamte na at ziahziah la la. Ok, Tun Niang Sen Zomi zong amah zong a tate tawh buai. Tua la amah amah pausak nuam zel i ciang a maw. Tun Niang Sen aw, tun Zogam galkapte a ding mawtaw ci ve maw. Tua le hua tengah no tua dan, tua i post dan mawtaw khawng e, no bangzah khawng nei khin nai vua? Tua i post dan mawtaw pen a kinei nai lo hi. Inah, tua i post dan mawtawte pen Zogam a dingah tu laitak a zat nop penpen maw, four wheel hi na. Tua khit ciangah a cian khan a suk a to a kizang ding mah kibawl ahih ciangah tua pen kinak lunggulh mahmah maw, a kigen khe ngam lo hi na. Nupi teng Pasian in hong lawng suak ve, naupangte, Zogam tangvalte zong thungetna kha ding hi kha ding maw. Tua in ah itna hong luangkhia nupite tungtawn panin ah en hanciam ni kici masa ahih manin ah amau zong hih headquarter lam pan zong nungin ah hong thapiak mahmah na uh le kipahna hong gen uh in ah, nupite pen hong dinpih mahmah uh hi cih zong maw. Tua le tutung a ahi zong a, a beisa a, a nengneng a 20, 10, pek nga a kipan a, a tam a tul, dollar 1000 ciang dong nangawn ah hong piakhia mimal khempeuh pen Zogam Tangval ZRA buppi le a sawltak a sang a suai kote nangawn dong ah mate lungdamna kiciamteh in ah leitung bei dongin ah a mang ngei lo ding lungdamna note tungah om hi. Pasian in zong tua lungdamna zahte hong nesak takpi ding a, mailam hun ciangin ah tu le ta khangah ahi zongin ah muh theih, no i khangah muh theih mahmah in ahi zongin ah, thupha hong at kik hamsak, hong at kiksak hamtang ding hi cih kote i thungetna le upna hi cih maw. Tua hong pulak nuam ing ei, lungdam mahmah hang ei. Tua le tua mawtaw i lei sawm pen maw, mi bangzah khawng kita, mi bangzah khawng kituang thei hia? Mi pen nidang a ko lam a ka na zat dan uh bang hi le pen, a mai a bel nih kan kita ken a, a nung a bel 40 bang, 30 bang kiding kiciang siat maw. Ka a kita thei nam hi. Amah pen tawlan a zat ding ngiat, van puak nang, gam sung pai nang, gam kuan nang cih dan a kizang te nam hi cih maw. Gam kuan nang ngiat a mate, gam sung a zat ding ngiat a cianto mawtaw mate. Tua dan lian khat zong om nai lo mate. Tuni live ente in i leisak zawh le a khatna ding mate. Tua hi ciang a mawtaw khatna kici lian hi. Tua hi na tuni live ah hong en mi 473 i vek a pangkhawm leng mawtaw khat bel lei zo mahmah ding hi hang e. Tun US ah dena i gen dan a i mawtaw tuangte ngaihsun o. Mate, kei bang ka mawtaw tuan bang Lincoln ci pak o, dollar 100,000 bang man ahi ve. Mate, tua i lei sawm pen 15,000 man, amau mi 20, mi 30 mangin a zat theih ding mawtaw ahi ve. Tua a dingin ah ei i neih sunsun lak pana bang hanga kihel ngam lo ding hiam? Ei mi 480, 500 bangin bang hanga leisak zo lo ding hiam? Tulaitak i tuan mawtawte ngaihsun kik o. Mate, Zogam a tangval ten mawtaw khat zong nei lo a, khe tawh a paipai kim lai. Zomi Women Power ten tun cycle, motorcycle guk leisak khin mate. Tun mawtaw khat leisak leuleu ding. Bangzah ta in ah mawtaw nei lo, mawtaw tuang kha lo, lampi ah mate, khe tawh a pai kim lai, mawtaw tuang kha ding hi le bangzah ta uh a lung uh kim ding hiam? Ei zong US i tun cil mawtaw lui pana mawtaw thak cia i tuan toto cia i lungkim dan mah mate. Tua hi ciangin ah tua ngaihsun kawm in ah i lungsimte sungkhen hi. Hun pen ko zong 12 hong sat dekdek ta maw, mi bel tam mahmah uh te, nakpi takin ah lungdam. Tua hangin ah i lungsim sungkhen in ah tun minute 15 kim khawng mate, lungsim kongkhak teng hong ding in ah piakhia ding. Tua khit ciangin ah tuni zan pen hih lai pen a man a zial bawl lam hi ta ding hi cia maw. Tua in ah hong at ziahziah vo, dena khat in Malaysia pan kipia thei hiam ci a at zong khat om in ah kipia thei peuhmah hi maw, leitung gambup pan kipia thei. Tun bang kipi khong pa a pia nuam ten hong dong kei ta in ah, dente a kipi nambat dingte khong zong hong kikhak ding. Tuni kong khak zawh kei, kong dawn zawh kei le zong zing ciang maw. Tua hi in ah a pia nuam teng Kawlgam pan zong kipia thei. Mate, mawtaw i a pei khat beek ah kihel ning ahi zong mate, a nauci man beek ahi zong mate, muka beek ah kihel ning ci in ah na lungsim kongkhakte na hong la ngat ziahziah leute thupha kong kihong lai hi cih khat hong gen nuam ing ei maw. No kiang khong message hong lut beh khong om hia? Lulun na mic kihong lo. En phot ni ei, i message te khong om kha lai hiam aw, guaite, i message te en dih ni ei. Message te en kawmkawm ni, kei zong en kawmkawm ing ei maw. Oh, yeah. Thomas Dongpi in zong zel khin pah ci maw, a lem 50, lungdam mahmah ei. A tam ci zong hi tuan lo, ko nupite a bel maw. 10, 20 kihel khawm ni, ma pang khawm ni. Tun cycle guk leisak khin zo ta hi hang mate, 10, 20 nong kihelna teng uh tawh. Cycle guk tun Zogam tangvalte a tuang ziahziah ta hi ve, a dat siman ning bek uh kisam in cin maw. Tampi bia tuan dop uh le. Tua hi na cycle a thak sinsen guk bel a nei khin ta uh hi ta. Tun mawtaw khat ma pangkhawm ding hi a ngei maw. Tua hi na tua mawtaw khat kilei khin ca a kei pa kha lo. Tua mawtaw kei kihel kha lo ciang na, bang a len na kisik kik uh sang tu nong kihel un ci ing gen nuam na nang na cing hi ve Pak Singpi. Na mic kihong kai. Inn guah hah, inn guah hah ni cih la hong hong lai vo se. La bel ngai nuam thei mahmah maw. O te ong gen phot phot ve, ong gen phot phot ve vua leh ci. Kei bel maw, dena ka gen dana ko innkuan zong kihel lo bel. Kizo keng ina maw, dollar 100 mah ci ni maw. Live khah sial dollar 100 hi phot phot e. Min bel sum ngah inte ci khawng e hong kigen a, ei bel a pek he bek a. A ni sum i phot ang e. Dollar 100 tawh kihel nung ei maw, ko innkuan in maw. Lungdam hang e, lungdam hang e. Lungdam lua. Pha ka ngah ciang ngeng kei vo maw, lo pe lo te pawl in. Ka lawmpa in zong mawtaw vai ei te tua pen pasal vai zaw deuh ina ken dollar 100 tawh ci ei maw amah. Wow. Wow. Lungdam lua ngei u maw. Makai sem ding hi Zogam Zomi ka vei nau bel maw. Ngah ding khat zong lamet nau kei maw, piak khe ding bang sem thei ding ka hiam. Ka gam a ding, ka minam a ding, tua lungsim tawh kipai hi. Ngah nading lamen leng sep huai vet lo e maw. Tua bang zia panpih thei ding ka hiam cih tawh kipai hi maw. Minute 10, minute 10 khawng bek om lai ei maw guaite. Tua kanin a bel kha non kei 12 sat taktak tai guai ei paw. Ong gen lai dih vo. Mali a kua pe ding ci dena e ni nuam pen e ni nuam. Tayi nu ina, Tayi nu ina ong en pan ina Esther Dini te pawl zong ong gen suk lel vo. A kisuan om peuhmah kei e. Amah zong a thawh ciang a ei na live lai ciang ong en hin cin, ong en dih vo, ong bang khal leuteh. Ong at suk vo, 5000 val kingah khin ta. Tua sungah nang na at nai kei leh. 5000. I love Zomi USA maw. Masu 100, Lulun 100, i lian ei, kote nih 100 ei. Ina, a dangten zong ong at lai dih vo, Paul Lian Lamte zong tun man pian ta hin cin, ong at, ong en khawng om ina, ong at suk lai dih vo. Paul Lian pan, ka nuih za lua hi, Zomi a ding khawng, ZDF a ding khawng, Zomi Women Power a ding khawng i leh. Sum don hat lua e. Ngen den ya. Tua nan piang ngen kio ka ci leh. Kei maw, kei sum ban ngah ding zong ngen ngam kha ngei hi, minam a ding ai cia a ngen hi ngei ci bilbel ina. Ama ngah ding zong ngen ngam lo ngei maw. Bang ci e? CK Khai in zong ngen ci, CK Khai ta chel lo. Ong en ci ei ciang a CK Khai in zong ngen ci na, Zogam a ding ma na pan nop le kingah hi. Aw, sia CK Khai maw. Kua hiam ci pak ang e. Ci dan hi ei. Ong at suk. Ama ding a ngen ngam lo hang, no gamdang a te bekbek ina pia ina, no bekbek ina Zomi thupha ngah kha leu cin ko zong ka pasal a om lo hang ina tam bel hi kei ina India 1000 in ong pang nung ei maw. Wow, wow, wow. Niang Sen in zong India 1000 in ci ei. Na se lua, lamdang lua mate. Guaite, Niang Sen in 1000. Om zo nawn lo hi ta ven no. Gamdang a teng bekbek ong kisawk ina. Ei zong i nek tangtang i ci kei dia. A nek tangtang ial hi takpi ding hi ei guaite, na se lua mate. A mawtaw na tuan ciang a maw, nang bang tuang kha thei ding ei, a mun a om na i cia khat veivei ciang na tuan khak cia, oh, hi, a za kizunna khawng a zong pau in kai ve maw cih khawng e, a pei khawng e. No a, no innkuan a zong pai cia lung no buai mahmah ei maw. Lianpu in zong 20 ong pia ci lai ei guaite, Lianpu ka lawmpa hi ei, ka lawmte. Oh, okay. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. A simong pe den ei Lianpu in zong maw. Lungdam lua ei Lianpu. Niang Sen Zomi mahmah lungdam ka lai sai. Dena Kawlgam pana a mi ma phaw lo tu na tei in ka ngaihsut sut ciang ne le lu the ne le. Nau then na tei ma tha pi ba le. Total li tei ce. Hun kipi i piak nak le pen a man a hong khak ding hi tai. Tua hi na kipi bek kisam hi maw. Lungdam lua. Lungdam lua. Dena teng ni a pia tua anonymous pen maw. He. Anonymous pen 2000, a na u song a Myanmar ngui 2000 maw, anonymous pen tun at 2000, 4000 ding e maw, kipi bek ngen ta hi maw. Lungdam lua. Kawlgam pana hong pau ni. US pana a ente na kisuang bek uh ia them khat bek ka lai sai cih khat bang khat maw. Hi ve, na kisuan thei uh leng pia vo ci khat i pah lele. Ka dena Lulun gen dana ko a ding ngen hi peuhmah lo maw. Zogam a ding, Zomi a ding na a sem, Zogam tangvalte a ding ngen ka hih teh kisuang het kei ung ei ci hi mawk ei. Francis Tam Kim in ah 20, dollar 20, lungdam lua ei, khut hong betpih vua guaite 20. Francis. Tua pen. Kua cina le Lulun tua pen. Francis Zam Kim. Oh, Francis Zam Kim. Francis Zam Kim ci. He, dollar 20. Mali pan zong khat om lai ve aw. Ya, kei kiang zong 2000 maw. India 2000. India 2000 ong lut maw nang kiangah? Ong pia in ci. Wow, India 2000 ci. India pan tul bangzah hiam, lungdam lua mahmah hang ei. Mina ma zong na sia ei, nung live a zong pe sia zia, transfer zia zia hi mai. A muna ten bel a thu thei a vei hi cihna hi ei maw ei. A gamla pana a thu thei lo teng i ciak ciak hang maw. 2000 pen a min at lo maw? Hoih nu, Hoih nu na ciau. Oh, Hoih nu maw. Oh. He, he. Lungdam lua. India pan zong kipia thei, Kawlgam pan zong gam khempeuh pana hih mawtaw a ding pen a lut ziahziah, a kilet khan ziahziah ding hi ei, upna tawh. Hih tengah khat in an maw, thupi ei, tun piakhia i piakna kimu pah setset, tua pen mipi lunggulh hi ei ci. Ahi niat hi ei Khaino maw, ko ka kipat zawh uh a July kha bei pana kipan pen tun na tampi tak sem khe khin maw. Ip sunga sawk nuam khat zong om lo zong kuaman zong sawk thei ken cin maw, hih kipawlnate. Pawlkhat ten amau group ten tua na sawk sim ai cia, mi kipawlnate a sawk sim thei ding khawng sa hin cin maw. Ei sai ya, U Cinpi bang mah ama account den ai cianga a pia kikhai le zong amah buai lua ha, hi ci kei, hi ci kei cin a maw. Khat vei ciang kei bang a pia kikhai khawng ong dot uh cianga hia hi suk lel le ka ci hun tampi om ina. Amau bel sayin zaya tih tih ciah ciah tawh hi lian hin maw. Na piak sum hih mawtaw a ding cia na piak sum pen mawtaw ah tung lian ding hi, pek khat zong lampi ah a kine sim khat zong om lo ding, a tung setset ding a, na thupha ngah ding uh nengcik piang a lungleng zong kiam lo cih pen bel na um unla, na piak zahzah uh a thupha gah pen at kik ding hi uh ci maw. Tua khat bel ama hong khan ung e. Khan Tawng, kei zong Mali sum a lem 50 hong pia ning ei ci ei. Ka lai sai. Lungdam lua. Malaysia te zong na sia mahmah ei maw. Na sia mahmah ei. Khat om lai a lem 100. Na khawl i vo, ong om to lai lai ei guaite. Na piak zahzah uh pek khat zong pe lem lo ina tungin ci ei, tua khat bel ama hong khan ung ei. A lem 100 ci ni ei, kua kianga pia ding ci maw. Ong na ciaptehsak ung ei, ong contact nung maw. Zomi Women Power zong Malaysia om ina, den ina, phone number zong om in cin, ni nuam zong na contact thei uh cin maw. Tua tengah. Ezekiel Hau Kim Sing, 300. Hau Kim Sing in koi pan pia ding ci. Kua, India pan. Nielsen, a bang khat ong nung gen to pak dia, India pan a piakna ding ding. India pan ci maw hi Hau Kim Sing pen in. Nung gen thei dia. Ai kei gen thei ning ei a. Gen sak ni ei na ngai bo le. Gen thei ning ei. Sawmpi dollar 100. Okay. Zia zia lai. India pan a Google Pay, GPay ah nong piak na ding uh pen. Na khawl pak uh, ong zong kik pak ning ei. Tua a zon kal in a mate, hih tengah ong lut ziahziah lai ei. Pau S Piang dollar 100 ci ei, khut beng vo, Pau S Piang. Pau S Piang, amah zong Portland te tam ka um moi. Koi state pan hiam bel thei khang maw. ECK. Hau Kim Sing in pen koi gam pan pe nuam hiam thei khang ei maw. Sawmpi dollar 100 uh cin, tua zong na ciaptehsak o maw. Sawmpi. Sawmpi dollar 100, okay. Tua khit teh Pau Sian Piang, khua Sia Pau Lian, Tennessee pan hi ngel in ci. Tua in zong dollar 100 mah maw. Sia Pau. Wow, lungdam hang e. Sia Pau Lian upa tapa hi ngel ei maw. Tennessee. Siampi maw, Sawmpi maw. Pau Sian Piang dollar 100 maw. Pau Sian Piang. Pau Sian Piang, Siampi zong dollar 100 maw. Sawmpi. Sawmpi he ta ciamteh khin ta. Niangsen na kiging ta hia le? Ai, kiging mai ngei. GPay number pen 9863339251 maw. Tua tengah kithun thei ding. Hiam aw, tun kam tawh i gen sanga khat vei Zomi Women Power page pan zing ciang mahmah na a kipost khia thei leh post zaw ve vua. Kiciapteh khial ding ai ciam aw. Tang khat khial le zong pi kipi pen mi kiang khong lut kha le maw. Tua ina a ti a cia ina man zai dina man post ai zong mate. Malaysia pan contact number kua, Kawlgam kipi contact number kua, GPay India kua cih khat maw. Tua pen post kik zaw ni na mate. Tua hi na tun pen hong gen leuleu le i mawtaw pen a kilam ziahziah hi ve, a kibilh ziahziah hi na. A pei khawng khat khawng ngah ta cih dan maw. Engine kithuah zo nai lo cih dan a ciah a mawtaw pai nangin a hong pia ziahziah lai un ci. Tu 12 san ti tai, minit 2 bek kisam tai guai. 12 peuhmah khawl ni na maw. Tua hi na i mawtaw pen kilam ziahziah ta kong kha. Kilam ziahziah ta, hong kipia lailai mah su, hong na pawng. Simawh le, simawh le, simawh le, nuamsa cei guai gen o. V Zathuama RM. V Zathuama. 100. RM 100 maw. Malaysia. RM maw 100 in Malaysia. Zamlawhte innkuan. Mawtaw leina dinga dollar 100 maw. Zamlawhte innkuan in kei zong dollar 100 tawh mawtaw leina ding hong kihel ning ei, Pa John Thang Sweden, Europe pan ina lungdam lua ei, Pa Thang nakpi takin lungdam ung ei. Europe pan a hong kihel. Pai ta lian maw tu. Hi pa su khawl ngam nawn lo hi ta, Paul pan a te la. Khawl ngam nawn lo hi ta. U Cin ana huai sa me amau kiang zan sawt mahmah tan ce. U Cin bel ana huai a hiang ama zong kei thi ka zan hak hang ina Zogam a ding miten a nuntakna na pia. Khat bang a lamdang Pasian kep dan a lu guh le a lu vun kikal a thau lut ina si lo cih khawng mate. Joseph Mungdei. Guaite. RM 100 a cih ciamteh khin maw? Joseph Mungdei. Joseph Mungdei i ciamteh khin khana U Cin. Joseph Mungdei RM bangza. Tua ma pe tua Sweden ma maw? He, RM 100, Joseph Mungdei a, RM 100. Pen muk muk ke ngei, Joseph Mungdei tua na ciapteh sak ziau in maw? Mungdei. RM 100. RM 100 maw? Okay. Tua Joseph Mungdei na mu ta hia? Mu ta ngei tu. Ei gen hi lo maw, ZRA te Pasian in a ompihna. Meitei te in zong na gen ngiat hi, ZRA te Pasian a ompih dan ci. Drone khawng kap khia zo cih khawng mate, bang hangin ahi drone kapna nei zong hi lo. I thau tawh kap khia thei cih khawng, amau bel vanleng kapna na leng a nei ding a lamen a hiang. Ei kapkhiatna Pasian, Pasian kul le kisam a sak ciang ut le tunpi zong a zang thei, gialpi zong a zang thei Pasian in a Zomite, Zomi i hihna hong dinpih, hong thupha hong pia ngiat in Zomi min a kilawhna ah Pasian in hong ompihna kilang ngiat. Ci hi ei guaite, Zomite, hong gen siasia kei un, nong gen siatsiat uh le na lung uh nuam lo ding hi, nomau mahmah na lung uh nuam lo ding, zong na ihmut uh nuamsa lo ding. Zomite thupha nong piakpiak nak uh leh nuamsa ngiat ding hi uh ci ei, ei Zomite hi hang ei mate, i sisan kilaih thei lo. Ina, tun hia, ko lama Portland te bang bel hong lutlut, hong pia in um peuhmah veng aw. Ha. Hia. Hau Kim dena hia i bang Hau Kim Sing mate koi pan pe ding ci pe mah koi tenga pan a le koi pan pe ding ci ing dong khan om tua. Mang Mun Tuang Vaiphei pen sim khin maw? RM 100. Sim nai lo. Nong sim uh ciang ken na at pan ning e. Ken nong en gai man. Mang Muan Tuang. Mang Muan Tuang Vaiphei RM 100 ci. Aw. Portland lama te zong kisan to dih vo. Mawtaw a kilamlam hi ta tun tu. Mawtaw kilam ziahziah hi ta e. Ngah ding cianga. A se thum sua se khat bang a man ta hi ve, a pei teng bel. Thum sua se khat a man ta hi na. A pei lam bel om cin ta maw. A bang ding a tung khu ding ong pang lai vo. A tun na kong. Engine hoi thuak kul lai maw guai. A tung khum a set let ding zong kisam hi. A set let thau. Ong at lai di vo, ko zong nuam a sa dan hi ung ei guaite. Ong at lai di vo. Nai bang sa live kha zezen ta mai a ei pawl tawm ei ong en pak ni ne. Tu kha sung cin, RM 200 tu kha sung. RM 200 tu kha sung ang kipia ding om lai e, hua. Jacob. Jacob in. Tu kha sung pia ding ci, RM 200. Lungdam lo mahmah. Te, miten a it ngeungau man vuang piak ahi maw, Zogam Zomi a it man ang piak ahi. RM 200 pai lo. Dollar 100 zong pai lo hi. Tuni na, Zogam na it manin bangzah tak ong piakhia ding na hiam, nang tektek ong deih hi ei, Zogam a ina, nang tektek ong deih. Kawlte deih tuan lo, Zomi, Zogam a zun ding nang tektek, Zomite mang deih ahih manin ah, ong piakhia, ong piakhia lai di vo, ong na ngakngak ung ei, ka mawtaw pei teng uh ngah khin ta ung ei, a tungkhum ding le a engine ding khawng kisam lai. Malaysia koi a pia ding ci, India koi a pia ding ci khawng pen maw ko zing ciangin ah Zomi Women Power page panin ah ong update nung ei maw. Kician sitset betin mate. Update nung ei. Ke, ke, ke. A pei lang thum khawng, lang thum khawng ngah ta. Body pen kilamlam lai, engine kilei nai lo cih dan hi. Ong at ziahziah lai vo guai, ong at ziahziah lai vo leh. Hau, hita Hau Kim Sing, mate EZK Hau Kim Sing in koi teng a pia ding ci, amah pen koi nan, a koi teng a om, koi teng pan US maw, Malay maw, ci khat maw. Tua live i et se a, a en kik khate in zong mate. Live ka hih sese lo hangin a hua a nuai ah zong, zomiwomenpower@gmail.com. Tua teng panin ah na et kik uh ciang a lum khinte zingsang ciang a thawh ciang en ding e. Oh, kei zong ka pia nai kei bia cih leh tua teng ah message ong khak ding, ong zel suk ziauziau thei uh teh cih zong ta ding kong kipa pa lai ni ei guaite. Na ki en kik hamtang ding aite maw. Oh. Ka omna Bangalore ci pa hi kei ngei ci, tang hi ngei ci le, tang na ci sak vo Hau Kim Sing. Ok, Hau Kim Sing, amah pen India maw. Hi dena i ci India koi teng ah, Malay koi teng ah ci zing cia kician taka page pan post kik bet ni ci khat om ei maw. Oh, hua. Naulak en lianpi ina Cinpi a dollar 10, Cinpi a maw. Dollar 30 zel tawh hong thun khin ei ci ei. A naulak ha, ok, ok. Na hong la, hong lut khat om mai, kei a khawng ang thun. Oh, oh, oh. Tua pen kua eng, a comment ang, comment pen kua. Na. Naulak lianpi in 30 maw. Oh, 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 naulak lianpi. Hia khat om lailai ei. Pano ina tu kha sung piak ding RM 200 piak nading thei keng ei, hong ho nuam, hong ho nuam ci maw. Na contact uh ong na koihsak ung ei. Hia Women Power, Malaysia Zomi Women Power om maw, tuate kiangah zong na piaksak thei hi uh teh cih zong ong gen nuam ing ei. Ina ong ho nung ei, ong contact nung maw, pano lungdam lua. I phawk laitak maw, U Cin aw. Sawmpi i 100 pen maw, Cin Tuang tawh ong lut in cei maw, kidot kik. Sawmpi Cin Tuang maw. Sawmpi a pen Cin Tuang tawh ci ong khak khin ta. I zon kik ciang a, a Facebook min tawh kibang lo i ciak a ci na maw. Cin Tuang. Man ding. Dena Malay-a i ong piak beh khat om a. Tua i pau ma deuh khat a. Oh, Malay pan maw. Ciamte nu zong a nak buai lua hi ta, account den nu. Hi ta sum ni lo kai ciang bua ko maw. Dena sum kikhak ciang ciang message, ka message en pak ina. Tuni bang a le i khan lun lang pai lo i ciang. Tuni bel a thang pe ziahziah na i ciang maw, ong pia mimal ngiat zong tam ei tuni. Ong pia mimal tuni, a mimal a sim leng. A nak tam 10, a za dek tak phai lo maw, a mimal ngiat a. Hi ven, hi ven. Bang le, bang le, 500 ong pia khe pen ina, Zogam it vang mahmah ong honsak lai, ong ci ngeu ngau ei cia honsak lai mai ni. Wow, wow, hon. 500 ong pia lian hi ven maw. Tam lo peuhmah. Mate. Guaite honsak lai mai ni ei. Dollar 500 pia pen in hong request ci lian ei. Ina. I zon kal in zong ngat suksuk thei uh cia i la hon kawm in zong maw. Ina Malia a nau zong pen khat at kha kei leng kilawm ei. Tua tu mahmah deuh a pen maw. Pano a ci pen maw le u Cin? Ai tam. Oh, pano. Mali pan ai na. Mali pan. Pano ci maw. Tu kha sung piak ding ci maw. Pano bang za a? A lem 200. Oh, okay, tua hi mah e, ka za a khau. La ong kihong ding hi ei, tua kawm ina ong na at suk di vo. Ong tel pen Lian Tawng, hua comment a nong at suk pak dia na la deih pen. Mu pak kei ve ung e. Zogam bangin maw le. Lulun in beh a lusian a ci, a ci zong a lusian ai ta usa pe lua hi ta mai next live ciang a zong ong piak ding a maw. A Lian Tawng in ong pe den maw live sim. Tua tuni zong tua sa, Lian Tawng bek hi kei, i neih zahzah i piak khiat hi mate a percent in Pasian ong en ding hi ei. Thupha ong piak ciang na neih zah i a percent tawh ong pia kik ding. 10 na piak uh, 50 na piak uh, lunghimawh kei vo maw. Pasian in a percent tawh ong en a thupha ong pia kik ding hi ei. Sweden pan a ong en Pa Thang zong ong pia lungdam lua, a tuamtuam a zong pa kawikawi khin ta mate hi mah ta se le a piak khin ten nuapsa pia pia hi mai. A piak ding om Pasian om omsak hi mai. Heina tum in dangta lailung zuang veng e, lungdeih sim thu suta kholpi fual ngai teng tawh nuih ciam in le lai ni lo bang tul dia lawm lo. Zogam vangin tuang nung siah mai ta hang e maw. Do lai dai bang theng a, Zogam a hong pal ciang, gua bang a hing lai teng, dawn bang tuak kimuh ciang, Zotui nunkhum ning zo ding, aw lungdei teng kim nawn lo ding. Sun ni mual dawn liam a, mui khua Hello, hello. Tuzan mate, nai 4 bang live kikhah. Mi 300 val bang tu dong nong etsak lai uh pen nakpi takin a lungdam. A kihel mimal khempeuh tungah zong lungdam ung e. Zing ciang, zing a thai ah, sum a pia teng zong update to nung in a maw. Bangzah kingah khin bangzah kisam lai hi motor project pen bel zan khat tawh man lo ding bel theihsa mate. Tua in a 15,000 ka ngah dong un a ko teng pen ong awng awng lai ding ka hi uh teh. Mate, a pe ong pe baih leu teh. Man baih ding cih dan in a. Tuni pen bel a tawmna ah, mate, tuni ong pe khete, ahi zong live ong ente, view khat bekbek ong pete, ahi zong a vek a ding a, mate, thungetsakna nu Lulu nin, mate, ong neihsak ding hi maw, lungdam ei. Lungdam ei maw, tuni nong piakkhiatnate uh a thuk kik ding pen Pasian hi, Pasian in na innkuan sung uah ong thuk kik ding a, tua ong pia khinte hi ta leh ong pia lai ding, kamciam ong piate zong piaknopna lungsim uh tawh na piak uh ahih manin Pasian in ong pia zosak teitei ding hi. Hih piakna a supna hi loin na innkuan sung uah cidamna, ludamna le Pasian in i gam sungah cidamna, ludamna ong suaksak ngiat ding cih, tua deihsakna sang pen tawh thupha ong pai ing ei. I vekin a, thu keiman ong ngen ning in a, maikal ni thum ni ciangin a i vekin kimu kik ni ei. Lungdam mahmah. Thu ngen ni. Topa, nakpi takin ka lung uh dam hi. Topa, tunin ko hihna ciang tawh ong tonpih ding hi lel le, hi le teh bangmah ka sem zo kei vua, ka genkhia thei kei vua. Aw Topa aw, himah ta se le ka sung vua nangmah itna nong guat ciangin ka minam uh ka it thei vua, ka leivuite na leng uh, ka gam vua suangtumte na leng it theihna lungtang ong guan Topa, nangmah min kong phat uh hi. Tunin Topa Pasian aw, gam le nam ah a it vangin Topa ong kipiakhia sumte nangman thupha hong piaksak in, piakkhiatna sumna hi peuhmah kei henla, a sep a bawlnate vuah mazanna daupaina, hih bangin gam le nam a dingin a itna a piakkhiatna hang un mi nangmah kiang panin itna a ngahkikna le a thupha teuh Topa Pasian aw, a zah sawm dongin Topa hih piakkhiatna ong musak ngiat ta in, hih piakkhiatna ten Topa Pasian huih laka mangthang kei henla, mimal khat i hamphatna hi kei henla, ka Zomi bup uh a hamphatna hi ta hen, ka Zogam leitang uh a cidamna hi ta hen. Nangman Topa aw, thupha hong pia in, ka ngaihsut uh ahi, ka target uh ahi, 15,000 ciang ka ngah mateng uh Topa nangmah ko tawh hong pan ong om ding na hih man lungdam ing. Nang om na hih manin a piang thei lo nate a Topa Pasian a piangsak thei ka Pasian nangmah na hi a, sehnel gam sungah tui a phulsak thei ka Pasian in, aw nang a dingin haksa het lo ahih manin hun sauveipi lak kul het loin hun tomno khat sungin hih mawtaw min dingin Zokhankhual number 1 ka cih uh Topa Pasian aw, hong deisak zo ngiat ta in ci-in nangma khut kuang muanhuai sungah ka Topa i Jesu Khazih min suan kong ngen hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Na sia lua hang e. Lungdam lua e. Ente ahi zong mate, hih tengah hun hong pia ngiat a kuamah peuh tungah Topan thupha hong pia hen aw. Zomi bup mate, bye bye ci ni ei le, lungdam ung e. Aw, ci photphot ni ei le. Nong et uh lungdam lua ei maw. Nong request teng uh zong mai ah kimu kik ni ei ciangin mate. Wednesday ah kimu kik ni ei.